Natural Samoa water, the taste of nature. Unwind your busy day with a cup of royalty. Royalty, complete satisfaction with every sip. I le suafa pa ia o le Atua, o le ona le malosi umalawa. O le alofa e whaavavau. Ona o le pule ao I le lalolangi e iai lea I le Atua na o ia. E a fio I mea umalawa ma o le pulenga e whaonga ina I tangata nuu ma le Palemene o Samoa. I tutonu o tua oi na whaasino ina mai I tulafono o le Atua o se tofi pa ia tu fasolo. Lo mātou atua siri e se, mātou te whātangisia I le anganga o le loto maualalo lau pule whaitotas. Ina ia toto ifo lau whaunga mana I lunga o le nei Palemene. Whātonu mai oe na ia tonu ai a mātou whe lafo inga, mo le whaasilisiliina o lou lava vi inga. Ma le soifua lau le lei o tangata nuu o Samoa. Lo mātou tamae o I le langi, ia pa ia lou suafa. Ia o mai lou malo,
ia whai alo finangalo le lalolangi e peo na whai le langi. E fua i mai a te i mātou le aso nei o a mātou mea ai tau mane aso. E whamangalo i a te i mātou i a mātou wangsala. E o i mātou fōi o na mātou whamangalo i nātu i e o angaleanga mai a te i mātou. Aua fōi te taitaina i mātou ai le whao sosonga. Ai e la vea i a te i mātou ai le leanga. Aua e ou le mālo ma le mana. Atoa marvi inga e whawawawurawa. Amen. Whaftai. O te whasisilatu ua amatalia nei taurumanga le whono au whaitula whono. O te whatalo whatu le nei tai au whou le paia o le tātou mauta, le fiola o fionga le taitai o le malo, lau fionga i le Palemene. Fio fo i lau fionga i le sui Palemene ma Ministerial kabineta. Whapea fionga i Ministerial langolango. Tai nane lei tua le mauta, e fiola o fionga i sui taitai ma suis fono uma le Palemene. Le fio mai o whaurulunga o mtanga luenga, mwha la potonga le tātou malo, wha pia fo inisi o le atunu mo whai o na awai mai e mori mawina, tau warumanga o le fono le nei aso. Ma lorso i fua manuia ma le langi e mama. Whaftai le alofa o le tua, o toi whafangu lo o tau soifua ma le ola i le nei aso fau. Whaawa wai le tātou ngā luenga, e pei o na tolo po mai ai le aso fono ana nafi. Foi pei ervi inga i a te ia e le au noa. Samoa i o tūlanga wha lupe ina, i lau whafonga Tupua i mai. Lau fionga i le au mamalu o le malo, ma lau musiofo, a fionga i sui o le fono a sui tofia. Lau fionga le Faasaleleaga ma le presidente o le Faasaleleaga o funua muswafa, ma le mamalu o le itutino o le Faasaleleaga. O mamalu Faleata no Samoa, e le ngata i Samoa nei ai whapea fo i tawhai fia o le lalolangi. Mātou whatalo whatu le nei tai au, whaftai le atua i lonaanga le lei whasoa. O tātou tau whai maua umai, le manuia ma le file e mu. Tāpua i maia ma le manuia, le alo seu o le Palemene le nei aso. I alo whangia e le atua, ia wha oa mai le langi so o tau whina ngalo. O wale wha tō whala inga, mo whai unga ma tonu whai mo le manuia o Samoa. Manuia le usunga whono le nei tai au, manuia le Tupua i mai si o tātou ua tono. Tui nātua pepa. Mua, pepa le Palemene lua filosofulu lima, lua filosofulu ona, numero valsofulu tasi. Tali le malo il pepa le Palemene numero fasfulu val. Li pote il comité il vaenga tau va felo i le pepa le Palemene numero fitu. Li pote fal tau sanga le mtanga le venga onga ta longa mangano. Mo le tau sanga fal tupe lua filosofulu tolu lua filosofulu fa. Lua, pepa le Palemene lua filosofulu lima, lua filosofulu ona numero valsofulu lua. Tali le malo il pepa numero lima sfulu fitu. Li pote il comité tupe mau tupe tongi le pepa numero sefulu. Li poti fal tau sanga al wha tonga in siwa tau soifua Samoa. Mo tau sanga fal tupe lua filosofulu tolu lua filosofulu fa. Tolu. Pepa le Palemene lua filosofulu lima lua filosofulu ono numero valsofulu tolu. Li poti fal tau sanga al tanga luenga o ngā luenga. Fela ua inga matina SS.
o le tausaga faaletupe lua filosufā lua filosufululima ma le fā le Palemene lua filosufululima lua filosufuluona numero 8 i poti faletausaga le tagaluega puna o falanatura ma sisiomaga mo le tausaga faaletupe lua filosufā lua filosufululima aloala lo fio ngā luenga o le aso tau le mālō. Whaitaunga tu la whono tau whaofi. Tu la whono tau whaofi o ati na e tu mālō lua whe luos fumoleono. Te la whola fo inga whaawau lunga o le whaitaunga whaalua. Aso whono lona lua. E tole pōta urumanga al whono au whai tu la whono i le aso anafi. O lo sao nor sus whono mo Faleata tasi. Le avanoa nei tu la mai lau fionga sui malu e whaawau lau saunoanga. Aftai lau fionga le whongwhitala i mota. Atalo whatfo il pa ia o le tanga il Palemene lau fionga il Palemia, sui Palemia ma le malu. Fionga i Ministerial lango e mesen pa ia o Palemene. Fia fen foi famtalanga wal Tupua inga le tatu tunu fio la malu malo on me sofo fono suto fia tama ma inga matama le usonga pulem tumua i tuau mala to wa inga le taima le va fonti me foi le Tupua inga le motu sai o vana male lutena ko vana belestene mal fainga malo tuila manua ya wale fio wa sua mal vai fanua fo mai tulang sa olem sala mo mal la uni sa lua ate nane le fio fa tui tama man hotel la una mtasi to le faleu ya mal malu le la foi tu al vai o te after tele le avano o to mo mai mo le tu malo sa walwa le aswan nafi ma o tau mafau mo moe mana tunatu. O le ale le winga o le taua o le faa wila vea le fionga le di Palemia. Ia ma o lango nai foi le lotu whaftai. Ia o ngā foi le whalongolongo e tauto manatu. Ia po le atonu le nganga o le tula i mea le fionga le di Palemia. Ia o ngā foi le tuanalo le nei tumalo ia mo fa mo tu la fon tau fa ofi ia o tele ilo ani se la fa longo sa o tau mo mal na tu fa pea o le mea o si la fia le Palemia e moni le mele sa o tau ele mama fa tu o le venga tau ave ele tu malo le o no to tele ia o fa pele o le mea o le fina ngalo le di Palemia le o tau to mai o le ua manino a o le a iai le tumalo whaopopo. O le a iai le tumalo. O le mea o le ua sauno mai o le a whaanua tai teifono. Ina ia wha mai le avenga. Tau ave peona sauno ai. Ina ia mawhai o na ta oto i stau tonga le lei. Ia le tūlanga o le ati nai. Ia a whaine i se lau whaalongo. Ia a lewa maa watu a ta oto mai lo fina ngala. Ia em fai foi na nga lue fatasi pa wale o le mea te pole ai o te muso so sofa le fina ngalo o te oto mai le la o fionga le di Palemia mal sui Palemia mal malo kapineta le mea ane wa vea o to e a wo yatu vea me te wa o yesi fa le tonu e te wa vea me nunu anto au ia pede mau tonu ai fa unga fai ale tu malo tu langa ole tomo fainga o Nepolo kit awa ole wata oto maile fina ngalo le malo ia le au fa mandino atu ile sia nga fa pena ia te awa le mea a fai o la so longa le lei tau nu le lei o le mea ta au na o le aso foi na fisa pa ua i lau famtalanga le tu langa e peona iai i le tau wha maluina o tūla whono a lim whai pule. O nā iei stasi o sui o neinu o le au le tā ualan suafa. Ua tofi whafua se i mai e le taitai whono. A le whatua au manina ai le whalpenga whaingo fie o le whanau o whaumuina. A wā o le nuu nei, ia,
Le tama mai lava ia tau nei tulou. O le tama le nu ma le tuma, ma le ainga ma le tumalo. O le taia o nei sa au fea uai le pulu nua sau. Ina u wha mao ni al tūlanga lea. O wei foi le anganga, nei mea ane. Ua wha apea o se tūlanga o utara no atuai. O se tūlanga a fianga wha porkiki. O lea o tua nai atu vasa o na vaenga a whaisa. Lea sa afso soni atu i teitai fono. E o tua nai nā taimi. Ai o ta ua le pule nu o neinu. O na ua uma na ufai atu iei. Ta oto ia. Wha fo i mai tangata e tau tua le nu. Ai sau se temi se i taliu mai ia le matai e whaasino e teitai ingo lea i tūpā le ai. Ia na whaile o tūlanga e masani ai. Ina ia awane ia afia. Le mea ane u whaia se whai unga e whapea tu ave ese whamalo si mai. Ranga le o tofi alo ia mai. Al tūlanga fo i peona mai e li whautuanga i le aswana nafi. Ia, e lon fo o te lia. O lava ia le leo sui e li i me tamai tai o le maa loo. E awala tu e sau whautuanga. Nga o te musu e nei mea ane ua ia se fina ua inga se mea o te nau e whaia e le tusa male. Ma le fina ngalo ni taitei fono ua whirifiria. Ia o nā whaina ina i ele ma whaatupua i se vesi. A ele se lau saunoanga. Vai moso ama le pea o le ainga tas. Ia pe whapea atu fo i le e whaafonga mai ia sui malu o Faleata. Faleata tas e Faleata wha. O le ainga tas. O umana te oto na whaavai tapu. O na whaavai mulmulita i ai. O le fo o whirifiria o stasi o ingoa matua. Ia, e toa wha i eionga ingoa matua. O le nei tu malo. Le lala mai a ale. Une manu le ua. To o ia e whea ngai ma le tu malo ma Samoa. Ame fo e whaatu tuanga. E whaftai o lewa. O manino a o whala e lo tō whinangalo. Wa o tō a e whai e tonu. No e whaftalai. O le tūlanga i le... A whamalulu atu le sui o lo sau no. O lo e whau la vea le whionga le teitai o le malo. So tūre mai lo whionga i le lipana. Whaftai le tua nei voitai o fau a ala whai mai whanunga le leile pai o le Palemene. O whionga le whonga le whono i a sui malu uma. Ka peneta fo i ma Ministerial lango whatalo whatu i le ngang whaaloalo. A fo i tu o le malu. E nau si mela i titi ai na ia manino le taun whai atu ana nafi. Lau whionga le tupu fia. Sa o mai tau le lei lau saunoanga ana nafi. Ono lau saunoanga e te leo malama lama i mea umo le whono whawai. Le na lai o na watu lau tua lalo. E le vao ia lau a whionga fo i o le tapa au o le tu manu. Ona maua le sota inga wawala lata. O umana whatatia, whainga whawai ma mea umana whiriwhiri ai tei whono o leo a tatia i le angatonu. Te leto e asaina fo i leo ngā sami wa umana asa na mafu ai o na le whiriwhiria lau a whionga e veam tei whono. O le avanoa lava ia vāwhea loa i le loto i whale o le tu manu. O i le sautu la i e sosoani o tuai. E fo i sa e whaafonga le lei mai. O ave le popo inga i le wa tō whiam tei whono. Te tala le avanoa. O nei le maa i a te aulau sauno mai e te leo malama lama i mea le tupu tō whono wawai. I tonu ana lai ono u whaololo ma au atu. Au le vau ia le avanoa. Tala noa. Tala noa i le vā lava ia tu lau lava peo no vai atu. O le pea ma vai moso, o le ainga. O oi o leisi tapa au e tausi a wale Faleata momua. O le ala leo lo tu ala lo atu tūlanga le. Ai leo seisi lava tūlanga peo no tau mawhai atu. E le vau ia le vā no whai o i tū malo. Le ua umana whatatia le fau o whalongo atu. O e ta lia le whiriwhiria o le fau i tū o le vai moso e tau ave le bloketi. Ai lava ni me te fia malama lama. O lai te tala leva no. E re whapea le apunitia lo fesili. E ma lo vaipo o whewha tatia i eli tūlanga e tala whenga iai. Le nganga le nā, la o whionga le rifai pule. E mei se whole mamalu le tū malo. Se el tātou whamai moe. E le whapea le a tatia i whapea e te le o malama lama i mea umo le tū malo. O leo te tau mwhai atu e whaafonga fo. O leo alu atu i nei lea popo inga. A mei se whole tua lalo iai la tau o vem tai te whono.
e iai lava le tātou vāwhea loai, e so ai le pule i tūlanga whapea. Tanga leu whaafonga le tunu, tele i tua tau na fia malamala mai, ai mātou te manatu e le te tau na whaatontonu atu nei. Nā ua e sa noa Faleata tasi lua tolu wha, ia olo inari tō wha ma le whautau tanga, mau ala eva noa. Paso ai tūlanga ia, peo le nganga leo o manatu e, tūla ia tuai ma le wha moe moe. Ina ima nino le atungalunga le sa e atungalu ia nafi. Mlo ngang whaaloalo. Malo whaftai ia tūlai mai sui malo whaawal sao no? Ia whaftai lau whionga i le Almia, le o manino o whalai i no whinangalo. Le whoisa o te le manatu e toe alo lo ngā sami o uma na tātua aloina. Pei o tau e alo manatu pei o tau se e tia lo ma whau i le sa noa ngā komiti le sa whaila o interview. Au au te popole. E mauti noa lo wanga wa. Ia pe o le mena lo usawa ia le o umale interview. Ia mala o tu star sanga sa print sa mo observer. Ia le ia se mea o a whai nai. A lea fwoi lau o umor na o whai lo atu. Le ai u te leto ia ngā i le vahenga. O le o te lia. Le ala fwoi na e le ino manatu. O te leto e wha lawe ina. Le anga e nei mea ane wa nunu oile to au. Pe te wa wadu a iei se mea o te nau iei. Ia ai le tusa malfinangalo na teitai fono. O na vahe le alfongawa. A le o maana ia le whainga. O le a iei le ia sue nu e lipule lu o ma. O le sui tamaita. Ia o le fōua iei le matai tō tasi o le mātou nu o le o tofi. E o a tofi ngā le teitai fono. Pe o le mena sa u le malmala mai. Pe o lava ia lea. Lava ia lea wala tu e se fautuanga. Ina ia mawhaio na manino ia. Tūlanga e. O le whātautonga ina ia manuia whamoemoenga le tūmalo ai se ia ma lau se malewa enga. O le tūlanga e whātautonga o atina e. Ia e whātino e. Mana ia wale fo isa to e wha pia whai o le awala le fsosoni ai mea i o whalalanga. O e mawhai fo na mua i fsosoani. O a lepe sa sisi de fo inisi. O tau mawhai nei nuu e whaatino i e whalalanga. Ina i e to e amatango whai ai le angata i e saia o i e le malo. Ia awa i e wha moemoenga. A me se fo i e polkalame i e tau mawhai mai e tupulanga e mawhai na mafuta. Le mere o le whaatau me o la au i o la DJ. E whai ai e mo meo pe o mele sa whai soi fumara loina su tau sangata luai. E whai e wha malo stino i tononu. Mau ai fo i mafutanga au mai e tupulanga talavou. Pe a whai o lea wano ai fo i nā ia. Ia mea ia me whai o na mai ai. E mau ai mafutanga e me whai o na whaatino i nā i ma avatu esi whautua i tupulanga. Ia e tusa ma le mele o tula i mai ne vai tau. Ia e meise la a whapea o le wha moe lea e pe o isi ati nā ia mana o mia. O le tūlanga o iei nai tō mai ka muta o tupulanga talavou. Ina ia mawhai o na whai e nai whale ka muta e wha o ngai nai tupulanga o nuu mali tūmalo. Ina ia tau mawhai wawai e se mai e le tūlanga leo le tero latua wanoa e sa o loto e whaatino inisi mea. E mai e wha o ngai le malosi. Ai ua ofie fia ina o wawai atu le tūla whonu tau whaofi. O le ua whaata oto mai le tūlanga o Faasaleleaga. I le tūlanga leo o mea e le ato toa na whaatino. Ia pe o mea e se seo na whai. Ia pe a wha upa whaingo fie. O le wha ngā se seo tupe le malo e se awala se seo. Mana ia i o le whata o tonga leo. O le tūla whonu tau whaofi leo au mai. Mau maa ua pe ana whapea. O le tūla whonu tau whaofi leo na mua i whai a li whai polo keti miliona. A wai lela i titi whawhita au ni leo na alia i mai. Le tele o tangata le whamaoni. Mai mua au o te le fia le mea leo le. O le whamaoni a mese lava le mea leo tupe le malo. A wa fua iai i tangata o whamaonia le whaonga se seo tupe le malo. Ana whape whau tūla whono le. Se manu whape nei le lopo tu lo wale ngangana. O se tasi o le whau tūla whono. E toi a fia ai. Se manu o whaonga saolo i tūla whono le. O te loa ai le whalpui tangata le whamaoni. E le mawhaio na o ina ia. Le whaawa upea le mea lea. O le whaao ngā o tupe le malo ia wale se.
Wa amata watu le te leo se whaamanuianga leo o whaatula mai, e leo se meleanga. Tasi tesi malevaru miliona, I tūmalo I 5 sutasi. Ono winga iwa sutasi miliona, valu se lau wafi. Ono winga la ato e se ili tolu se lau wafi I tūmalo o whaatau mo mea I o tongio, tanga te whaingaruenga. Ono winga o se tupe o le la whaasoa e whaamanuia I le tunu, e fitis fulu ono wafi. E fitis fulu ono miliona, 5 se lau wafi. O le mea la leo o te fia fesili atuai. I lau wawa aima lau whaitau wina o le tūla e whon tau whaofi whaatau I mea I o whon whaavae ma le whaongaini. E lei se vaenga o le tūla whono o mawhai o na iei tutonu. E pui ai isi mea I o mea tau tupe. E le winga lau whamtalanga I. E lea tau whamanino atu. E le fast food tau sanga talu ai pia whai e sao ia. O la sa iei atu la whono I. I so se matanga luenga lawa I mea tau tupe. E tāle tōru o umana ave umatupe le peng. Nono winga o tupe te tongi mai le te o le tōru a ngai atu liste. Tupe la nai ave lokai I sefe o mea le te ulele iei tupe ale malo. E le se tangata e whaatanga ina o nai alu ma se tupe lo nai. O le mea la leo tiutilo tue le tula fono tau whaofi. I se ia le se vaenga o tula fono o mai iei se whaatananga. E mawhai e o na tufani tupe whape nei I se awala whape I whono whaavai. O no le puipuinga, o le langona leia tea, o le lango atu I leia malu tōtonga. A wā a whai e lei loa tupe le malo I se ainga, o ai lai mōlia. E mōlia tai whono, polisui tai whono, pe mōlia tangata whainga aruenga. A wā a umane le aso, o lai tuto e se tupe te le lua se lau mon tupua whea e lei loa, I e pe ngau ia, E pe mu fa vo se fal o ai e fa sino e se mo leanga o le fa tamala I tupe mal. O fiong le fong fitalai. Pe o mena le tau fia mala mai. Ia se on sai me lava le foile. A le tau lango Maria fenole finangalo le sui Faleata tasi Maria fenole finangalo le sui ro sauno lo ia le fa ula ve le fiong al minister. Tu lava no lo fiong al minister. Tai lau fiong le fong fitalai mo le va no. Tau lava no fa ilum fa mala ni so vaenga pe on ta u el sui. O le silafia lau a fionga, la lava iei ta iala ta pena I nei fufuanga. Le fōua iei Faasalanga ma tapenanga, ale matanga luenga. E o fo I se leni e o atuanai le vaitaimi o atuanai. E le o aru lava le matanga luenga le ata la au. E a ono fai atu, o le ta pena ma le matanga luenga e sue ma le poti ia, ma le whalo alu, tauna whamanino I le atulanga, whaftai. Halo sa ono le o fionga I le minsta, ia. Fai mai sa ninga to 5 minute o la fionga wa sa no fa wa mo le son nafi o fionga le minsta o le mele fa ma fa le mele o tu fai tuai e le o ye to tonu o tu la fon tau fa ofi se va enga fa le tu la fono e fa tanga ai ona tu fa tupe fono fa vai ai le fa ina le wala le ave tupe ai le o ye la to tonu o tu la fon tau fa ofi le po nga fe o tu la fono le fa tanga mai o fionga se on sai me lava su ma malu lo sa no se tu atu le ava no ta il malu tu lo mai no fionga le lipani E pe ona tau mwhai atu e whamamulama le asona nafi. E pule le whono whawai ia na ia inga e whamatu wai tupe tua. Tu malo mamana onga whapitoa e whamatu wai tupe e watu. O le mea leo te maua le tau sauno mail sui. O le tātou tai se lau 5 sfuta la le alu taimina nei. Ua whetu unai le whainga malo i le auala e whao ngā i le tupe. Ai le io o le taime uma il toru masina wha masina le tātou te anga iai. O ai inga lau whainga wha vai to tonu o le mtanga luenga o tupe. O le ua whaatanga inai. Se auala e wha matu o le tupe. Whao ngā awata mai tia onga le tātou malia uma iai. Ma ia inga lewa umana pui lalo whainga wha vai le tanga luenga o tupe. E iai le ava noa whaatu la fono. Whaatu langa atu al kapeneta. E wha so ai tupe, mai le taimi. O ma voina tā mau, hai ia inga, e pui ai tupe. Leo tō vai le restriction leo sau nei ele. Suinga tu la fono lea. E ono lo ma sina ele i whainga palota. Tapu lo i nā nisi tu langa fau. Mol whao ngā ino tupe, tu langa e tauna. Whao ngā ia ele i whainga palota.
Ai sea, e tau te awa o le mele na tupu no fo inga len te nei. Tā lava le teimi o le pālota o whaalu tūlanga. O le rola o tingo por kalame leitu malo ma leitu malo. A le pui puinga, o lewa e pui puinga. E a apa atu no fo inga le na umanei. Tā la ele si tu malo le rua sela wafe. A ua tapu atu. Tā la ele si tu malo le iwa sufitu wafe. A ua tapu atu. Tala le si tu malo le tolu suruafi. Awa tapu atu. Aisea, e mai tu malo, langa la ia la tau le ia o le mo le societe tu maoti. Tu la fono lea. E apa tu ai limo le malo. A olo le taimi toe, ono masina le whainga pa, lota ma me uma. Tapu malo me uma. Ai sound control. I lalo le malo. Pui ngana na leu fai la ufionga le rifai pule. Ono le manu manunga, ile mea tonua lea sa tupu no fo inga le na umanei. Lewa e sauno, e iai tu malo sa le lei. E iai foi tu malo, le fatel tari li poti. Lua sur fetu i tu malo, le fatel. A critical report. O tai fitu se laure nave. Ma le tai toru se laure nave, o mai le so. Le fatali ntanga luenga ma le minista. Ai inga tonua ia lewa e sauno iai, lewa fuana iai. Le tato tu la fono le ina ia awa la ne ito iai se tu malo na te to solia pe fa nga le te tau tu pele tunu awa inga la vai fa tu la ngana tu pe tu ina tu ile tunu e pule fa nga fa vai le malo le ufsuna yatu na pasia lo el cabinet le tai se lauli masru tala vai so atol ni le tot si le tunu e o temi nei le ta te fono lai fa so I fa forto fa le malo ono lea so ni mota tu wa onga e pe fa mam la manga na nei mai tau fa pele se a inga le se tu la fono o le to tono tu la fono le tu langa o le fa malo siina o le puinga ma le ia le malo e fe tu na yel tu na tu pe ile pule ale malo anga I fono fa vai ia si fa mam la manga le malangan fa lo Faftai sa no lo fiona te malo ia fai o mai sa no lo fiona le Faftai lo fiona le tai o malo ia o motunga afa mo le langolongo atu fa mo le malo awa o le tourne ia monia le fai ngo mai ni si fo ia le social media le tutte a le tua ngai el malo ngai el malo ai ni me e manatua e fia fale lei lo ule ta ofi la foto ina onai na le to fa mal fautanga o le talia mal le talia onai le malo le fautanga ia o te wat foi le malo ko nga fina lo fionga di Palemene o lo nau ina ia le lei fatinonga o le fa moenga le tula e tua ia wile ia o le se sa fa mtalanga o la vale le fo wa sa no mai fo le Ministerial ia o la ngona e tu atu ina le lei a wai mauti no lava le lava tātou te malama e iei tangata e sa ili mai o no le tūlanga whapena ia I foi mea whapea e sa ili ei whamanuanga o istangata e o nā whaina i lea a whai o leo ma losi tū la fono ina ia aua nei toi e sa wanoa a whtai tele o se sui a le Palemene a whapea soli tū la fono na we e malu si anga taun whaonga tū la fono no fa pele fa tai tele la o fionga ile fong ftalai mo le ava no tu ina mai va tu se sao nei tu malo a fai fo e pa o papa se leo ia ina ngol mali le nau ina ia le lei tu langa o ati na el malo mo manu ia tanga ta uma ai le se anga fa pe va tu se manatu ona ia ona le te es fa mo tau nei manu ia le al fai vol tatu Palemene mo sai dinga tu fa wal ne ia so manu ia fa fo mai el tatu tunu Malo faftai lo fionga sui malu ia o leo wa fafonga mai le tu malo ai mai se fo I le Tupua inga si o tatu wa tunu ia o lo o atu ia ia malo si o Faasaleleaga ia wa fono uso le tunu ia o lo tala te pele avanoa se si sui le mau tas fia saunoa leo ma wa to leo wa tu lai mai a Faasaleleaga tolu sui o Faasaleleaga tolu ia o lo avanoa nei
Ole veinga mar whaftai le tua le whaititia. I tu rama I tu aso whapenei. Mai a foi ona ta pātu le tau e si whaftai mar veinga le tua nei tai au fau. Tai au manino tai au toa. O toi whono lau Palemene. Pataro whātu le maota na fio lau fionga le mustalai ma sui mustalai. Fio lau fionga le Palemene ma sui Palemene maru kapineta ma nai tua maota. Ni starang lango. Fio le tai le tua ngai ma sui te tai. Pai puru nei tua me se foi la fio lau fionga le sau whapito. Maru Palemene Samoa. Talo patu foi pa ia mal maru lau whainga luenga ale malo. Vai malima ia lau Palemene. Ia, so itu malo ia tapo mai. Ale malo. Vai malima ia. Ia, so itu malo ia tapo mai. Ia, so itu malo ia tapo mai. La le winga o le fa matalang. Langal tu la fono le TATTE te. Tala noa e nei ma ta tonu lava ma fasino tonu. Uma o TATTE itu malo. O le pulea fo. Ale wala fo tonu no uma itu malo. La to te fata o taia. Sa ita au tu no uma o TATTE itu malo. E ai foi la le manatu ma walunga. Ile poto ai o le Palemene Samoa. Ila fa mai o ia li po ia Upolu atu. O le fono le nei o le fono matai. Na taua ia le vaenga. Lima sutasi no fo I tu malo. Fa fitai ai tu fa ma fa tanga. Sa ta oto mai o tatu tu amo tatu matua sa fa vaenga tu la fono nei. Langa o tonu o so se fainga nu e pule matai. O ainga e pule matai. O mai lo le Palemene. O ai. Ya. Ena manino sa unuanga. Palemene li ni tai au. O le taranoa. So ala pule. O le manatu o tuna le nei tulafon. Aisia. Langa o le tulafono. O lewa na tātou pisa o ai ma tātou. Taranoa ai. Tele foi tale fai ai. Ina ua whatulai mai e porokeki nei. O lea lawa e tala noa le naitu. O le pepe ale whinga malo tulai mai nei po naitu ngai. O le naitu o le malo. O le pepe o le tau whaola. O mai alpa e inga te atu nei. Wa matana. Iwan sau no manino le taitai al malo. Wa iai I tūle lei. O iai foi le sona ngā alo mo mai ai. E whale le iai le anga e luma. Pai inga le nei leo tula e mai whainga malo lo iai. Nau ta inga le nā. Le sa Faasaleleaga noa, le sa. Langa tasi o onis tangata o le manuia. O le sa tofia. Sa o tal sanga, aisa. O la o tala noa. Ua pasi whainga pati, whainga whau. O le pepe lea, ele so pepe fast. A o mai tono le Palemene, o le pepe lea tulu, aisa, langa o tupe lea tulu. O la le winga o lea mea, tātou te ngāru lue whatasi, tātou te la lango whatasi. O e manui ai, Samoa le tapu ai mai. O le winga o la lau tala, o le the most powerful tool, le to tono le Palemene nei, ta noa.
o le whaasoa. Nanga tele me o lo tūrai mai. O le mea fwoi leo o na nau atu ai le neitu. E fia au wai whatasi. Tātou te tausia le pepe leo. Fia au wai tai tai. Ana lango whatasi. Ne wa whai tō whinga ma. Tō fia fwoi au e whai ma. Tai te whono so whatasi. Sa o o ilo tu malo. Le whafonga mai ia. Sa futura fai me sa pari. E me se foi so nu ia sa futura fai. O le to fia. O le ale me sa tauna e tai fono. Au tu wa e amare pi. Vai atu. O le mesi le tatu ton. O la tara no ai e fa pena foi ona to ai ma fa go to in. Yo e. Pe pi. Ya voi ton. Yo, fi so soan. Ma lesi me e taua. La ngora sunga ya parita e ule matolu. Ia. Le uso fo ia tia. Le la manga lu fata si le se me o ia. E fili tu malo, fa tu tatia mai. Ama o faule ni tu malo. Ape na on dependa. Le winga la tala, o le falo Samoa. La fa mai o le moto Samoa, o mota e fola le tofa ma le fautotanga. E pou mea umo i lana tū ma na nganu. O lea, whaalo alo, awa whatawhata, ma le wāwhera roa. Tana noa. O whea fufo e mata upuria. O lunga le social media, o lunga le telefon. O lori o whamisi nonga. La uia manatu, le ai. O i. Tatu te whasoa ai, tatu talanoa ai. Whaatai lau whiunga te tai o malo. Ma nino lau whaalongo na rafi. Lau son ranga ia whamuina. Soa le pule. Lo iai ia manoa e. Pena koe rā lau te talo nei tai au. Talanoanga matai. O le mātou tiute. Whawhautua matua lalo. Whawhara wa whiunga. Te mātou te fia awai uma o tātou o sui al Palemene a Samoa. Tau si pepe lea o tō whatula. Tau si pepe fast. Pepe lea tunu e tau si tātou awa. Oi e manu iai. Manu iai Samoa atoa. Te vaianga mo mua leo lau whatula i atu. O le maota o Samoa. Fōle tō whama le whautautanga. O pau mea uma leang nu, uma tū ma leang nu. Ai fusia mea uma matau o lunga. Ilea musumusunga le ngā paia. O le atua. Le atua lea tātou pepese tai au ma le pō ma le fiak. E taurana reflecti i. O whionga le whangwhetalai. Ia, Maria le sui ro sa noa Faasaleleaga tolu o lo whaula vea le whionga le Ministerial o tula whanu. Tula i mai lo whionga le Ministerial. Ke lava mo le avanoa, whamalurua te fo i sui. Saunoanga matangofie nei aso. Awa lea se mea whamanino. Sa tā pena umata iala. Wa uma fo i ona whaatino ta iala ia. Ia la fo e sila fia le lai tū. Sa iai lape. Sa o mai malitusi. Mafu ai ona le tofia. Ona le tau mai tau atu. O le tau mwhai toa e mai tonu isi sui. Pea ona ufa manino. O le wa uma tā pena ta iala sa whaatino. Le fo o manino ma wha alu umata iala ia. Ia lena iei fufuanga ion tofia ai e tatu komiti. Mal whaalo alo. Whaftai. Maro saunoa. Ia, se tūlai mai Faasaleleaga tolu whawau saunoa. Tai rau whionga, talai whaftai rau whionga le mista. Nei o leo se e le waa ua. Ma hea ona whai tō whinga. Ai pe ono o le smatu tau le mau. Mātou anga luenga le tutua lalo. Le whaufotua. Tō whaftala. Leo te tana noa tuai le whale matai. A tuai mua sewa noi whaftai. Ale ai. Ia ta oto atu i nā. O le vaenga luna lua te fia au tana noa iai. O le responsibility sport duty. O whaatino tono le fon whawai. O le tele i o tiute le wa e o fo i tiute ia onga ma tūlanga whapena. Au te fia tanoa atu le au whainga ruenga. Ona e whoringa mai o le tangata le o lo whaurulu.
O lo iai le principal level, o le 5 tuvalu, a while tausaga. Na stualaro tu ina atu. O lea tere tiu te tau awi o lo iai. Mo le anga i luma ia pe tu mwhai fwento e sui. Wawai ai ai le toi wawai anga i le ACEO level. Yo tati atu na e whiunga minister. Tere tiu te. Pai rasi o lea tatu te mana o mia si tangata e qualify e tere li poti. E tele whaamaunga. Ni whapena o na lelei le whatinonga o ngā ruenga le whona whawai. O le aftai o mai a hoi o na sau no manino le whiunga sui Palemene nafi. I tū langa o mea ia na mua langa mai ro tu malo se vai tatu awala ma vai tatu. Vai le awala papari sa pari aftai. Lea ua tau atu. Lea o lea la se ai. Ia ai. Ka mau ufupoina o lo iai rawa nau taina tūlanga lea. Whaftai o nau whatino la wala papa le lana. Ia misalo le aso e ma le wala papa sa pari. E misi tau ngalu mo bainga whapena o lo iai. A le arusa o ale tatu prokeki. Whaftai o lewa. O iai tai alo whata oto whaftai lo whionga le minister. Pio mea la fuina ato mai tau ila ula aunga le amatanga la wori pai a ingane nei. Whata oto tai ala, a mailo la tau whatu tuanga. Tātou tina lua whatasi ai. Pausia le tātou pōkeki nei. A wān man mia le tumano. Ia, o le nau tala noa atu le āmare pi. O whiona minister, langa iei tumano la popoa. E lua se fulu ia committee o le council. O lo ngā lue iai, o i tumalo lai tina e sufa. Ia pera le mātou tumalo. Ia na saula ia leo le taite whono a. Se fultasi ana sui. Ia se aiva ia mātou le te whono pi. Pe o au ia, pe pi, pe a, o leo i tono whono whawai. Ia a whai ar whea sao. Se vai lua tusa. Ia tai se fulu. Mane ia ia le whape o le harme o iai. Tua laro le whape na iai o lewo o e tong fai fa moi e fa pena ko na tili en fa fani tu malo i me fa pena mai sia me na lo ia ia ele ai ele o se fia fai tu process a tatu alu le processo le fair o nai ya ranga telefone o le tu atu o nga de fon fitalai Ia, Maria Fenor, sui Faasaleleaga tolu, lo iai whaawilawe ma le whionga le sui teitai o le tuangai. ka fitai mo le avanoa ula ia re alongo i le ma le totoa e saunoaga matagofia le toto'o Faasaleleaga lua a tolu ese le matagofie taʻitaʻifono so o faatasi e i ma le pi o ia le pi ia o matou nei e lē taʻitaʻifono le lavea leʻei le lavea le pi le sirifi malama ai lau afioga le pai po le sui mamanu lana segasega leʻei ma le pi ua uma tafai o ia oe lea taʻitaʻifono pi e seesega ma taʻitaʻifono ei ia malama ai ma le agaga faaloalo Malo sa uno e lau sunga ile o lau fionga ile sui teitai o le tuanga. Ia, o fina ngalo malia o le sui Faasaleleaga tolu pe fia tai. Malo sa uno e lau sunga ile o lau fionga ile sui teitai o le tuanga. Ia, o fina ngalo malia o le sui Faasaleleaga tolu pe fia tai. Ah,
Le ia se nganga ole. Polo keti le nei. Tango fia le tofi fai pule ole. O fionga fai pule. Lo manino a. Tu mati e ali tahu ole tofi fai pule. E lango fo iai polo keti. I le māwalu. O le tofi fai pule. Pau ao le nei. Le ngā luenga le malo. O tangata fai ngā luenga le malo. I la tau o lo. Vapena. I le iai le naitu. I le mātou foiti. O i la tau o lo angaia. Ia pefo en sau noni si o lo te te. I le maa lotu loa fionga fai pule. Lana sa tupu paingi taluai. Fai atu whaing whawai. Ia le sa amai apply mai le tūlanga o society. Ia, o white na iai loa la whainga whawai. Ma ua le o ngā tusai. Ma whisili ngia i lo foila. Ia mi sa mene o lisi lau whenga. O isi lisi o tai rua afe. O isi lisi o le tai rua sfulu afe. Iwa sfulu afe le tau sanga. I whapena, le mulmulu ta ia o whainga whawai. O manatu ai. I le ma whainga no mātou. O le whenga tātou whalainga le whenga Palemene. I le ma whainga no tātou la loa. Ia a whenga i whaipule. Ma le lātou le ala lea. Au i lātou ana tustaru sanga mana nau li nau ta ingi. Ia i whapena ana ta lia. E tai, tu ia ile sofa tasi. O puinga o le whainga whawai. Ia, ma le tūlanga. Ia au ni toi o ia le. Tūlanga na ita penanga. Lono ta inga le nā. Ni whapeano le eima le pi o le ai. Ilo le nganga le nā. Ai ona, ia. Pesi se inga langona. I tono le Palemene. Ia. Ni e mātou vai se o te te mai. Ia le ai le te te. Tātou te ngā lulua. Au puinga. Ia au wale ngā luenga. O lo whatali. Misa o si mela i titi ale lau whenga. O le ngā luenga fou. Tau a mata. Eo, tula whanu mua lea, whatua li tanga luenga. A so si tui mi se si tula whanu, ia, ona tātou tue tā pena leila. Isi whai vaenga, alwha moe moenga, o manuia Samoa. Whaftai. Malo sa no lo fionga sui Palemene. Ia fa o mal sa moanga, Faasaleleaga to. Whaftai no whionga le sui Palemene. E te ua. Pe tau se tātou whaarongo ni tai au. O le nganga i o whaftai mo mō lewa noa, to tuai. Mana ia fwoi leo whaupu mai tono le tātou tula whono. O se sua, soa tai te whono. O se tai te whono so whatasi. O whaftai nā o lo iai. Mai, e le tui awe se fwoi whamteranga. O le tu malone nei, la rango le tātou prokiki leo whata. Anga solo le teimi nei. Au nei tu alalo ye tu natu. Ya wale anga. Il whaftai fwoi le fwoi mau atu. Tau noanga le whionga le Palemene. Lei o lo still developing project. O lo whaau au le ati na e ma wawa iai. Lea ua o tala noa mai ia Faleata. O le aiai isi sui whaapopo. Ya le ai. Whaftai fwoi na o toi whamanatu. Le a leo ua omana. Da oto foi le alafua e vai lua ai Faasaleleaga totu. E se tofo tula te tofio manga mo la sufanua ma sa mali toa ma le matonu i sapari. E se foi tofi a wala tu ya sa tula fai ali lua ma tolima ma tulang ma namna. O whaftai a walea talo ia whaawau tatu pōkeki. Ia tau nuu le na miti wana miti wale wana mātou miti ai. A tupul pai inga le nei. Ia le tua. Rona winga. Ia. Na le toi aila io soa tau whewhunu. Ia ai. Pea whapea na e toi manuia mai foi. E whaftai tele mo le. Whamamanga na na vaenga. Le umala whamatalanga le vaenga leo le whea. Lau whionga le Ministerial. Langa e o le mana ia i o le whai o whono. Tio mai lau whionga te whono. Ia. Whai le whono whanga solo pata upu masani. Ia mono la ia lea. Ia na tufa leo alaungi al komiti. Ia e matamata le roi uma mea i uru. Whionga li whaipule. Ia nana wa ai fwoi nai lau whionga. Pere tala whea ngai. Ia oe. Mana ia me. Ia wa e mese la matou i o atu ia pia o sa wa il whono. Ia atu lia ia. Ele nai maua ia alaungi al komiti. Ia ai le whapeore. O le winga whonga ale ia. Lango atasia.
Nau foi whaingo tatu prokeki, a whapea o nau a tā maure tu la fono lo angalia. Nā nei wha tu la fono mai nā. E le moa ni a laumi o ni whaipuri. Ia, e le whapea se nau, e mo se tupe, a o le ranga haia, i whapea nā o nā lango ta sia tangata uma, o ro ngā lua le whapea. Vai! Whionga le whangtalai. Ia, Maria whenua le sui o Faasaleleaga tolu o loo. Ia i whaula vea le whionga le Ministerial. O le tiute, tūrai mai sauna. Le whaalavelawehina le. Saunoanga matango fie. E whaftai mo le awanoa. E ala o na mafuona. Na ai elo ata o le langa fua. E o le alawai matu talnoa matu. E le whapeo matu e au atu le mea nei te. Saunoa iai. E o la alawai le leile ngā soloka. Au te le ai na fo ia. E tu pe e tu fale. O le whaavai. E muselo whinga luenga. Ia, whaftai. Ia, whaua mo le saunoanga Faasaleleaga tolu. Vai o le mamalama por arme le asu. Paro masina. Na whionga le sumat. Ora o whionga le whamai awan na whiea au wala e whai mea nei. A le fubo te stu mai na e whamai ere ai. Te o fori. Na o whionga le whatalai. Ia o nai motu ngā awhana. A re au tu o lau manatu nei tai au. O whionga le li Palemene. Le ue tulai mai. Le ue ia oe ta ingo le tātou malo. O le tau whāma le whautautanga anu mau. Tau sel mau tana nei. Lava don sai. Lava pale. Ia. Mamana nai tuan malo. Manuia tātou progeki. Muri atu wha malo. Te o wangalo ia tau. Tura e mai o le sionga ia mo Tupua. Sionga ia tu no fono. Ia whawhero ia tu. Ia manuia lo tura e mai. I whanau so Samoa. I po iei upo le atunu. Anga whaaloalo. Au whionga ele. Whonga whetalai, se wanoa. Ia. Aele i mai ale. Malia whenua Faasaleleaga tolu. Se tuatu le avandor taitai o le malo. Sauno ia lo whionga le Palemene. A manatu lava e se i husi le saunoanga le whionga le te whono. E te whono o le whono whaavai, Faasaleleaga numero 3. Alo ia. Le nganga le nano manatu e tula ia tupea. Langa tasire nei tu malola o whionga i le whonga whetalai. Sa mana ia, alo ia, whainga whaavai, na tu watu al tatu malo. A le la ua wholisia i le so. O le ano whale na. O le mena le sa na nau ia il tatu whainga malo. O le mea tonu a lewa e sa noa ia i sa votu la whai. Ua mawai taimi o tātou whinaunga na whai. Uma. Nā le tali le malo ia o tōtō lima ia, no tō la lango, malango sua le malo. Tai whono. Tulou lava le a ma le pi, o le mea tasi. Tusa lei. Awal mele nā vatu. So le pule. O le fatu le nā. Le vatu le foi sa tunga lumai el tu fea. Ele ai se punitia. O se papa maa, e tau fia le la saunonga, o manu le lewa. A lewa o manu lo fusi ma papari. E vawa e saunonga ma le tofi, fa au popo mo sa fotu la fai. E fai. E fai lungo laulango mai. Yo e, upu tau tino na. Ma ele ma fai una toe, fo i tua le malo i upu na fai. Fa fo i le tofi o sa le aula. Pao popo le tofi o sa fotu la fai. Fai le tofi o matia ai tu au. Ai sea. O umana fola i le tunu. E voi sa fai lau tala na nafi a le tinu. E fao popo na fotu tau langa i lua. E va vai ai la tau nei tu lau lava. O lo tomo ai Faleata tasi lua tolu wha. Vai maunga tasi lua tolu wha. O nā lea. Hato ola fia lea. Lava lau tau wha soi mea uma lava. Ai mo mori lo nganga fa tailanga o ele si to lo lava le si to fa na uma lo fa nga palot e vai lo i le me manui ai lo tu mano e tato wo fa pena ni no fo in e o tu no fo in lo afe tol sfu wa tai fo no a upsa o lava na ai sa ala na pui tu lo
Ta fatu la vai. Na la na pui pui. A mai pepa pali langa sa lua va ese. O le secure ia manuia le tu malo. Ia le o mato vai. Uno fosi ma papari. O mai la ia fai fa le lua ton. Langa upuleta o le motel nei sui Faleata. E le ai se me fa bena tupu. E lei se mi dio na tupu. Wani, na mua fa e sangiri con garaki. Me na le na ia pui puinga lea. O le pui puinga. Ia malu le tatu puloketi. Ato faso solo tuare nino foi. Se ia mahe alele. E na belo leo e mate telefono a. E faso silanga na e fa Se stai mai sui Faleata si mai ale saunoanga le Palemene totelo. Ia, after ia lau fionga mo lea manoa e sa le mau ai tua turi o lo teimi ia langa o taua. Ia lo ingoa. Nana na seimi le ala le tupi. Tupi al malo. Tupi le tu malo e male tu malo. E i fie sa ia le ala mo ia lava. O le ua mawatu lo finangalo. Le lau fai ia ku ile mat pangana. Mawatu lo finangalo. O le me fifa sao. Anga o maleta tia upu ia le mota. E ia ni penitala. E ia ni basi. E fai ni a onga. E tup. E le mo. Ala tau tinongo le mena. E o tup. E o lala le fai atu. Lala le meu tu sa o sai ni pe fa pena te. Ao tupe. Ao mai matou te mi tau ave le malo. O matou e puleina fa so so ino tupe. A tupe le tunu tato tupe uma. Ai pe le nganga le na le fi fa mal malama. Ina ia manino ma mala malama le. O le taimi tu la ia fai nga malo e tau ave le tunu. O le ina ile to fa so ai tupe le tunu. Le nganga na le fi fa mal matu. Fiong. Alo faftai malia suyo. Fina wina le vai. Malia suyo Faleata tolu se vatu so swani na fo. Ele mai ale saunoanga Faasaleleaga tolu. Ai msalo le tula i mai ono saunoanga Palemene. Langa le fa mau hen sa. Sa e sauno iai le ala sauno sa iai Palemene. Ai malia lo finangalo. O le uma watu lo finangalo. Langa o le tali Palemene. O le collective responsibility a to le al kabineta tula fono le. Me le fai mai saunoanga Faasaleleaga tolu. Me ngang falon. Stai lo fionga futalai. Ile teimi sa o ulu fale mai ai il Palemene lua fe suvat. O a fina unga fato fala inga tuna moten ni. Ai nu ti fa se tatu ti to e ma tatu fe ya. So fi va ai ar vanga la. Yo inu aba fa tasi nu ti fa tas. Me foi na foi le break te la tua ton fai. Ta one network. Ele va pela mumu o ton to le fita no mere ya matu. O pauranda tu lalo tatu fi va ai fo ringa ia. Lango tatu o le fale o Samoa. Tasi tatu. Lo fionga ia o mai al matu launga. Tasi lava fasil silanga lea, Faasaleleaga numero 3. Tai le Federal Pacific Park, nei mataiao. I tulae valu, tau 5 le afiafi. Ia nā lo tala i tatu tupe, se lau 5 sutala, anga i ai, nei mataiao. Paftai lau fionga fotare mula noa, manuia fonoso Samoa, paftai. Ma lo faftai. Faftai Faasaleleaga tolu saunoa o lo ua mapol fafonga lo i tumalo. Ia e masi foi fafonga mai a Samoa lo fafonga mai. Se o tatu ngā luenga e fai matuto e o le fuala aua o ngā foi le nei vai tau. E fa malo saunoa. Lo avanoa pēr maota e seisi sui e fia saunoa. Ia le o maa watu o le o tutulai mai sui o Samatau Faleata. Ia o lo avanoa nei male nganga whaaloalo. Aftai lawa fionga i le whongwhetalai mo le avanoa. E manatu o pa ia o le mao tafono i te whau. Ia e mai se foi o le whaafonga tāpua i mai o le tātou atunu. O le a whata lolo. Awa o lea ua mai o na e pae langa o le taimi o sola. Lea foi o i eisa o noanga mwhetalai ngā nisi o tō o mawai atu. Tali tonu foi le manatu o lea o mo na e tō le niu o le tua oi. O walo tātou vātapu ia maro tātou tapa au sili le langi. Ia tau iena ia tongi pātau le ave.
E longo maria e le whaafonga no tātou tapa au le langi le taulanga o sitia. E manatu foi o leo wa umona e tā pātu lia i tā. Whaatangisia le whaamanuianga le atua. Ia i le tātou Palemene au tātou whaawau whelafulafo inga netu la fonta ua. Ia se o i tūmālo Faleata i masamtau. Ia tāpua i maia se whaiso tātou sao. Le nei foi tūla fonta ua wai tuma mea le Palemene. Tūla fono tau whaawhio atina o i tūmālo lua olu ono. E te le se a fianga le tātou i tūmālo. E amata se mori atu le wha malo ma wha whtai le tai o malo. Ia e maise le a fionga minsta man tanga ruenga. Ia na tonu nei tūla fono. E ui na manatu e le i lava se taimi sa whātara noa. Ia au leo au mai tono tātou Palemene. Awal mea monia. E oa foi fai puler neitu. Le mosa wanoa e whātala noa e le tūla fono nei. La foi tapua i maina i o mātou nuu mai tūmālo. La tō te le i maua foi sa wanoa. E au mai e sa la tō tō whā ma sa whautanga. Ai mai sa tua lalo nei tūla fono tāua. E a fia ai o mātou nuu ma o mātou tūmālo. E whaisi mawhia o tūla fono. Le whaisa tau mwhai e tau whātātia mai le au iwi o le tūla fono. Tula foi lalo ele. Tai fono man fono whawai. Aluatu i lalo ele. Ile pule ma le au whainga alwenga al fono whawai. Ele ngata idea. Au le foi mai tau atu le tula fono. Olo iai foi Executive Committee au Upolu. Savoi manono a polima. Ole lave lavenda o tula fono le baba e nete pupu e mai ai. Ole fesile o tula mai o tu fesile per ma fofau. O ai tonu ai ana le fono fawai. Ole malo. Ole tu malo. O ai ana le fono fawai a Faleata i masamtau. Ole malo. Ole tu malo Faleata i masamtau. Ole taua le ole. Le fata ua mai tūla fono le mai atu iai. O le local governance. O le pūlenga mamalu a li ma fai pule. E tā ua. O le tūlanga foi le asa iai le tō fia ina o tai fono. Nā o sa mātou tua lalo. O le isi le nei sui sa tāru sanga i le awanoa sa Faasaleleaga. Ioi. Le anga o le tusi na au mai. Ta au mai o anga waa. Ta au mai o whailonga. Ta au mai o to mai e te mandatu ai. O e tawana tai fono. Le a sa uia. Le process le sa wha tino ai. Hei tai. O le a sa au watu whaftai le awa noa sa mwhawna wala au mai e le interview committee. Sa au au ai atu ai le whatalu noina o le awa no. Le Ministerial committee na mai a tia. E mai le whamatalanga le committee. Na wa fionga le ri whai pule.
E mātou te le tau whisiri atu ni awanga waa mani o to mai. E le tau whisiri ngia. Ai mawhai ona e sao noa pete fsoso ni mai tūlanga o lo iei. Le whono wha vai o lo tū malo. Ia te le sa whaasoa na mātou whaasoa ai. I mea o lai le iei ma mea le whale tonu ai. E te tau ona wa vai ele malo mo le. Whale le ia tidi o le Paul Kalame. E o mai le taimini nei. Laua whionga ni minstae. Whito I tonu I ele nem tūlafon. Le ai ma se fiso tai mai o le ofisa. I se tusi. E o I se telefoni. E longo mai ai au o le whaipule. Wa le maduia lau tu star sanga I le avanoa le taitei le ai sa mea. No whapongi sa le whaipule o le tūmalo Faleata I pisa apatau. Lau whionga le whono whetalai. Ia, Maria whenore sui o sam taun Faleata I olo iei whawila vea le minsta e o tula whono tula mai lo whionga le minsta. Ia, whaftai mo le avanoa whamaluru at fo le sunga fo le samtau ma le Faleata I fo le mtau po tuina mai. Le ilava le whamanino, ona nai misi lau tala vole le tusi te te sa latu maoe. Na le whamanino lava I luma le tatou, ona le misi tusi lea na ia taua, o le mafuanga na le tō fio na ia. Mor si la fia fo lau o fionga ele, o le whatano inga, sa whatino ina, sa whatino I savai, whatino nei Upolu, whatano ina o le tulafono, sa awai umai tu malo, sa iai umasui o nu umasui o tamaitai. Ai mai se foi. Sui te lua se fulu ia o tu malo ia to fia. Ma falo. E o foi ta pena inga so a committee male. Ma pe ona eta ua kapeneta o le board so a committee manisi lava fufuanga. E lo fa pe lava ta ea ele fainga malo ma le fa va alea. Ya fainga nu. O la lava ma malu fainga nu I tu malo. O le ke ti le ta penatu. O le pulenga le ta penatu. Na le pule ma vai il seleni o lo tu ina tu malo. E lo fa pe o atu e sofa le pule nga nu ma fai pule o lo e tu nu. O la lava e ma malu tu langa lea. Pa wa lea o le va nga le tapenat o le pule nga. E va ia le va nga le o seleni o le tato malo lo tu ina tu. Fa malu lo tu le tu langa pe on maua. Lo pe fa pe mai o pule atu malo tu ai I tato tu malo ma li fai pule. Ma fa lo alu fa tai. Malo, ia e talu ai wa tatu tu ai taunu tatu malo longa masani o taiau, melea whamaria tu sui o sam taun Faleata I lato e whawau sao noanga pia tatu tu e fo I mai le malo longa. Te whaasisi latu o whatatia ese tau ormanga al Palemene mo lana malo longa masani o taiau. Most natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Skipper Tuna is the healthier choice for you. It's nutritious tuna flakes, packed in easy open cans. Get hooked on the great taste of Skipper Tuna today.
O te whasisilatu o toi amatalia nei te urumanga al whono au whai tū la whono. O te tāpalo whionga i Palemene o le lafo. Aftai lau whionga i le onwhita lai. A malo atu fo i le ona sai le tātou mautaua, tātou taunu mai le. E fo i teimi o wal tātou malolonga masani i tai au. O le atu fo i whaftai tere lau whionga i le whonga le whono ma le ofisa. Ia ono le tāpenanga pēo le tautenga i aso tātou fontanga. O lewa lena ono whamana tu atu. O aso ruru uma. O lea ua tāpena le tātou anaponki. Ia, ma tātou whono talo nanek. E lima teitei nai nisi aso ruru uma mo le rumana ia wal tātou whamui moe na ona whamana tu atu. A leo mātu i whau le tau tenga ala le vai mālure, nei tai aula o whionga le whonga lai. Alo atu le tāpenanga, i wautu lai ina ia sui a tātou temi o tātou fontanga. Ona o le tāua tele o le tātou tūla whono. Tula i e lea e whātu le lafo. Ina e whātati ese a tātou tūla whono tū mau tolsu lua pui pui tasi. Ma ia wanoa ai whetuna inga o tātou i tūla whono. E ma tātou i le so. Le malolol tātou whono le tūla tasi le woli, whātati ese mo se malolonga. Ia ona toe tau au fia la ia le tūla e afol fitu. Nā nei le fiafi, se iau lia le tūla e sūtasi il poa nā nei. Ono lo ia il fontanga al kapeneta e ma tātou le afol tasi. E pa ia le tūla lima, tātou whono talo le tūla lima, e tau le tūla e afol ono. Ia le afol fitu. Tātou toe poto mai nei. Se iau lia le tūla sfurma tasi il poa nani. Ia tonu he otu nāua mai al tātou whono. O le lafo lea, man whaalalo lau whionga le whongfitalai. Whalua le whionga i le ia, min stau tālonga, min stau whamasnonga. Ia whapea fwoi min stau whatoanga whainga whaiva. Siri, po le a whamaunia le lafo e whinangalo eisa unua mai le ioi. Au ese le ai, ua manu malo le ioi. Le a whawau tātou ngā ruenga e tūsau le lafo ua whamaunia. E whatati ese a tātou tauanmanga mo le malolonga le tai au. O lo sau no le suius fono mo Faleata im samtau. O te tāpā ma le whaloalo lau whionga le sui malu mo le whawawina o lau sau noanga. Awa whionga le whongwhitalai. Mana tō le awa mai o na sau noa le whionga le. Tai o mota po le whionga le Palemene. Ia mori atu le nganga whaaftai e tusa ma le malu tai au. A le to e sa mato tala. Au le awa sau no le whionga le minsta e tau. A pula nisi mea sa o ta uare, tai au sola. Ia pe sidi pe au wha maam na male tūlanga leana a nga i e sau noanga le whionga le minsta. Sa fisiri ngia ele komiti sa whaier whaatare taru noanga o le avanoa. Le tusi le ta ua le whionga le minsta. Awa mol sid fiel mauta misa fol whawhongwhong ta pua i mai o si o tumalo. Sa whai le tusi ta sanga le whaipule. E tai o le sa whaopopo i e mari tusi al mato vaenga whaopwhai. E le o se tusi te e le poloketi. O le whaamamla manga lea o le vaenga lea. E le o se tusi e te e le poloketi. Sa ufa mamna ma fo ile peno. O le tusi morsi la fia la toa fionga ile peno. O lo a fisiri niel ma to va fa fai. E o no le tula fono. Le tulanga o le process le fa nga so lo fa tal no inole. O le avano pa wale. A o le o fa mai e ma to te le poloketi. Le si vala la titi le tawan fa mama lama. Ia Lau whionga le whongwhetalai. Ia, malia whenor sui o lo sau noa, o lo tu atuele avanoa, o lo tu lai mai whau la vea le minsta e o tu la whono tūnoa i mai lau whionga le minsta. Ei la vai lau whionga le whongwhetalai. E o na mata upu o tuina mai e le sui mamalu. O lo sila fia, o le te la vai le taiala, o le te fo ile le ploketi. E fiu lava mātou e whaasanga tonu tangata ia mai atusia.
E le mawhai ona whaalongo ta iala o lo watu e whainga malo. Ai sea, una lai o ma pese whapea o le anchi o mea lea, e pule la tau whangaino se leni. O le mea nā sa tau mawhai e lava. O ta iala sa whatino ino e le whapen whatino na le matanga nuenga. Sa uman whatino, ave tonu steering committee, sa tapena ina le kapeneta. O na ho ofo ile le kapeneta. Pero na sila fia, a e alu te apalai se avano whainga nuenga le malo. E le whape ave lau tusi apalai, avato e malau tusi, e te e whaino ta iala, le ai. E ave lau tusi apalai, na e te talo le tua, e soso an mai lau tusi apalai. Mal whalo alo whaftai. Alo whaftai, tari manino mai lau whionga le minister, tūlai mai le sui samtam whalatai whawal sama. Whaftalai, mana tōlea le whaise whi ngau ngai le vāenga, e alo le tātou teimi. Ai o le tari tonunga nei tūal mota. E whai whātalatana noanga o le, awa noa leo tei whono. O lo o alwa e lunga o tai ala tuai sa eia, pai inga taluai, o le whai pule. O le tei whono na o whono whawai. O le au se e se mai le vaenga lea. E pea au na o whai. Se whasa o lava le ala lea lau whionga le se o sa mai fo sui o lo sa no se tuatu pea lava no le whionga le minister sa no mai. Ono le pe tau toso mai lava ta i ala sa whatino ai le pai inga sfurfitu. E o na uma o na whailo atu. O le ua uman ta pena pai inga le sa tato mai ai sfurvalu. O uma fo ina uia whapolisis ia ta i ala fo uia. O uma o na sui o luna le kapeneta. Nena mai le whata le sa whatino ai fufuanga ia. Mai whamalulu atu. E le ima whai o na toe uia ta i ala i o tau taua. Le ua uma o na vese. Mal whalo alu whaftai. A tono manino le avala, ia, whawau sao noanga le sui o lo sao. Ola se mai de turanga le se taimi o na whai watu le ia se pamtalanga. Ina wato fia ele ma lor te whono. E o mai a le taimi nei. Ma lia ia o sao noanga mwhetalenga ia le taimi wa sola. Le tā ua o soala o pule mtala noa. Ua o fiwa sa ili so ua wanoa matala noa ma le te whono. Ele maua. O lea sa whono mato nu tele Faleata i rasto na intene. Sa utau mawhai fo le tai whono. E whaawa noa mai so na taimi aru atu mato te whono. E fia malama si o mato nu. O lea le tūlanga wo ia i whono whaawai. A wā sa siri nyer whai pule ele. Ele mato nu. O lau tari si o mato nu. Ma lia si o tato nu. E tu sa le malama o toma le malama o whai pule le iai. O lea tau sa ili atu tai whono. Ia se maua si tātou whelo inga. E pe tain whawa wan whono o matou. O se wanoa wha mole. Ia, maria whenore sui o lo sao noa. O lo o tūla e mai whawila veale a whionga le minister tupe maua. Tūla e mai lo whionga le minister sao noa. Whawhai mole wanoa. Ia, whamarufo e sui malu. Ia ranga leo tā ua le so tainga ma le la to tofi ro ye temi nei tu langa le ile fon fa to vano le na mato felo yai ta ua tele vai nga le sa no sunga le swim mal langa le sa ta no mato tu malo le o mato felo ai masula ye lo mato nga le fata si o mato nga lu e mar fia ma le fionga ya tu le pupu sula fa tai mo le vano alo fa tai sa no lo fionga minsta ye ta ua fo le tu a to no so so ni la nga sam ta fa la tai tu lai mai lo fionga fa wol sa no. Ja, moet je toen gaan vijftig de jongen minsta. Of minsta de leilan minsta le. Ai pe no to fa pula tu le tu langa le yeso tu malo le fa fonga mai. E langona fa no. A fai wale amana ia malo le fai pule a ver ma tai fono. To fia sei. Sei feso tai mai. Awai o le matou nu i samtau. Ia. Na si la fia la vea o le si to o samtau. Se on sai me lava le sui o lo sa no lo il fa la vea le fionga ile sui Palemene, tu lai me lo fionga sui Palemene. Ja, fa stai tele ala o fionga fo talai. Ja, tai fo ele sui mal. E le sanga ngai. E pau o le upule wala fo a fai wale amana ia ele malo. Sui le tu malo fai pule. Ja. Tu mau lungan fai puri sa mato ai. A pena foi le langona, peitai. Tu fai puri. Ninga luenga tia el malo. Fa pena le. No tenga ni matau mai, fa fonga mai
Ai tu malo, ai mai se fale ali tua pe, eu ole, manatu le sui Faleata. Le momoli le matu fe au. La tamai nei. I fa pena atu e lo so, Maria lo finanga. E mana ia, a le tu, ia, a le tu, ia. Tu maulu tu, ngā luenga. Tātou mauta. A wal finanga lo le tinu. A le atina. E o ngā luenga patino a le almano. Le nganga le so ne tuai. Ya, malo whaftai ia leo whafonga mari sui sao noanga le fionga le sui Palemene. Ya, tulai mai whawau lau sao noanga. Ai rau fionga i de konfitalai. Ol me neo le te fio tau whalongolongo sao noanga le fionga i de sui Palemene wa. Wanu numi a to elo tama whawhau. Ai, o le ae tau mwhai atu en dei tubalo. Se uba tato tubalo. Le fo whafonga lau a fionga ma le pa i o ne mauta. Ya, le mana ia isi tu malo lo. Maua fiso ta inga le ama le swala ku. Fionga fo telai. Ya. O lo toi fa ila ve mai la fionga i le sui Palemene. Ya, se on sai mai lava sam tau Faleata. Tu atu lava no la fionga sui Palemene. Ta alu ana na fie. Mai se mato tu malo. Ina i se ana le manino ai whafonga se tasi o sui. I se wha mala mana manga. Le fui whalongolongo atu. O le fui ua nunumi. Ale te umwhai atu. Ia. I le tango fie il malo le te whai pule. O na o lau fionga le te. Konfitalai. Ia, e el ngā luenga. A rati na el malo. O lo ta oto i le malo. O le filinga foi lau i la tau e ngā lulu e la lango le ati na el malo. O lo i le fionga Palemene me el malo. O le manino le na. A lo tu mawale malo le. Le te whai pule le. Sui Faleata samtang. Nangang whalon. Alo whaftai, ia, e fsosoni atu fo il sui. Te le uri to ina le to wha, i lau fionga le sui mamad. Ai paua leo na le wha manatu. O tau taimi tau te sao no ai. O loa a fia i ma taimi o whau i la vea. Ia le whau tuanga i anu foa. Ia, se ia ma le vaenga e whau au sao no. Taimi ma nganga whalo alo. Aftai lau fionga le konfitalai mo le sosoni ma le tualalo. Ya, o le a au si o fo e nei tu malo se whau tuanga o tu ina mai. E sini lau se o lae manino le whafonga mai le tunu. O le fesiri le sa u whai atua le amtanga. Po ai ana le fon whawai. A whapea o le tu malo e ana le fon whawai. Lona winga tau whana whiri le tu malo le tai fono le fon whawai. Ma sui lo le tal tonunga o leo fatua uma le fainga palota sa fili iso la to suie fai mola to sui tono malo o le fai pule la mele we termine tu sa tu la fono le Lo fionga le fon fetala. o le asa to si la fia ai atu sa tangata sto O te wha maluru atu le sui, o lo sao noa sam tau Faleata o lo iai whau la vea mai Minister. Sei tu lai mai lo fionga Minister, e o tu la fono. Ia, whamalo whaftai le sui mamadu. O le nem tau putu ina mai. Pea mo whailo le amtanga. O le tape na inga le pūlenga lea. E lo atu sa sofa le pūlenga i tu malo. Tua inu umwhai pule. Pea whai ona sau noa le fionga le sui Palemene. O le tape na nei. O le manuia o le tu malo. O le manuia o le tu malo. E le whapea e sa ili tai fono. Mai na o. Tangata ia avea mwhai pule. Le ai. O lo anga va fo isi suia be ona taua ele se vaenga e na o fai pule e o iai e o lava e lau tele umai tangata Samoa al ta yala sa mata pena ina sa mata titilo afa peta tala nei mo Samoa Atua e to titi se lau afe application e mai tonu o le ala nan fa tino ile ta yala na o vaenga sa le stala ma o il fainga palota fa pupu wai mo so lisa ai al to telo tangata ia fa tino il fa mo ai mo si la fia la fionga e lo ye se na no tainga e ta e se la fionga mai fa mal malu na tu atu lo tu malo le o lo o ya to finga na o ta male tu malo o to finga fo ta telefono o na ia to finga o tau aveina ma va ai le se eleni fa tino ina o polo ke le tu malo fa malu lu atu e ano fa atu ana ile la tu male tu site pa pe nei o el sta telefono e ya pe ta telefono pi pe ona sa no le fionga ya na mlau. Ja, maar falo alu faftai.
Malo sa uno lo fiona minister ia masalo fo i of so soani le vai no sa no ia minister. Sai for sanga le suyo lo sa no ia tu lai mai lo fiona suyo sa no. Nga se ada fiona minister tau fa mam lama de vai diude. Fai ele fai longa tangata malo ile. Tofi ino tai phone. Ele sa no mani no la fiona minister. Tatala le avano ambo tangata umai apalai. Mas tu star sanga. Ayal mele na ye. Ena o na o le palota tu ye la avano. Ele o se tatala na monede upo sa o ele ao. Lau fiona fo talai. Fo talai. Ia. Olo tu lai mai tai o malo ia Maria Fenor sui sei tu atu leva no tai o malo. Amana tu leva tu peleva no tari minister. Ni manino malama pe tai ai nem tau pu tau pena fa mamlama tili. Au nonga le sui da matanga ua lave tu la fono. Ele au lape. Ese fa tu langana retato authority le. Mai si authority mo. O la valel fa mamlama sui mamal. E taua e tato poloketi le nei. O le tau whawhailele. E vain sao no isi sui ana le la. O le watu mai o le tato me whai whatasi. O le fatu le na o le tato whasolonga muriru mana. Au lava le o le mele na apa tu ele malo. O whainga whaavai fau. E pui ei tato. Le la e mafu ai una tau whatu. Lai tu la fono lea. Whetu una ina ua umare no fua inga le na umanei. O la mena tupulu no fua inga le na umanei. Iai mele lei. Iai me lelelei, iai me tauntu e whatulanga. Le lau tau nu mai lango, le lava tātou te o le melea. Ai se awa le whirwhiri ai o tau. Ai whirwhiri no le tō lima o tau. Ale manino tātou whainga whamai. O la tau na apalai e au noa mani pi tanga i le te el bloketi. En whatau nu. Ena iai nei le tulou lava le suyo Faasaleleaga tolu. Vai maunga lua, ia suyo vai maunga wha. Ia sa fatalua. Ia malesi sui. Dewa tātou tau mawai. O le fatu le nā lau fionga le rifai pule. Tau no voi le lei o ni tātou fatarana tana noanga na whai consultation. Na whai. Whai fatal tana noanga. Al tātou tu malo. Lau fionga le rifai pule lumpa matisila. O le ae folo le o ona. O le leta lia o lo waluatu i tutonu o whale latai. Ai sea. Faasao no o whare te tonu le mena o whana wai. O te aluatu e wha malama le tu malo. Le ao le malo ma le taua ana. O le wha moe le whainga malo pe otu. Natalia. E le Italia. E o mai le so le tangi al fatu manelele. A o mafua anga nā la o fionga le rifai pule. Asa watu lewa no ia o no fua England tēnei. A watu. Na e tai fono. Ana tu tupu lofa fitau li le sau tau momua. Tala e lesi fai pule le lua sela wafe. Tala e lesi fai pule le iwa su fitu wafe. Tala e lesi fai pule nei lava utau fiatu. Le tolu suru wafe. O ina, na mafua ilona fai tapu faula nei le matu te pui ai. Ina ia malu bloketi. Awa e se atato upu e fai nei tu lou lava peono fatu momua. E tino ia e sau, e leo ia Iakopo. Langa ese atato mawhauwhaunga. E iai e la lango Emmanuel bloketi. Ai ei fo ie na ho, whaleanga ia ungi le lei blokeki. E la lea malia sui maru. E lava sa mato mau mai ua uma wha malmala manga na minister. Le mafua anga na lai una le whirwhiria la o fionga e vea ma. Matulanga whatai te whono. Me muli, e se lau ma le 2 miliona i le tausanga. E tupe le malo, e tufa i le 5 sutasi i tu malo. 5 tausanga, 5 se lau se 4 miliona. Le tupe le malo e te tau na pui le lei. Ma fuanga la na le whainga wha, fau nei. Me i rore tato development project o tu malo i le authority. La tau te pui ma leo ina ia malu tupe le tunu. E se mata sosani atu lea, ai ono sa. E lawe wawa i atu, po wheanga i aita inga o le tu malo ma me uma, a le mai tau. Langa lai sila Samoa.
E iai e whalele, a iai fo i e mai tau. Ia le mātou so sa ni atu rena, toi oso le la lua fe tau sfu, e lope o atu na, ia. O tātou nuti me whata, tātou nuti me whatas, ia mare ngang whalolo. Malo whaftai lau whionga te tei malo, tūrai mai sui sam tau whalatai o toi 5 minuti. Tei rau whionga le whomftalai. Ia lea la ua manino au whalai re. I le tūlanga e leo na whapea le tofi tei tei whono si o mātou i tūmaro. O lea e whamanu a lia le whionga re, i le pāre mia i le whai o le lātou road show si o mātou nu. E vai le mamao i tuao le. O le mea lea e tau au mai e. Ao, nai manino a tātou umadvaenga lea. Taimina whai e tātou campaign. E le ai se isi o le mātou nu o alu le lātou vaenga wha upu whai. Whionga whetalai. O le mafuanga lea nā leina le taria. Ma le si mea fia Ia, se on sai me lava lau whionga le sui malu o lo. Tuatu le whionga le. Maria mai le whionga le mistala tuatu le mnot Turi loa, whailonga tangata. Whailonga tangata. Le sau fitu tu le no muso e whaiatu, ale lo whaiatu. O le almeu whailonga tangata ia tea. O se fotu un tawheta whea wale tu malo. Tari rina. Ai ono sai, o le wa ave ma tei tei whono, o le tama wha nau fo ia li tu malo. Ai pe ono whaiatu, ta tala le vanoa. Aua e te aunga tae whei loa i ma tele ai. O le tua lalo na, leu sa no pa unga. Tala le vanoa tiru whasoa. Ia ua te atu ngalu whape na, o tala noa, ma whasoa. O le nganga nama le wha lalo, le vatu le tua lalo. Ia, malo whaftai le, tai malo mortua lalo. Ia, e whautua atu fo le sui o mata watu o tele whau la vei lau taimi. Al tatou tu la fono atu mau. Ia, e la vei ma taimi o whau la vei. Melea, whai mai e saunuanga i lau whionga. O whionga le whomftalai. A wha umatu se manatu nei tu malo. E wha umasa mātou tala e se whautuanga lau tele tu atu lau whionga taitai o le malo ma le whainga malo. Se isira sila to toa i le vaenga lona lua o le whai upu se fulu lima o le whaavai o le malo tu to tasi o Samoa. A whanga solo ni tape na ina o le tula whonon nei. Leana e sau noa nei o le whailonga tangata. A o le vaenga lona lua whai upu se fulu lima o le whaavai. Sa o lo tonga mai tula whono whailonga tangata. O le waaina le tūmalona e le tula whono lea. E whailonga tangata. Anga fo lewa o tau a maia na o o lango le fast. Leo whionga le E le ngata o taitai whono a o sui o komiti. Ia, malia le sui. Se i tuatu le vanor taitai malo. Ana whailonga tangata le malo. E le to fia sui to limo naitu. E sao pe se? Ia nga. A mena leina whiriwhiri to limo o tau. Mena tau le fair trial. O tangata o lo la lango i whainga malo. E le ma whaina mātou tu whauina i la tau e o mai ma application. Ai follow mai kua. Mau kere karia whainga whawai. O la le wingo le merna. E te. A le o whai atu. O i la tau no mai au noa mani au lape tau mai e. A le o tofi to limo o tau. Ana whapela te sao no mai nei. E le ai tesi o le tapipi na piki whate te whono. E na sao leo lau sao no ngai whailonga tangata. Ia e malia ia. Toi oso le lata e ao, lau o whionga, tumu le batu. La ta pua il tatu i tu maloma me uma. La lango ia te lei ai. O le tua lalo na. E le o seisi. O le pau fo ia wale pa ia o le ulmoenga ma le tausinga wale tuia ana. Ia le whala alo na male. Kau tu atu. Whaftai, sao no lau whionga taitai malo. Ia, whai mai al sao noanga. Sui mamalu lo sao noa. Ia, bo mo se tala. Ai danga le wo man tua le tua inga le sa fai na ala na le to fia bato ma fai tu la fono le ia manu puipuia tu pela tunu ona watala is fai pule le lu sala waf on fesid na tala fai pule o falla tai ma sama tau se lu sala waf e ye lo tali tonunga la mo ni maulo ofisa ole i tu ma lo le nei
E pito sili ona le lei, le whaatino ina o lana atida e man poroketi. Ioi. O ia le lei na whaatino. Ai a vese man te fo. Ia o ma choice mana tonei tu malo. Manuia la o fionga fo fetalai mare. Tua tura wano la fionga te tan malo. Langa o le alo luma malo I tua. Te ana e le te ea. Wa e chairman. Lo pusao na. Ia malia ia. Le ua fai le fai unga I la tona fai le interview. Le nganga moni le na. Ai malia ia tatou. Pa solo mo le alu alu luma. Ele fa pela le o atul tufa. Sa matau, pata si ufanga matau tu. Anga ia etapa le tau tasi te si malevadu. Teimi nei, 2 milione a yuni ulai. Ile mfaina le o atul tufa. La fa pe te la lango. Ai ate te. Ia nai Maria Ellen me o iet fufuanga teri ai. Malo, sa noa ia, fa o mai sa noanga. No fionga sui mamaru fa o mai sa noanga. Wa umalo time. Le atua wa no atu fonga fetalai a wa. Atu maru I umalo time. Fionga de fonga fetalai. Fa mai sa noanga. A pe hori tai tai o malo malai tu on mota. Se tala foi wa. Pa o papa ma le longa le lei se fa fonga. Ia o le nau atua ina ia. Tato wo e fai me a mi o tonu e pe ona. Tam fai vo il malo. Ai fai o tsau tala ile. Ile alanga le perfetta vo le lo mika. Ona tola e mala malama ile lai tu. Pa mel perfetta o mika. Sole. O fa ali atu ia te o ele me le lei. Sa foi se mea e mandatu ai le li ia toi. A fai ere o ia mea. Ia fai le ami o tonu. Nau I le alofa. Masava vali malo Atua le loto fa ma walalo. Manuela o fionga al fofi talai. Ia, tu lai mai alo fionga ile. Sui parmia. Ia, vai fitai. O leua, fai le lisi folk. O ila tau e fia tia. Ala ua wha maulalo le fionga ile. E pa hosi mei titila. E li mamau nei a sa sau no se tasi o minsta. I longo, I mero le ame tonu. Ala ale talia li taitai o li tuangai. Awe I lo se mea nofo. Nan matu whapenatu. Whaftai. Malo whaftai, ia. Whaftai sui mamaru, sa matau mwhalatai tu sau noanga, o lai whafonga lo I tu malo. Whaftai fo I whau I la vea, ia vea lea ma whaora tō tonga war sau noanga. Ia malo whaftai. O le Atua tu le wano se si sui o le mauta, mo le tātou tu la whau tau whau. Ia, mari mai a lei tu o le mauta. Se tu atu hoi lei tu o le mauta I. Tu sai fo se whato whalangi. Leo manatu a tu lai mai le a fionga le Ministerial lango. Ia, sau no ia le Ministerial lango tau pitau whate kong losi. Sau no ia o maulo a wanoa. Whaftai mo le mnoa I lau fionga le whongwhitelai. Wa maua se awa noa o le mingisita e fiso o tai ai le lalolangi. Wa awhai ane le tangata valea I lo na loto. E le ai se atua. Wa le anga lava I nā tou. Wa ino sia o lato wa mio. Le atua e sea ea li tangata wa e manatu mai ai. Wa tonu ea so mato wana I lawa fio. Ai whawhitai I lo wanga li lei. Wa afuai o na wheiloa I le Palemene. I le nei tae au fou. A wā le tara noinga. O le tulafono tau whaofi. A wā pono whawae ma ona puipuinga. Momoli le nganga whaftai lau fionga I le minsta. Le tāpena ina o le nei tulafono. A wā le tulafono sa te tau na mai o io. O le tulafono sa te tau na tāpena le lei. Mai le paia inga watua na yatu. A wā fuafuanga whai, fono whawai. Peitai, wa tilo ma mai tau,
I le tele o whawhita auli, tele o whale tonu, le ana fuai o na toi ta pena le tula fono. Ina ia malu pui puia. Ina ia sefe ma mautu. Ina ia awa nei toi ai se ngase. O fatu sa ina la o fionga le minsta. O se aeto va ai mamau. O se tangata ma ai. O le tangata va malo. E loa e iai whawhita auli. E ono tu tupu i le lumanai. Awa le whamoe moe. O le whono whawai ala i ana se leni. Malo ta pena. E uia i na e matai pepe. Tu lau. A o lau sila wa ati le papa. Ono lau wa ai mamau i whawhita auli. E ono tutupu mai. I le whangaso longa o le ati na e whatino o Samoa. Mano. Mai o e matua lango ina e sa lenga rua. Le tula fono wa ofi nei. A wā taua lumanga o le fono whawai. Bale ati na ino Samoa, wa umana manatu sa lenga, so fua mai manuia. Malo, whawhitai sa renga lua mōri, la unga matango fie, la malo sa unoro whawhonga lo i tu malo, le motu tele salawhaia o sa moro tapu ai mai, whawhitai mo lo sa o le tatou tulafono tau whaofi, o lo tala pia ia o leo mata watu o leo fōu malisa, sa whata lua, ia wa avanoa le mauta mo lau sa unanga. Talo whātu lau whionga whongwhitalai. Lau whionga sui whongwhitalai. Lau whionga Palemene, sui Palemene. Whionga Ministerial, lango. Whionga whoi nei tūla mai. Whionga TATTE. Pia whoi sui TATTE. Manu, nali imata mai tai whaipule. Ia foi la fionga sa whapito, ia mare fionga i whaipule. O le pai lava lea ile, pio le fionga ile, la malu le malo, mlan masiofo, pio le fono sui tofia, malantou masiofo. O la ngata iwa o te manatu o umana, pai ulfanua, ele to fat tala ina o fionga pa ia sau o le tatu tunu Pauleana no fat tala fatu le tatu tu malo sa fatalua la fiol falfale unga tangifa fiola fionga le faululunga ta pau tau la tau tau lau niu mai tangata mal malu la tau no fatula ya safata ya ta poi mai sei fai se tala e tu sai me tu la fono. Awa o se tasine o tu la fono. O le ute ma le fatu o le tamau ainga o le atunu. Ale fale o so mai tu leo o le tu malo. O lo manuia le fon whawai sa whatalua. Ina wangu launga ile tala ina o le fono nei. O le upulava no whaama whaina o le unity. O le ngā lue whatas. O le saili o awala uma. Ina i mwhaina mulmulu au foe. O le mwhaina ngā lue whatas. Mai a fua mai mauta nei le Palemene. Lo i tu ma lo. O te whaftai le tua. Whaftai le tua so longa le lei. Le tu fatasi ma le ngā lue fatasi. Mo le foi lau whaftai tele. So a tai committee. Tani ngai tupa. O le whautautanga o. Le ngā te lea. O le tofai ali ima whaipule. O le tu malo safata. Malu le committee. Whapea le pulenga al whanwhawai.
O le tulafono nei. Lau tautala I tu lelei. I tu lelei umwhaina o mauaina mai le vea maswata I tai komiti. Lau tau le tautala tele ini tu vai vai. Awa I tu vai vai na ngā lulua I ai masore pule. Ina I mwhaina vea mai tu lelei. O se tase o I tu lelei o mai tauina. I le loketi nei po le tulafono nei. O le o mai whaatase o tangata. O le toi sangi o tangata I tala noa o le tu malo. O le si tu le lei o tu manganu. Wa vea le tulafono nei. Wa mata into e fono I tu malo. O le tasi nei tu maanga. Wa leva na vasai. Sa le toi vai I tonu I tu malo, le fono I tu malo. Wa na fono I tu malo. O lo tau toi langi soifua le vanonofo le tu malo. O lo tau toi pule mai a te tau. E lima taitai nai. So se mei tonu le tu malo. O stasi na vai inga tau alava. Mo lo toi vai le sangi o tangata. Ale ngatena. O le anganga fia awai. Le nganga fia awai me fai. O vai tangata. Tofile sto inai. I tono el fon whawai. O lo ina ia manatu lai Palestine le. O lai tono el fono Constituency Amerika. E mimita e vea o ia. Masui o fono o por committee o fon whawai. No vai folinga. O tina o sangi mai. Pe o lai whailau tusi Congress. Wa iai le anganga nau. Wa iai le anganga fia ngā lulu e whatas. Ina ua tala mātou no whanga o le mātou whana whawai. Na whau tuai launga e whapea le mātou komiti. Whātāua lo valaulia. Ia whātāua lo valaulia. Ina ia anoa lau aonanga. Bele o tautala I tu le lei. Ale ngatena. O te le lava le swinga o le oi. Te le swinga lau vai I le whimio ai o tangata. Tulanga lei na lau vai le. Tula fono nei. O se tula fono. O te tali tonu ai. La mawhain na toe na finafi. La mawhain toe ta afi. La mawhain toe ta waswasu. Paia ia fianka. O whain toi tala tula toa. Ta paunu. O le saunga le mū ma le solonga le lei ma le tu le lei. O le solonga le lei o le tu malo safatalua. O no tu mangu. Ina ufauta ma maol fitalainga ia tupai. Ma so vai vainga. Ina ia ngā lulu e whatas. Ma so al pule. Ma alia ia taule saunoanga al Palemene. Laso al manto fontang. Whapea mai ai. O itua. So al pule. Va ili. Tulanga awale lei mal manuia le tu malo. Le la vale mai o whawhitauli le fionga le Palemene. Moni aia. A le lei le taitainga o fono whawai. Ma le puleina o fono whawai. Ina ia tangia pulenga le lei ma whainga manino. Tasi le nei tu la fono. O le atoa ia le taitoa ia le papai. Ai atu ele uta. Ona stula fono le wa matan fatulanga mai. I whainga malo te tele. Iai malo falo to fale. County government, state government, federal government. O maita watu. E una alu le malo Samoa ai tei. Ua sila le whainga malo. E o no iai.
Ona o mita faifo lea. Ona o lea la tilo tangata o le loto I fale o le tumalo. I mana onga, ia onga tasi tūmanga nuu. Ina mwhai ona solonga le lei me umai tono le tumalo. Pero talo atu, o tu le lei tauanga I esu whamtalanga. Awa o tui vai. O me mwhai iei la wala. Whai swinga. Whai teu. Whai tilo em fusat. A o tu le lei, e pe o nā tangia, I lo tangata I tono lo I tu malo. O te saafi ai, o langolango ina tu la fono le neki. Le ngata o te langolango ina, ai langolango I lo I tu malo. E pe lano tala no atu, wala vasinga, wa tu langa, pe no tala no lo tu malo. E le ai se fono wha vai, as vang whau whai tono safata. E le ai se fono wha vai as e kalesia, as wha tonga. O le fono wha vai le tu malo safata. O le au ngai au te ma le au tu ma le manu lau ti. Ia anoa le au nanga. E tu nātu yon tangata. Tola tali tonunga, ili nei lava tu la fono. Whaftai to whawa. Le sedu atu. Au tali tonu o stasine o tu la fono. Wa mata mea to yo mai fatasi o tu malo. Sia fono I tu malo. Sia fono. Lau tilo se tu le lei. Ule ngari fai pule. Lau fionga le Palemene ma le kabinete. O te mori mawina. Le taua fono ali fai pule le meo iai to wha ma te whautanga. Tula toa ma tula ti. Ta paau I tu malo. Awa la to iai le whawasenga ina au lape. Ma le nonofo ai unu. Iona I tu pae fia. Ma o ali ma fai pule. O ta paau ma tula toa a fioanga. O le malo si anga naso se mea. Ma le tau au malo si nao malo. E la u te tano atu na wau tiltilo iai. I le taua le whātaua ina o lo I tu malo. O le neila wa tula fono. Ala I pule ngari fai pule. Ala I tō whāta pau tau sinu. Ala I whau tau tanga. Saili malo tula toa. O e whai a uponu. Tanoa ele sia so vatu. Ele tulanga o lo tau whai ai. Ili te leo le whai numelo se awai. Ma le tulanga o le anoa o le titi o tangata awai. Ai tino le ploketi. Aso ia. Awatu malanga le malo e tali nu. Ai le to tele na matai ai. Ai umai fo se tali ngā malo. Whai le tau kulenga. Whape mai mtai whawhale tangata umanu. O tulanga le la iai le whai ngā mlanga no mai. O whea le la tau to ilmele. A oso nei. Watu ma allowance. Watu mea. O te le la alwa ngā le fun. Pawal mela tu tiloi po fete mi tu whai allowance. O mea. O le wha mata nana le nā. O tau solo ai. Le tulanga o tū manganu. Ma le ola tali malo a fionga. Ona o tulanga o whainga malo ma company tele tilo le volume. O tau tilo the quantity but not the quality. O tilo le tele o whainu melo le awai. A le ase anoa le taunu unga le awai. Pero tulanga na no whamna tuatu. I le taua. O le mwhai pule. Le lato mta whaioi ma le au la mata. O lo tāia sa umwa. Pasau netu pulang talwo fumane ya email. A mai to ina tu un mel na.
Ai ali poia te paau ma tula toa. Ploketi ma tula fono whapenei. On te taunu ole leo pola tunu o tau pulenga. Wa umana filikan tanganga. All time el tau pulenga, tau pule atu. Aisa, awa yai, tu maanga nuu. Oi la tau e whaatino al tau pulenga. Malo i el tau pulenga. O tulanga nalo o tilo yai. Ya, pena maua. Ele saunuanga, whatamani. Ale tuyo. Ia, le foi le se fai se malo longa le sui lo sa no. Lo e fa la ver fionga le ministatu la mai lo Ai la mo le avno, fa malulu at foi sui malu le. An saunuanga. E ona maua il falongo. E o leta mau e fai e na o. Mataia tato taiala matula fono. Ai ole tapenanga le matanga venga. Lo tapena me foi tangata la tele. E ai le matai, e ai le tina, e ai foi il fanau. A whātai tainga iei umatamali I tono fono nei. A whātino atu whape atu tai fono e oto ina e tāpena mai lipoti. Iau whape mai wale mawhau tai fono. O le ala nā tāpena inclusive uma tangata Samoa. Whai masui I to tono fono whawai. Ai lo whape watu nao matai. Whātino le tūlanga. Mal whalo alo. Whaftai. Malo, sauno lo fionga le minista. Ia, tuatu pera mano e whawau le saunoanga. Sa fatalua. O man tu mta mangal tu la fono mta yala. O tulanga le tau fai atuai. O le marosianga. O le marosianga e fatino ai. Awa tangata o mai tono no ma le tu maro e afia la le tu la fono. Al na foi tu la fono. O malen tu mta manga. Lewa mai ta yala mun muta ai. E filita nganga le puleole. Ole yo le ofisa. Fai me falongo le yo tai committee mat committee. Al marsianga le tanu atuai. Pe fa fen too late. Too late. Elin fai pule. Al fa vai pensa no ele fianga minister. Le umanino le yek. Wa lo foi sa valiai. Ma to stai ta yala tu mai le malo. E muli ai sa fatalua. Lau, oi. Fionga le fon fetalai. Ia, o lo tula, ia tula fionga I le li parmia. Ia sa hame. Sa lo ia lo fionga te tēr maa. Ta usi lava le aria le whaafonga atu o le nei tu a wāle sa unonga sui mamalu. O le tasi le nei tu malo wa maitawina le malo. Wa matua ta oto ai leanga tonu. E whaloto I whale. E ala soa lau pulenga lea o te tautala tu ai pea. O mana whatati atu. Tu lau lava, lau o whionga li sa atu ia. O le taitei whono a, ma le taitei whono pi. O le mato bailo I tu malo. O e lewa taitei whono a. Upsawa lea. Ioi. O wa mia tupai. Fa tupai, o la lau vai. E meta la tupai. Wa avelo o whātua tuanga I atu ia. Siri atu le tō telo tangatang le piti tu ia alfono vai nei loa. Upsauna. O le nganga moni ane na leta umwhai atu nei le mea tonu le o ilau saunanga. O le malo si anga e una I el mea lea aisea. Wa umana tofiri sa fatalua. Ai foi tangata no mai fai tio mai e te ulauri. O le wari isiringa ke er kako ngā wakau. Lau sa fa fai fonga whawai. O la upu na fai iai. O sa fata o le ainga. Awa umana watu atu pai matu iale me o la ue tala noa. I le me pito isirina lele. Fai e la poloketi. Na mato alangona lau whanga e tia le aso le tatu rua I fono. O vai atu wako ginga umala o. Lau ko miki fonga whakong mala o fonga whawai. Rāre fōringol vai ngol mena, ua lua loto ngā tasi. E whaile mere lei moli tūmalo. Ma leo te tau te lātu le nganga, o le whina ngalo moni na o le tātou malo. O le nganga moni na le tau whatu la ngātu le tūla whono. Ina ia pale ai lai tūmalo le e atata merte.
Io te whainga whaavai, te wali le tofia whatua te whono. A o tau e tō lima ia wa watu e le avano, whai ma whateita inga. E lima teita ina ele tātou whasolonga mordu mana. Ai peo na mātou whai atu, seo le hute na o tātou whainga mea. O atu langa wa tofi atu le malo, te whono ama te whono pi. O nai ha o lua le pule atu o toe whetu, na ia i mele lei mo le tu malo. E poi na whafonga mai lau tala le no, o lalo te whole tupufia, ia manisi fo i le na sao noa muli muli nai. E lea o ia lau puata ma whai ngā le pule le nā, le sao noa iei lau whionga li whai pule, whai le nā. O wā fo i le o atu tu lau lava, e le o atu whale ariri, e whai se le lei mo sa whatalua. Whai le tiute le malo, o le tiute, o watu le tau tupe. So alau pulenga whasoa whatino, mea le nā o tau. Ai o manatu e whatu lau tala lea, langa o le whae teita inga lea. Leo o vai atu iai. O le tu e whatu whala i atu pa. Atu a whai o lete si la fia, o lua tu tō whata si matu iai, whai lo blogeti. Whai i le lei. O wane iai ni mea tu atu i tua le whausa noana mula uru. O le wha moe moe le na. Ina ia, e leo ni whi naunga. Ai e manuia le tātou i tu maloma le atunu, umare tātou blogeti. O leo tātou o e whai. Ia, ai whaaftai mo le wha mamla manga, o i tonua lea e na nau atu ai. Tātou woi le awala e mo le whalwhaninga, mele ngang whaaloalo. Ngā lo whaaftai, sao no rau whionga te tau malo. Ia, turai mai sui o sa whatalua e whawau sao no. E leo te te fui sau tei. O le upulava, a whai tātou te lele o tō ngā tastas. E le mwhaina li lingi maile nganga o le li. E le maua ni malo o le lei, le whewaawa ya. E maua malo le lei, ina ua loto ngā tastas. O tūlanga le matai tuwina, o tūlanga alualu le lei, o le ofisa, o le ngā luenga le pulenga. E taunu matai tuwina. O tiltila mo le mea o le iai, i taimi uma, fesili i taimi uma, ina i mawhai, ona le lei le whatinonga o ngā luenga, i tonu le ofisa. O wau, mato fon whawai na matinese i tulou. O le tau file, tōru sarau afi. Ona le imai tonu li poti. Al ne ia whialua i le sa pule. E vatu le pek pe imai ia topa e tau. Ia januari. Ale le imai li poti tonu. Le lau victimize le manto i tu malo. Talua i lava singo ananafi. Ina wale le lei whafoe. Ma va ai. Le taiteifono o whainga luenga. Le pule le ofisa ma le au whainga luenga. Ma lau tūlalo la. Moni ai le talainga sawa tunei. Le tūmalo Faasaleleaga lua. E tongio o le i o le iei nei. O le mtoa balu ai tūlala unga luenga lai whai. Ai, e mtoa tele o li poti. Ta te latu se me au mai e saini. Wa iai uma backup information. Ta te fisili wa melea, fele melea. Lela leo te tau tino. Te lea i o le mtafa ioi. La wai lunga o pule o ofisa. Ia sila ne iai la ufionga le minsta amale. Ta ti atu iau taftafa. Ona te lea ngā luenga la wei, la batu ele OTG. Watu fole ofisa whatuanga whame mautu mai nek. Tūl proposal le soifua maloloinga. E watu le fon whawai. Me la leo o tāsanga tuai. I rau whionga mtu watu iau taftafa. Se silane i titongi ole. Ule ole. Ofisa i amale au whainga luenga. Por whao popo fo i sestanga te whainga luenga i tōtas. Ole matua te le ole mtafa ioti. Whaftaila vai lau whionga le Palemene. I lau saunuanga i ngā luenga te tele. Ona, i le awala le mantonu i vai e. O ova marisfulu tau sanga tanu pasia mawe lalo la whai. O le awala no nofo ai ia pa ia o le mantonu, ma le manu le mantonu. E leo se awala ngā lue. Pei tai o amal taimi nei e le whaia.
O le awala lena o whaatangisia I tu fitoala. Le awala le malo. O le mea fio ma papa awai. Ma malu o le fio ang. Mele to e whamnatu atu. O whaftai lava. O nau talitono e ngā whatau li maina. E le tupe lea e watu moati na e le tu malo. Le whai o awala tele nei. Le ala o whaftai e whafonga mani matu I tu malo. O stasi nei mtau po e tal no pea. O ai onga le mtafa i tonu lea. Le ala o tau tino solo le ta malo le nei tae au whafonga mai le tatu I tu malo. O le mtafa i oi nal malo. Toi 5 minuta le sui. Ia o tulanga le leina. O tele pea no whai atu. O le ale o se tau talanga I ni vaivainga. O ni tu vai o le tulafono. O te longona o le tulafono. Ua matua tala whengai. I le nei vai tau. Mai matua langolango ina le nei tu malo. Whaftai atuai tatu I tu malo. Whaftai ngā lulue. Ia whaftai fōi le whasosoan mai. Ia le tatu I tu malo. Ai mai se lau whengaluanga le atua. Ma le malu le tatu I tu malo. Iona vaenga se ese. Ina ia vea le nei tu la fono. O se tu la fono. E manuia ia fioanga mainga. Whaftai lau fionga le whangwhtarai. Pat foi vai malu I puenga. Pea whai sopo le manwale. Whafonganga me le tapua inga le tatu tunuu. I se tala walape. Awa le tau whainga nei tu la fono. Pangia le atua nene yaso. Manuia lau fionga le whangwhtarai ma le fono malu Samoa. Whaftai, a losa unoa sa whatalua. Longo I longo a longo whaavatutu I pai o le Palemene lau sa unoanga. Nā tu foi. Ia o lo tāpua mai le tu malo e ar whaafonga mai e Samoa. Tu sai foi whelafo inga ri tātou tu la fono tau whaofi ese ri tāua. A lo tā pena ma lo whaftai. Ia o lo mawalawa ri taimi mo nisi sus fono fi sa unoa tu sa tātou tu la fono. Ia o whangwhtarai. Ia o le alafu atu lea Peter Mauta, lea mai tau atu o leo tulai mai. Ia le Ministerial lango talonga, ia tulai mai ia, manuia saunoanga. Aftai lau whiongari, whangawhitalai mo, o se awa noa ni usunga whonu. Le lau le leifo I o whataro whai. Ulai mal whalo alo e tau tala mal mingau, talo whai lau whiongari, taitai o le malo. Whiongari ri Palemene. Sui Palemene e me se foi o Ministerial Cabinet. Se foi o nei tu. Talo foi lo fionga te tai o le tu ngai. Marutau e o nei tu lo fionga le. Sa fapito. Me sele pai o le Palemene o Samoa. Na tole ata o to fa utala pai o le tunu o mona pai lango. Tai o fan. Na ona se yo o tu lava I o tu malolo fa fonga tapua I o fatalo fai lo fionga le. Toina fatonu ole tanga luenga Faasaleleaga ona fatua ia o fatalo fa foi la o fionga ile tamar sinoti la o fionga le lisea sinoti a sala fai sai ma le presidente le auso io le o fainga luenga na fano no ile langi e warta tu malo fatalo fa foi la o fionga fono suitofia la o fionga laulu ia taina ne foi il fa fonta poi mai la o fionga le papa Fionga le tangaloa lo fionga le lio le nu. Pai o le tatu I tu malo. Ta pa ue wha ma whale Upolu e wha. Malo le ta puai. Pa fitai te talo. Ia o alo whaiva le Palemene o Samoa. O nofo ma va aile. Sao whainga ma malu le fono uso le tunu uona o. Mana tua le o whaiva o le tua vau. E mei a oina pae lango tia seu o le tunu ua. No foia uma tia o na whapea leo upo le tunu ua. No foia tia sao tupu. Ao le fisili ai se ai ma fua ai o na li tia sao tupu. O le wha moe moe. Se manu o wale tapu inga. Ai maalie whaiva o li seu. Le ngā ruenga le sua seu whai mai a o na to tō mai le toanga I le whangatia. O le toanga o le fui lupe, le whapirotania tātou o le flock of birds.
A ona to tō mai le toanga le whangatia ona whapea leo le tū mumuso le soa seu le li seu. Whetū nai muni au. Whetū nai muni au ma ia seu mata o le toanga. Mai leo upo le atunu whetū nai muni au ma ia seu mata toanga. O le arwha moe moe ma fua e ona whetū nai muni au ma ia seu mata o le toanga. A o ina seu tonu mata o le toanga, ona tele leo lupe maua. Na fai leo le titi lupe, na whapea leo upo le soa seu, ile ali seu. Ua titi man, ua lava man. O wā li tapoi. A o whaiva o tau tai, a o sauni e la lafo le upengai, e fili le au, e tala i le po, ia aua ne whenu mia i le uto ma le maene. Ai se a ala lafo i le whangatai. Ia ta oto le whalau o le upenga. Ia tele ni a wale o tarita. O le vaai le nei tū mahalo. O le tūla fon. O le wha moe moe. Mo ai. Mo le manuia o le atu. Mo le autariuta. A o ai le autariuta. Sa moa o lo ta lia o tātou whaiva. O tātou i tū malo ina ua o pale mai o te tautala au iatia. Na whapea lea o upu ina o malo o palo. Ta whawhetai lea tua. Palau li lua o lau pule lea. Ai tali mai. Na whapea lea o nei motu ngā afoli nei tū malo li. Tū la fonu. Ua maa fua ona o tā ua le valale. O le beneficiary. O tangata. Whatoa au sau nei ai le. Wa mata le aso foua. O le tai au le aso ngafua mai sa vai. Sa tufale. Se lau di mas futa la al mato i tu malo. O inana o vaia. Wa direct le benefit i le tangata. Wa alu sa o ale wha manu yanga. I le au o le au tariuta. Kele yo au video ngau. Nga pue, le aso finangalo, le aso ulangon. E le a inga e mato i tūma alo e tolu sifuru tangata. Nare toa tasi tangata la alu ngā luenga wha vai taimi, wha hafe mon tupu na maua. Le wha manu yanga la ua alu sa oi. Ia aore, le i tūma alo. Ai sa uno whanofo ama u fisili ma u vava ai na ua whata otol tūla. Fono ina ua ulu mai fo il Palemene. Ma o tilo pe sa fa pe i ona fa tino nei. Fa mai te taua. Tau sanga o te a le fa to a mai tu la fon. La o mai ta. Ele fo. Le upumoni ele fo. O fa tino ngai. Mata ngai. O atunu ta wati nai. Feorolo foi nei tau sanga sa. Tau aso isi nei puvai il malo. A o fatinonga masani ia. E fa o ngā tū la fono na iai le nātai. Fa tasi ma whainga wha vai no fa ta oto mai le cabinet. Fa ta oto ma fa tū la ngana o fa tinonga po implementation plans. Fa tino ai le. Aluai. Fa fetai la wa fionga le taitai o le malo. Ma le cabinet. O lea wa fa tū langa le tū la fono. Io na o fai atu. Ele fo. Tele mano anoa i ati na e o tua na. O le whainga masani la wale nei. Whainga masani. O le anganga le na. E mo mori ai le anganga whaafitai la wa fionga i le. Ine minsta. O leo wa wha mai o io ma whaata oto le lei le tūla fono. A wā ia le nei wha ma i te tā ua. Io no o mori mau atu. Ia, ua matua aru sa o le wha manu yanga i a ao o le atunu. Ei nei wā e ngai. E tā ua e fia o fo i eise langona o le nei tū maro. E momori ai le whaaftaitere, le whātō whāla inga ua, ma whai o na whāta oto. E pei o na a nginga inisi o whina ngaro. E lea nga i eiso mātou langona o te tautara lava uia o le mātou tū maro. O tō whinga o le komiti.
Le ua whata o tō maili tai ala. E whai e whato whala inga le tai fono. Ai ina ne I whenu mia I le uto ma le maene le whaafafonga mai a sio I tū malo. Whapea ua lea mana ia le pule ngāti ima whai pule. Ai mai sio matai. Nei o le upomoni o te whaafetai. Whaafetai ua whata oto tai ala ma tū la fono. Pea na sa noa lau whionga ni ministeri te ime o whanu. E tū mau lava le malu o pulenga li ma whai pule. E le mawhai o na ave e sea le ano liu ma le tāua. O le sao whainga ma malu lea. E tū mau. Lou fo I tali tonunga. O le tō whā ma le uta. Tu lou. O le pule a li ma whai pule. E le tau whā sufia I ni tō whinga. E le tau whā sufia I ni tamao ainga. A o le malu lea. Whai ngā mea le tunu. A le maninoa. E iai le sui tamai tai o le nuu wa tau o le pule nuu. Tina. E iai le sui o le nuu wa tau o le pule nuu tama. O I e lau li liu iai le tō whā ma le uta. A le sao whainga lea. Wow, le tō whā tau mori mori lea le nuu ma le pulenga le nuu. Lea e amana ia I tonu o le tātou komiti. A o le whata oto mai o le tai ala e whiriwhilia ai le sui o tupulanga taravou, le sui o tina, le sui o ila tu e ia a fianga tu mau o le soifua. Ma sui o lau whai ngā ruenga, to tofia le atua. O se whato whala inga e matua lango lango inga, nei tu mau. Ua au fia tangata uma, ma alia I nisi fina ngalo na whalonglonga na lila. O le langona o le si tangata tulou o le a whao ngā le upu le tau oloa. O le langona o le si tangata le tau oloa. Wha te ia lava ia e le amana ia ni tofinga. Ai ua amana ia e le tai fono ma le komiti. Langona le wha ngai tia. Ua whaita wina ia. Ie le anawa wha tusi ngā ingoa le ngā ruenga wha tusi wha whainu mera wha mawina. Leave no one behind. Ia au fia tangata uma. O le whaafitai lea nei tu malo. E le upu vale, e le nganga vale foi. I le whaato whala inga a ri ima whaipule. E mamalu. E mapo. A o le a wai whaatasi o tangata uma ia e pei o na mai o i o mai rita iala. O se ava noa lea e sao ailo la tau leo. A o se ava noa fo I lea e mawhai ai o na ngai atu se whamanu yanga e maru. Ia, Maria Fenore sui o lo sau noa palau li lua. O lo I whau la mea. Ia, po la se mea po se me fi whasao po se me fi mea tau nei meane ua ave se lau talan whai atu te miu whanu. Ta ua tangata uma. Au tu mata manga fo I mea uma. Ta iala uta oto, muli ta ia. E meane la ua whapeo te le manatu, tu pulanga talavou. O wha uman tu mata manga mea uma. Tu manga nuk. Mo fo inta whata oto ta iala. Muli ali fono whawai. Mari im whai pude. E meane o whapeo o tala no atu. I re tauria tu pulanga talavou. Ua tauria. Langal malo sinare. O nu mo atai au. Me le whamali atua e whai. I meane ua whawinga se lau tala. O la utala le whai atu. O le ale maru sianga o ngai e ploketi. Wha moe ana maru sianga. I sa whai ngari in whai pule. Au tāua o tangata uma. Ia maua e tangata uma. Wha manianga o tūra fono. O lau whalora. Ia, ma lo whawhitai. Ia, tūra mai sui e whawal sao noanga palau li lua. Ia, whawhitai le finangalo le fionga le sui mamalu. Ia, ta sia e fo ia tūle. Tau whaala nu fo ia mai siole. Whapai mai o lau fionga. Alia ie. Ia ona manino le tamu whai atu. Ia olo talawa I ta ita ta aufi a ngai tonu le. O se sao le neitu malo. E lawa fo isi a nganga I atu le finangalo lau fionga le sui mamalu. Ia uai peo na maali e taia o whanu masau noanga. E ese ia I tu malo. Ia peo le ala lea e. Tau wha maruru foi ma tau wha pai mai. Ia o te asu vai wharalanu foi. Pea wha peo lo finangalo wa fe atu I le sau noanga. Ia au te iloa le lava tau ma whai atu I. Si mātou lava ia I tu malo ma le whaaloalo. O le tūlanga le nā I le komiti lo nā o te lenga.
Nai vaenga i o tula fono le mori ai le nganga whaaftaitele. Ia ona o tulanga fo ile ai le amana ia o tangata uma ia i tonu le filinga lea. A wai pe ia lo mātou taritununga. A le sao whai ai tonu o le sao whainga lea. Ia ele mawhai fo i ona sao whanga mai ia se leo. Ai mai se. O leo wa o whaatasi ia ma whaamua mua o lo whaata oto mai i le tula fono. E ave i le whaamua mua le malo. Wa o whaatasi foi, ma whaamua mua key priorities o lo whaata oto mai le taiala mo le ati na e o le atunu. Ina ia ma whai o na o fia o mai, ia tangata umai, e mi se lava le soi fuanga lau tele. Peo inale ta wa vato i foi le angang whaaftai tele. Ia i tūlanga ia i le filifilinga o tātou komiti. Ia, i le au te lenga o le tūla fono i le mātou maitau. Ile paia le tumalo ma to te lango ina le tulafon ia upue fai matua o soifuanga ma le olanga e tutupu matangi liu ife ona maria i fina ngalo tai o malo le tuana mai se le fionga sui pali mia ia ile on tulafon o me time persia e ta mau ele fai ona to sui mato ilo ma fatuna wa o le time ma le me tupuai o le fuata malona lo e ai taimi fitu na iai ai le nei lava taimi le tau ava me ina ma le amataina o le nei fa mo ma le nei fa ma ite tau ya ma tua lango ina le nei tu malo le tu la fon ona fa ta ia ile ma so ma tu leo sao le nei tu malo a se tu alalo ma le tau le mau pa iai o le Palemene a Samoa pe ia ona ma tu amata ile tai au ile amatanga o se vai-vainga ma se langona. Tu na imuni au. Ina ia seu mata o tuanga. Ia lava manu mo Samoa o lo tāpua i mai. Aia tala lo tā upenga. Ia wana i whenu mia i le uto ma le maini. Ia lau saa o tā whaiva. E ala i le nei tū la fono. Ia au wale au tari uta ma le atu nuu o lo whātaritani mai. Ia lo utu maloe. Manuo le isau no mai fonga fetalai to 5 minuti. Au le maua le ava noa ma le lao le lei. O te matua i wha mai senga i le tumalo. Tai au neina maua mai e le talaua. Ngā se toto le masina ma pōngi sā le tupua i fito. Pala au le tua i se tasio. Tina matua o loana. Whao ngalo na soifua whawhai haonga. Pala au le tua o lo whai haonga lava. Sa o ngā fo i lau sasa ia te aua o a onga le tūlanga lua. E whaaftai mo lo sao, whanau a le atunuu, e ala le ngā luenga whawhai a onga o le tatalo, i le atua. Ia whaamaise ma whaamawhanawhanaina, ia o le ainga, e maise o le tātunuu, wa le fio whasua iau masuafa ma le aloli, e nane le la tai o lau fitalengi lau mau ma le malu ia sakala. Le lao le leifo i e, watu ai whaamaisenga i tātunuu, ia sili ia ele no le ava no mo le nei ia sa matou fa ma vai atu masina te nei mo matou tina matua lava langa fuina se lau ma tasi tau sanga le matua o so i fu lela atuale se lau ma le lua ia apevila ia e vala au ia ile tua ia o le vai aso fo nei na fa ma vai atuai ni si fo o tamari ia ma fai la unga o fa tua foi ia ile tupua i no uli ma tunofo ia fa pe fo o tatu no siri o tatalo ia fa mai se ma fa ma fanaina o tato i tu malo e mai se lava o ainga fa vau ia fa i ule se mato fa mtalang ona e o tausanga le nei le aso mua lava ia na to ia ai le titi lava to le fa manuanga ia mal fa ia se o mato nu inga te vai i le tu pai o toa ia ma fa Palemene i le soafa titia ia o tapau le fano le vaina le lepa fa ftaila o to fa lo wa ngā fo ilea ia e tau wo whaatasi e mal fiu mal whaora tande wa fiu wa ia pio mo au fitalai ia ai au na so wa ia wo tapa ile tia o le tapa au le fano le vaina le lepa wa o lana moenga ia o le pai ma le audio o le ua whalanu ma ave whaaftai ma o lo tau whaaloalo ia anga le leile atua le tapo inga so i tu malo ia peia o tātou tala le amatanga o te alofa ia te oe o te apere pelea oe manuia la wo whionga whonga fitalai e nane le fono usua Samoa ma le whaaloalo whaafitai.
Malo sa no taulile ya lo taimi mau fa mai senga. A malo ta pena. Lo fa fonga le tu malo ta poi mai, malo ta pena fa finitoanga lo fionga le minstala ngolango. Lo avano per morto le mai ta watu wa fori mai sao fale alupo. Ia tu lai mai sao no awarta tu la fono tau fa ofi male ngang fa lor. Yon fong fita lai fa ftai tele mole avano. Lai mal fa alo. Ina te foi fia fa fe lo ia te foi. Ile malo le mauta nei. O fionga ile onga fita lai. Mai se lo fionga le Palemene, sui Palemene. Mamalo le kapeneta. Ministerial lango. E nane le a fio mai fa fe lo ia te foi mal fa malo atu sui mal fo. Mo Tupua ai mai se uso ya tun mafono. Ia manuia la o lua tu like mai. Hei nane le no fo ia le. La fionga le tai le tuangai. Le sui tai le tuangai le mamalo fai pule nei. Pa talo fa tu foi ia la tolo o pule sili. Tanga luenga eser malo lo 5 tau matau atu ia le malo. Sai nane le mamalu Samoa wa fia. Patalo fa tu fo Tupua I mai la tu no. Uma fo no ia se upfa alo I la to mai atu la to taimi la to avanoa. Patalo fa tu fiolo yonga la malo. Sai nane pa ia tupu mai e Samoa ato poto au Tupua le whaangaloina lava tapo inga te maam tina ma te tua. Ai mai se lava ia sungai la ila tau o whaia le taulanga le nei o le tatalo mo Samoa. La uwhainga luenga pa ia le tua tuloa o tau pa ia. Awhitai tapua I mai. Ai le amatalia se whaamatalanga. Na antui nātu se manatu whapene lau whionga whong whetalai. Lumol malol mota. Ia maua lelei, whamal mole, o mātou, ele se tu te, le tua ngai le malo. Wafo ini tua lalo e tu inatu. O inai po el tātou ngā luenga. Ele whaia lawa se ngā luenga, fo inei ma se manatu, Apia te atu. Whamal mole av ese o tu te, o upunai ave whaamasinonga, fo inei e ili tu tālo sanga ma le tu te. O le mamalo morta le nei. O le malo, ma le tua ngai al malo. Pasa tu lalo, afa pe lawe le talia. Tu ane I tafa. E afa pe we wate tu lalo e talia. Vi ia le tua o eiso mato, sao. O le anganga nai pe e, mai taulia le nei tai au. Ese le matango fie fo I le anganga, o le soa le pule. Afa tai ai, moni a au. O fionga le Palemene, o le soa le pule o se mea matango fie. Ia ai o le manatu o nei uso ngā whono. Mono o whapea o mea o le teimo mua nei tai ao. O le tuisita I ala lei lava nei o loo tuina e le aso Januari 2020 ma le ono. Lao fesili lao fionga le Ministerial e anga le tula whono. E sao pe au whai atu o le tai ala nei o le o whaonga ina nei ma o le a whaamalo sia I lalo le tula whono lea. Le whaalo lava. O fionga le Ministerial. Tula mena o whionga minsta pe fina ngala tita ia le haftai ngala su. Ona lo ofisilingia lo fatau va aele. Sui malu. Mo lo sila fia o na ia I lava va ngala tai ala pe ona o fai atu. Le na whaatino le whaka. Le na whaatino ia tatu whono whaavai. I le pe ingal ne whai taimi nei. A tula whono lo tatu whaatano ina. E iei suinga. Ana fo iei tutonu. E ftua a mata I le aso mua I lua. O iulai. Al tapenanga le tapenai. O le vaenga. O whaatuto tasi e se lisi vaenga lea. Ia e pūlenga mwhaiona wawa ia umase le nima. A e ianga nei tamai suinga. O ta ialana. A mei tono le tula whono. O man whaaro alu. Whaftai sau noa. Tula mai sui whaawau sau noa. Lai loa lava. Lai whaingo fia le fesili. Po o Januari 2020 le
o le taiala lea la whaonga ina nei, ia o e mau e lau tali. Ia, ele taimina whai e ia talo sanga po nei o tai whono. Sa ese le taiala sa iai, le taiala le nā, sa manino ai lava, o whai pule, tō fia mai. O la tau nei o tai whono, o whono whaavai. O ina la na whausia ai, mātou tu a lalo, na watu le teime o tusi talo sanga. Pe ai se awa tu e whai e whaatala noanga, ai lo manino tusi ta iala, o whai pule e avea matai tai whono. Pau nā o tala. Lau whionga le whong whetalai, se me fi whasao. Ia, o lo o tūrai mai le whionga le Minister, se tūrai mai lo whionga le Minister. Whaftai, o le avanoe lau whionga le whong whetalai, le sila fia le suiman. Sa umalon tau fia mātou Minister. Al tasi el vai aso o tau fia umalon ploketi, mal whaaloalo. O tau whinga na, ai whai te unga ia wai ai nei. Nā la vea ima te unga ia tā ua ele suima malu. Ele I whapea la e tō whai tō whinga. Ele I suia, wa uma o na sui. O nā mata I leon tuetala, I laso sifulua Januari. Le tato whono whawai, ma le whaaloalo. Malo whaftai, ia. Po mo mai sui whale alupo, ia turai mai e whaauau saunoanga. Ia, o ua sa sui. Ele I longo ina maia. Ele I whaapea mais whaamutalanga whaalau I loa. O uma o na sui. Mea foi nā ele I loa ai. I te mintu I nā tua. I la mātou tusi. Tālo sanga. Le te tā ua whaapeo tusi te te. Tu lau lava mtau tala mal whaaloalo. Tusi nāna watu tusi tālo sanga. Elen tusi te te. Lau se e mai mea lea. Lau whionga whong whetalai. O na o mai lea I le tu la whono. Whawhetai mo tu la whono. Lei fo I se te ena nei usu ngā whono tu la whono tā ua nei. Ai na o nei manatu. Tu ina atu. Mua. Tu la whono fo I nei lau whai tau atu iai. Whai lava si mafa o I lātou e whaia I a tonu o tu la whono nei. A se vesili. O I tonu lava e whaia whai unga tu la whono le nei. E top heavy I o le tu la whono. Luinga o la whamatalanga. Whai upe wha I a tō fia le pūlenga o ati nai. Le DDA, le authority. Whawhitai ma ua le nā. O no I volea le whai upo e lima. O tō fia vo le committee whaatino. Board of directors. I o lato tute nai tā ua maina. O lato e whaamauti noa le whaatino ina le pūlenga o na tute. Whawhitai e lima ni whaatonu le ato fia ina le kapeneta. Manino. Tā ua foi. Le vo I ua I lātou SOE se iei lava I le Board of Directors. Ai o mai le whai upo e wha. Ai o mai le whai upo e se fulu tasi. O tō fia wa iei fo I ma le committee wha. Foi. Steering Committee. O Steering Committee la o tilo atu iei I tuto Steering Committee. O lātou nei. Lātou te approving a lātou te... O te vairu peina le saunoanga le sui mamalu o lo saunoa. Ma tau atu na whola tau anga I tau au ili tatu tu la whono. Ai saunoa mai pēr saunoanga whalau I te lele I o le vaenga tatu te au ili ai mea tai tasi o tu la whono. Tu sauru tatu tu la whono tu mau. Ma le nganga whaolalo, whauau saunoanga. Whawhitai tere mo le whamanatu. Ewa leila a whaapupu atu la. O le committee whaafoi o le Steering Committee. I ona, o I whala ia lea le vaenga nai tō fia ia whono whaavai. Whono whaavai la tō te whausia ina ma la tō whaia ngā luenga o wāle manuia I tū mā lō. E whai le tala, ona o le telo nei committee, le whai mā ua awa pe whai ni whai unga po ni le annual plan, corporate plan, o atu ai ngā plans I ese ale committee o whono whaavai. E ave mua lava e approve le steering committee lea. Ia o nafto ampailo na talia. Ale la te mawhawhau. O la mea le whai le board. Pe le angata tau. Whai o na tu whaatasi e ne tute le board. Tu wala se ma le steering committee. Wa a board fo I o te tongi fo alo I fo I se leni.
Ele faina, o eu se mena tu ina ati tafatafane. Lo fionga se me fi famamlam. Ia, o lo tūlai mai minsta, tu mai lau whionga minsta. Whaftai lava mo le avanoa. Le per whamanino le tūlanga lea. E iai le se sengal ngaruenga o le port, ma le komiti whafoi. O le komiti whafoi, e iai minista, ma CEO uma o matanga ruenga. A tō au titilo ne ngaruenga le whatin. E le whapea nasi na vaenga o matanga ruenga la veai. E la veai le ofiso a onga. E la veai le whanmai. Ngaruenga te tele. O le tūlanga lea. O le whai le steering committee. Wahe ele mawhai, o na tali ia CEO ma minsta ia. I lalo le pōr lea tā pena e matanga ruenga. O le pōra ia, o le vaenga lea, o le lei o ngaruenga, o le tumaisi tūlanga. O le steering committee. O la tō ia whatinua ngaruenga lau tele mo Samoa. E mwhai o na tautala atu isi matanga ruenga. Wahe ele mwhai no whatonu atu e le pōr. Ia isi matanga ruenga le malo. A tonu le steering committee. O lo ia ia minsta ia. Ia ma CEO. E mwhai o na ngā lua whatasi mala lango. E whatino a wase manu ia o Samoa. Na pauna se tua lalo e whamamla mai le tūlanga ma le whaloalo. Nā lo, whaftai whamamanga lau whiunga nista. Maria whenua lava le sui o whale alu, polo tūla i atu tai malo, tu atu lewa no. A ua whamana tūlanga leo a tō lua, e tō tōru saunonga ua o le tūlea. O le ale mafuaanga ua design ai whapea. Le authority lea. Tulanga la vai o SOE le malo, wo man whatatia le standard. Whawai ai me tau SOE le malo. E sau mai lunga tauna e le board of directors, malona tai tei whono tuto tasi, e wa aia SOE tai tasi. O le vai ma mao le tato malo, le tato poloketi, o lea tau, tu nai nei. A vai la matanga le nofo inga le na umanei. O lea wala le na minoi el poloketi. O le whai o steering committee le, sa sau whai ai mātou e tō wha minista sau whai ai, ma le tai whono o le mtanga luenga, tina mta mai ta. I le vai ma mao la le malo, e te tau o na a waipea le steering committee lea, e sau whai o mai maulo mtanga luenga le malo. A wala le soa ino le pule i mea, o malava, lima sutasi tu malo, lima sutasi mea ese, e so le pule. E le tai ma whai e le board of directors. O na malama le lei. I le mea len whana ina maa fuan whatulanga le steering committee. A wafo, e lima sutasi tu malo. Lima sutasi mana onga ese o le tu malo. Mana tunu ato. A whai la to te sisile mai ese le designinga o le SOE lea. Ua manatu le malo. E te tauna design wapea. Se ia o lava le taimi ua matua normalize umai ia tātou whainga whawai matu lafon. He na tūro la wala masan. Ai le mawhai o na toe vao ia le taimi le nei le tū la ia le malo. E pui la tū langa i pono whatu. Se lau ma le 2 miliona i le tau sanga. E tupele la whaasol, 5 sutasi i tū malo. 5 se lau se 4 miliona i le 5 tau sanga. O se tupetele. Ia tele tonunga o le malo mana whainga whawai. O i, e whetu una i le lei, le steering committee, ma le board of directors, ma i o whainga whawai, wa ai la tau le tūlanga o le authority, ma le whatūlanga na isi mea a le steering committee. Whea ngai sa o a mawhono whawai 5 sutasi. Ia o na whaasoa lola i o mana onga ia, e mafuai o na mana o mea le steering committee. Whatūlanga. Sa o manatu fo e tali atu le mele a i to tongi ia o tau sa noa mai pia po to fato rima soi. I la tolo teita ia po EO. Yo e, sao, langa lau te loa whapena, lau EO la iai number 1. Sao lava. Na te mawhai o na ia tau ave to tasi i almea. Upsa o na. Auto vai fua tanga le ufai. Ufa o popo isi ava noa e toku. Ese le EO, ese tangata vai ploketi, ese tangata vai tupe, ia ma officers. O le whaasoa la le na le mai, ina ia ngafa tau di maina le officer, ai tate musu whapea, ni te uwhaafonga mai EO, e le o lava la tau tongi, o ka se kokongi sote. Tato amatai, e le whapea la tato woso tūru na,
Fua le lei le ngā luenga, se iwa na ngāna tangata ua matua mauti. No le lei taunsi. Ma tātou lima tau sanga le anu. O ina tātou te iloai. Le tangata tonu lava e whetau ima. Ma ia tūlanga ma wha ma muanga. E tā ua le whina ngalo. Ono le tūla fono. Ma nino le leile me tāwha ioio le awhea ngai ma boards. Ma lino le me tāwha ioio le steering committee. E tai fono ele minister. Ina ia so le pule leto ia la se whenumia. Ona tātou walulo le mea lea. O le au tā wheloa e leto e poloka se metasi. O alfa moe moe le atina ino i tūmalo. Siau so ni atu le nae. Malmalama mele sa tau. Malmalama atu ele. Fionga de minister. Malfa alo alo. Whaftai sau no lau fionga te malo. Ia. Tua lava no whalao. Whaftai lava. Ia whawau sau no. Whaftai lava. Lau fionga ua leona o whaial tala le nā. Ona mtua omnean sau no le minister. Hai mai. O le authorities. O whono whaavai. O le authority lea. O la tau e mātai tuina whaongai no tupi. Ia o steering committee le lai mau atu. La tau te approvinga ia boka lame a mai whono whaavai. Alo o andau o sa mawhau mas tu o lalo. Pele a ai whaongai ina pele authority. O la tau le fitoi tonu lava la tau tiutei. Ma le board la tau te ngā lue whaatasi. Ai whapeo umana. Nai sa olo sa noanga le yeo steering committee. Mo se taimi le tu mau. Whawhetai. Langa tu watu steering committee. Ia e sa olo wia umo tamas. Sa umana CEO. Ano whapea fo. La alu fo la tau taimi. Ai le whaalu I la tau lava tiute. Ma whaalo lava. Ole ai atu I tiute le council. Ai le whono whaavai. Whio lolo lava se tele tiute whono whaavai. E ala langolango ina I to tongi nei. Ona le vaipo mana o mia la tau na whai le annual report o le annual work plan. E mana o mia le annual and quarterly o kanili report e tau na whai whono whaavai. Ia, e tu atu istu o lalo. Ki PCC report e ona leo te re lopo o mo o mai report o isi vaenga leo o tua na I atu. Ai le aunga atua mea. Lau whionga se mea whiwha mamlami. Ia, si ono sai malisui, o lo tūlai mali minister, tu atu lewa no. Ona le mai tau ina lo au mai lava matalanga I e whatau I ngaluenga whatino. O le manino I o ngaluenga ngai vai, nai watu I tonu whon whawai. E rei fo se whaingata, le mātou whon whawai le ato se 10 minute en whatino le mātou ngaluenga. E oi, nā le tala noa lava, mai tu whatasi le plan au mai loa. E ai ma se whaingata. Ia ne I vainane ne I whapea le lo ia, po le rafionga fo le whaipule. E alu si na lua pe tolu vai aso whatino I le ai. E loa le lo tu malo, le mea lai tupu tono lo tu malo. E loa le o tangata le mea lo manao mia. O nā alu sa o e o lato mawhauwhaunga le mea tau le whai. Ia, mai tau atu. O peo telo le mero so mai peo wha court case le whainga le tato mta upu ne fiafi. Ma le whalo alu. Ia, whawau sao noanga whale alupo. Ia, whawhetai. Se foli minute a, sorry, mai whale. Whawhenga se foli minute o tu unga uma nei e te taona iai uma ia fuafuanga le tu malo. Te musi whaapea tu e te ua le tala sao, le whaia, le whesilingia le sao lo whamtalanga nā. Ono o mai le vaenga e on o le isi vaenga fio o se manato nei usunga whono. O le vaenga le ono lo ta ua i le restrictions during election period. Wa Papea mai le tula fono, e le te tau na whaia matu whaina, whaongaina ni se leni. O te vairu peina le sau noa ngar sui maro lo sau noa. Pefo na whautu atu. E leo le taimine e au ili e whai upui o tato tula fono. Ai tuatua le avano e sau noa whalau i tele ai le tula fono atoa, le tino atoa tula fono. A vaenga taitasi ia le tau mau atu. Ia e manatu no fola tau au ili ali tatu tula fono. So atu le alfong fitalai mranga whaalola e whaau sau noa ngai leo to mau fo e minuti. Ia, whaftai lau whionga. Nā laion tu inatu se o le e babe ale whamtalanga tu inatu le vaengana. Ona e pe tu iai, pele ai. E ono white e nai fo I ma le tu la fono leo whai ngā palota.
Tusa foi pere ia I le whaongaina e le tatau lawan whaongaina le taimi lea, e lea whaina. Pape alu ai foi ia le isi justu singa I tono tu la fono nei, lo menino lava e le mwhai lawan whai na tu langa. Io whai wiu tu ai foi la se whamatalanga. Nā ona o whapea atu. Ala lupo lava ia ua e ona maalia e saunoanga I lātou umona ona saunoa. Ia o se e lava lwa. Fia fo il mātou I tu mālo. E whaafetai ei fo I. Fionga I Palemene. Ona sa ia sina sanga ese me se tūlanga sa ono to ai le tu whaina se laule masfulu. Ona o to tele o tangata whalalupo no nofo I nei Upolu ia mai ei fo I lātou whānawa onga. Le la sa tu ina situ o lalu. Ia whaafetai ua tali mai. O le ai lea vanoa. E o mai le komiti I nei. Ai tu ina tu ia lātou se laule masfulu. E se wha mama a venga o le mea. Ia e mai se fo I le wha mauti no. Tongi inga o pili o tamaiti a onga. Ta ua tele. Talia mai le whaafetai le nei tu la fono. La to yo fo ese manatu muli ane. Alo whaafonga mai lo I tu mālo. Alo fa tele atu tātou whila I staimi Bible lava. Ma le whaaloalo tele, whaafetai ma le avanoa lo fionga whatalai. Mālo sa noa, lau fionga re tamaitai whai pule, tau fio Falealupo ua whafonga mai ma le mauti noa, ia mau o manino foilo I tu mālo, wha mālo ta pena. Ia o le awa manatu wa tātou taunu mai le tātou taimi mālo lo e tusa o le lafo o wha maonia. O lea I ele anganga, ia o le amawhai o na maua wanoa e whaua wai nisi saunoanga pe a tātou tō I tāua o fia e lea fia finei. Ma lo le usfono nei vaenga o le aso, ma lo le on sai mat whapatpale. O le a whatatia ese te urumanga al fono au whai tūla fono, sa ia ulia le I tūla e fitu tōrsfuru I lea fia finei. Natural Samoa water, the taste of nature. Unwind your busy day with a cup of royal tea. Royalty, complete satisfaction with every sip.
O te whasisilatu o toi amatalia nei te urumanga al whono au whaitula whono. E whatatia ese a tātou te urumanga le tula e tasi lea uli ana le la. O mai a saunanga le sus whono mo le tumalo palo tau whalea lupo. Le avanole nei mo seisi sui ma malu e fia saunole tātou tula whono tau whaufi. Au whionga whong te lai. Ia, se on sai mai lava le wafionga le Ministerial lango se tu atu lava no le sui o vau fonti leo mata watua fo mai lo sa. Ia, wafionga le e fo maua se avangole e foi kumalo ia e fai foi se sao wa foi le ula fonga kau whaofie e foi o ngā fursia mauka e mga kua leo wa mai o ngai whausu ngawharu kāku kai au sola le foi wa mapu mai whalenga le pia maurunga le whangausu le tunu inga wa mai foi ngisi o malolonga sa iei whaivore Palemene le kai au sola. O kai ngau malama mau le foi wa koe un whonga le paia maulunga ia i sui su whonga manu. Lau whionga le whonga whakalai o leo wa ai au ngai whawhola le whalawhololo Samoa I longa ka whavalu mo longa ka whasifulu I paia whare malo. Paia whare kungu ai whakiro le lau mea I paia whare kua. O paia ia e o paia e o foi mamalu e o kai au marika o fiafi. Le foi ngā fuai o ngā. O whai o ngā koe whakanguinga mungia. Ia le usu ngā whono I le. E foi waenga o le. O laso. O whiongan whong whakalai e. O le kula whong kau whaawhi e peong whonsia. E ei se kaimi o ngā waku leo poku ngā ngako ngei kumano. E se ia wafeng lava ka poinga so kumano whangaloa. Wao whong kiri kup. E i ngā kupu mo ngai. E me se fo ia leo au kele o le kumano. E le nganga foi lero ka poinga mau. Sunga le ke kei whonga komite lau toi ina. Sunga le kama whakongu sunga ia stasi mo tukua sa balinga. Ke me se foi pai o lau whinga aruenga so se whakawhikauranga I fie ko kongo le kumano na wao whongi. Ia ka poi maia. Malmungia ia o leo la whaiska kusao. Lau whionga le whongwhikalai o le kula whong kau whaofi e peong whongsia. O se kula whongo e kaua kele le ngei kumano. O ngā le whakaua o ngā lea ua ma whai o ngā umai se kula whongo e lima kai kai ngai. Wha moe moe ngei o le polokeki. Milionga. Ma le polokeki foi le ngei ma le wha moe moe. Au whionga le whangwhikalai o e le fau. A fua I le painga kanumai. Mai le lua whe lua sifumanikasi se ia pa ia le kausanga ngei. Ua lima kausanga. O longa winga. Ua makua
le wha moe moe na polo keki ngei. Mai ei foi mga o lea lava wa o le kaimi wa kara feunga. Ma wa kara fea ngai mai mo le foi whafkin kere le feunga i le mingska. Ai mese foi o le pulenga, ai mese o le kanga ruenga. Mai peo lan kouia sa ngafa ma le makai kuinga. O le wha moe moe lea o le polo keki. Salo e mo le mau le maukao. Ai mese foi o sui mamanu sa iai. I ngā foi paia inga. Ia sa ka pisa lava wha ngan kō ma ngan kau na masa. Le lafu la foi inga foi o sui mamanu. E kusai nama ia o le wha moe moe ngei. Ia sa iai foi se iu leo sa whaafonga foi ei sa moa me se foi o le whangausu i ngā foi paia inga. E lei whaua loma i se aso e kasi. E lei whaua loma i se aso se lua. E lei whaua foi loma i se aso se kōru. Wangei. O leo wa lima kumsanga. Mai ei foi mga o fukia waru. O leo wa ka penga mai ei mga ngaruenga. Ionga i kū le lei ma vaenga uma. E whaka ua ai. O ai kū nga vai mai ai. O a foi kū. Sa o inga mai ai. Mga ngaruenga. O a foi o se polokeki sa fuafua mai. Ia e lei mawa. E lei malo se foi. Ingisi o i kū. E kai o leo anuan. Lea lava o mai ngei o i kau. Ma ngei foi pai inga fo. E mori ai whaafkei keri. E ai le whionga i le limingska. E se foi o le whaururunga. O mga ngaruenga e mese o le official PMU. O wā e peo i la kou kongu ia. Lea sa whika i kunga. Ma maka i ku uma vaenga uma. E ka ua mao ngā. Lea laua whakakia ngei le. Laulaua whongo le. Ula whongo kau whaawhi ngei. Ma e waku ai le. Lua se lau pasenge le langalango ngei kumano. O le kasi foi ngei o kumano. Sa mkua sili o ngā ai. Le polokeki ngei. Lau whongo whongo whakalai. Hasira sira pa ing karuai. E le ai lawa se ke o ngei kumaro. O nga fua sia. Langa e whaka ua kele. Mai e ka ua fo. Ia i le kumaro whangaloa. Lo whangafua mairu wako kumaro. E le wā whonki. Ia e kusai foi o le kere o sawa ngā. Nana le ka lia ai mo le fia. Ai maisi. O le lawa wa mai le kula whongo. A lefka a maka le paia inga. E lima kai ngai. Le wha moe moe man pono keki ngei. E le mo le kuai le. Wha kai kere la uwhionga ni Palemene mese o kapikeka. Mana mano. O ngā uha e suko wha. E le upolesi ko ingo le. Mako kumalo awa. O ora kei me whai ai. Whai. Wha kingo noa. Nea lai. Mo li maue foi ngei kumalo. I le ka ua o kuna whongo. O leo a mai mangingo. Ia ma le a whai foi makai ala. Ia i longa i sia. O le a koe ei se ngumi keri. E koe alingali mai le lunga. Ma o leo ua whakao ko mai kuna whongo lea. E launka sia umai lava. Ia i kumaro e lima sifuman kasi. Me re lau whionga whakakalai e le umi. Se o kunga awha whai ngei kumaro. Ia lango ngā ua whai ngaku. Ongo i kuka ua ia. Ia i meise foi. O le ka ua ngai foi a kula whonga kau whawhi. A o lea ua kala whiunga. O le whako a kau a maka ni pae inga. Ia, lau whiunga e le whai lau foi kua. Ia ngi kulanga foi, ia meise foi o kunga lalo. Ia meise foi o ngai whai kuanga foi. Ia ua lawan wha moe moe, meise o le maki makinga. Ia o ngai a ki ngai rei, ma le ka ua. Ia, mo le kungua whakarikari mai. Lau whiunga le, whangwhikalai o le waiaskan wai. Sa whakaungui ngai le whamaki e ngei a tāngā ruenga, ma le pulenga. O pulenga lama whangaroa, kau kara lama i so i kumano. Ia, sa iei whanga le whangwhawai ma vai ei ngisio vai ngā kupe. I ngisio au loku umalama i kongo le kumano.
Ngā sia leo le whamaki ma mai kau puingai. Le ke leo swinga. Mare wa aingai ke le ngaka o a mau ko ngofo vai whiau. Au kongu fo yo maru ka pa. O ngisa ka le sia. Ia wa whako konga ingo fo fo maru mwhasa. O ngai mafua mai. O ngā le pose nea sa ave iai e le whong whawai. Ia waola ko aki ngai whaipekai. O mangaku lama le ka le sia ma whakanga ki ngā. E siri o ngā arua o ngā. Le se lengi lea. E whakingo ai au nganga ia. E ala i le ngā ruenga le kua. Ma o whaleo me whoile ngā whaakai mo whake ia whoia. Ia, i ngā ua mai ia lorako. Whiga ngalo ia uroku. Ma e ka le sia uma. O ngā o le sawa o ngā lea. Ia o le pono keki. O ma whai o ngā whale lei ai. Kia i mete lavo tio mako i kumano. Sira fio o whangaloa ngā le mau ngā manuanga. Ko ngā o ngā o fo i uroku. Ko kele ngā whase e mai le ko kele ngei. Mo whanga kukauranga. Wa whai kulanga o ngā ruenga mao. Ia ngisi fo i ua. Fo malanga kui. Ia ko ngu e mamau. Ia o ngā sairinga makangi lava. A o le polo keki le ngei. Ia o ono lea lea e whawhikai ai. Ia mao le kā ua fo i lea. Ia mo le mako kumaroa. Me se fo i le mako pulenga. Leu whawhonga le. Kako mauka. Ai me se foi o kaiala leo a kuinga mai e le. E pula fongo ngai kau whaofi. Ia e leo a fia ia ulanga foi o awalanga lue. E vou so so wong iso sui mamalu. Ia o so makulawa i kumano. Ia e reingi awalanga lue lau fionga fongo fitalai. O awana lava ia le malo. Ia o lea lava e no whaonga inga e le kumano. Ia e whangasola e fo ia e rei kau. Whailo fo ia kulanga le fo wa sila fil kako mauka mani ngā pai inga. Ia le fo wa o mai fo ile. Kau maka inga au fo i mga ruenga o le. Kei whai kau sanga. Ia o kulanga whale konga o no iai le ngai vai kau o mo kua whale anga inga lava. Ia e meise lava le whale lua le ngai lava ka ke pese pese. Kui kui. Ia ma whangu mwhauroro mau. Ia, lau whionga le sui Palemene, lau whionga fo i le mingiskao ngā ruenga, ia, se isi reifo. Isi rangi mono walofa, ia isi ngei fo i kumano, ia walofa kau sanga o pangaki e le fo i vaenga ka ua. Ai wai polean lama le kulanga le lei. Wa fo i a kulanga e whamungi ngai le kumano whangaloa, i le pono keki ngei. Ia ai ke kumaero i lunga la walkere. Ia ngai sarukuluku mea le whapengei se ia kaunga ia i ka le whanga leo mai a fo i onga wholasi aku i le wala kā le anga ia ku le mangkol se i pai a ka le whanga ia i le whiwhinga whai ki kia le nganga whawhkai kere pai ngā maro karuai i ngō mai aku sia vaenga au kulanga rawa ia wha mue moe o le plokeki ia o ngā waku le mako leo whoi o ngei ku maro kere le lango wa wefo le mako kore kongunga ia umokua fo i le Olo keki milionga. Ia o ngā ua lawa lea. Ia o lea ua whora le whala. Ia le fōa mai ruma mea ngei. Ia kulanga umai lima kai ngai. Ia le kau makai inga fōi o le pai inga. Ngi whiku sanga ia o le mākou kalalera o whionga whakarai. Ia ai mākou kere i kua le. Se leo ia wawai whamu ngang kere le. Kura i me fōi o whionga i sui mamanu. Me fōi o la kofinga pa mingiska. Ia a le whamu ngia kulwaa. Ia ele vai foi o muia o fong favare ku maro fangaloa ese el fial fang na ka sel va koa o lo fa va ia o tanga kala va le li me ia ka ku malo ia nga wa maua o nga o ka ia fa ki ngoi ia le ku finga ko ka ko wa serengi kai se la uli mo fultana ia maro long sai nga kala va on sai ia e mo me le ia fai maru ko faiva ia wa fa mo ka ia ma ko kala le on ia kere el fongo so le kungu sala so ma ko leo ia fa mangaro no ma ko vai ma lo fa ftai sa no ro fionga su mamal va o fonti ma lo ta pena ia
manatu e tau torua se un whaftai fo mo li poti o whamati. Whamanuia le atua e lau sunga le te a konto e ino le mtanga luenga, ma alo whaftai. Ia o le na mau atu o le tauturai mai le sui le fionga le minsta lango lango le o le mtanga luenga o le tiute. Ia tulai mai o lo amnone. O le ngang whaftai lau fionga le whangotono mo le amanoa. O le nei tu malo e whaisi sao wale tu la whono. O to ia whamaene o tailoloto pa ia o Samoa. A wao pa ia o Samoa e mai le babau e o i le whababau. O mai o pa ia e au o le ia e au ngata o mona aisa. E o ia i se tautalanga pe le ai e tu maua pa ia mamamalu o Samoa. A le upo e whai le ngata i whale o lau tu malo. E mai a si ile whaiwa o le tautai. E le i pa ia le malai o le fatu i lau ngata i whale. O na silofia lea e le tautai. E le te tau na toe lama tā se tautai. A e lama tō to'o. Lea ngai whengata o le malai lea. O mai o lau fatu ai fatu o toa o le tu malo. Lea na whasi o tia malafo le pui vai moa. I taimi o le mai a. O pule le. A o pule talai whei i. Ma tangata tonga. E whapena le langona o le nei fiafi. O le au le lama tāwa. O le a lama tōtō e whainga tā. Le malai o le whautu ngā tangi e Samoa. Le anga o le au a paia ma mamalu le mota. I tupu na filfilia. Mai tu malo e limas fulmatas. Whatu lau waila i le fiola o fionga i le whangwhitalai. O fiola o fionga i le sui whangwhitalai. O fiole taitai o le malo i lau fionga i le lipa le mia malau ka peneta. Ai mai se foi o le nei tu o le mai. A talo fan fatu lau le fiola o fionga i le sui taitai. O le nai tu o le mota. Ai mai se o sui mamalu umo o le Palemene. A talo fan foi o fionga i whalulunga o matanga luenga i fia. O le tato malo. A lau sunga le whai lau tusi o le whono. Le sui whai lau tusi ma lau fisa o le whono. Ai mai se foi o malu o le malo. So ani mo le puipuinga o le whono ma lon saunga le mu. Sei pa ia se tala i lo tu malo lau fionga le whangwhitalai. Ia lo tu malo e. Ta pui mai a. Se whai so tātou sao i a manuao. E tusa ma le tu la whono o whata oto le lau lau a whono. A wā lona whātala tala no ina. Lau whionga i whangwhitalai. E mua mua na whamawina le nganga o whawhitai ma le whamano. I le whionga i le minista, le pulasili ma le matanga luenga. Mai se foi o le taitai o le malo ma le kapeneta. E tusa ma le nei tu la whono tau whaofi. Ina ua a whea le matanga luenga. Le komiti wha Palemene sa au sao wha iai. O le isi lai whasili nau whasili ngi ai le pulasili o le matanga luenga. Pe leo ua mamafa tu ea le avenga. Pe leo ua mamafa tu ea le avenga. I le whao popo atu o le poloketi o le milion. E na iai lau tali tonunga ia e whaisina te leo o le poloketi. O lea e matua lango ina e le Gagaifomauga numero tasi le tulafono. Se whaisa si pulenga fau. Tau wha maa le avenga mtanga luenga o tina ma tamaita. A le mesili na tā ua lo mātou tula iatu. Ua sui ai ma le ingoa o le mtanga luenga. O lea ua afia uma ainga. Lea ngā rwha manuianga le nei. Talu tonu le tumamalo. O le manuia lau tele mo Samoa. Au fiai ainga.
O le ngata le tamā ma le tina, ai whapea fo i o whanau. Whawhetai whawhetai mo le tulafono. O le sina i tu malo e, tali sapaia. Tali sapaia tele le nei ati nai fau. Le aua, te a mata le nei paia inga. O uma le miliona o le ua sitia le 2 miliona mātou te. Tali sapaia. E le ai ama seise te te o lo tu malo. Fia uma. A wafai o se ava noa le lei le nei wa maua. E lufi ai e le tu malo le tamau a inga o le atunu. O ava noa sa le maua i nā vai taimi. E ane yaso. E a ua pule le komiti. A iai ma le wha malu malunga le afioanga. Iai la tau o ta ia le soa. O lau whanu wha vai. E iai la tau o ta ia le soa i le tu malo. Le pulenga ma malu a li ma fai pule. Whiringa foi o komiti o le nei whanu wha vai. Sao matu whasoa mai la tau. Sa tu iai le avanoa. Whaatala noa. The importance of mutual dialogue. Pei na tā ua e nisi o sui mamalu. Lea ngai tā ua le whaatala noa. E tā ua le soa le pule. Pāwta iai le whionga le lipa le mia. E sa tali manino i nisi o atua lunga. Atunga lunga. E mai se foi nisi o to'o wa mawai. It's never too late. The door is still open. Olo awa noa pea le whai toa. Ngā lulu e whatas. Ngā lulu e whatas. La ngā le aunga ia ma le autio le poloketi le nei. E maua ai le tasi anga o Samoa. Ioe, o le wa ai nā le tu malo nei. E maua ai le tasi anga o Samoa. Io le si mea fia momoli ai le nganga o whawhitai. O le se lau 5 lea ua tu whaina. E le ai ale. E le ai a se sa fotu ma se manase e le whawhitai mai il malo. Il minister ma le matanga luenga. First time ever. O mauai nei tupe te lei o lato wa ao mo matou 5. Se lau 5 suta lao se tupe te lei. O se fesoso ani. Tele lea i le taua mataina wa o onga le whanau. O le mele nai mole ai le nganga le whawhitai. O lo te le tupe o lo tu malo toi. A eisi tu malo i le lava, tala noa mai pe ata le malo longa. La o fionga le whanguftalai, whaleo ina, tasi alea, sa tau mawhau a pe whai pele ai. Ai wa mai le musumusunga le nganga paia ia te au e whaleo. Le anga au le tō le manino le tō le file mu. O au le pule i sala fai. Talo fai. Talo fai a Faasaleleaga lua. Talo fai. O le au a inu malie ua tofu malie sala fai. Alo pula mata o nai tina ma nai whanau. Lau fionga i le lipa le mea. O le taitai o le malo, o le te malofa. Malofa ia le atua na tuu ia te oe. O le te malofa. Whatea ia ni ti ngā o ana nafi. Whatea ia i le au pe au. Ai te talo atu. Talo atu. Nanga e a manua le vai matua e tau le whai ai tu lolo ngutu maleafi. Ai nao le tangi a le pō matu. O wheo iai le tō whaa. Ia. E pule ane ta māloe le lao lona sā. Ai nao na whaa olo ma au. Ona e manatu alofa. Isi nei tu mano e tasi. O sa la fai. O le ane maua le whamanuianga. O ai i tu malo uma o le atunu. Lau whionga whangwhitalai.
Le pau ia nei mo tunga afa ma le lango le Gagaifomauga numero 10. I le tulafono ua fata oto ma mea. Ma tu talo alo fangia e le atua alo fionga fong fatalai. Alo fionga te tai o le malo mal kapenet. Sui ma malo mo le fon. Ia nga leile atua le sunga fono ne fiafi. Aftai lo tu malo mal tapua inga. Soi fua me manuia. Malo faftai le saunoanga matango fie tapena ina ia lau fafonga lo tu malo ia vi ele li tapena ia ole mai ta watu tu lai mai tai le malo sauno ia lo fionga le pana manatu lava ele alave le saunoanga sui malu ala ngona fo i se tu lava se ta usi le fafonga le angolea moli mau mai Samoa. Le foi e whaafonga Tupua le pai o le tu malo. O se tasi o tu malo whawai e tua i aile no whaapule. E mai se le Tupua inga i mo tele i salawhai. E mo le atu le ngang whaaftai lau tō whai le rio le tu. Nanga o lau tiu te lea la vea. Pea whai e vaal fo ngā waa i le tatu no whai. Ia sa fotu la fai vai tu malo malai finao. Ato wa ngai foile. Fale vai singano e nane palauli masiat. Ona ato le opule le tonu le tatu mota. Ioe. Tumu ile lofa. Au le tatie malai mena tupu. O te lei tali tuali maina le fio mai le tu malo ino o tupu whawelabe. Tau talia. Ma le tua lalo na ave. O e whaalele ma tau pu. Tatou whelo i mai whanua. Hala i o mea sa whaatali ai. Pei tai. O lea. A upu ia o pipi i lunga. O le lalo langi ma whaamatalanga leo o ta lafo mai le malo. Tu ia o le laudi. A le lafo mai le Palemene o Samoa. Talo fai. Talo fai Samoa ma lau whafonga mai. O te trawa taliti ngā mea ia. Langa wo masani ai. A lo tu lai o au le tai o le atunu. Ai fai ma le mawhau lea. O te le talia. Vea, o te taofi lau tō whae tausi ai no whapule. Ai leo tua ia tama. Le lava o te talo ano fai e. Le la mai le fionga ni fai pule. Alofa nei. Ai a fofo mai. O le fofo atu. Ina nei a vea le lango mate to tasi e so na sao noa. Le ma fau le fa sau saunga le tu. Yo na fia lo le tu malo. La o lo uma me le tu pu le tu malo. Wa fia o mai le tu malo e fe lo. Aya. E tangata lai milo tu ai awale o mai. He la tua i ele malo. Se malo fa lo vale. O le malo wa uma na tofi le tunu. Leo te tu e pui. O uma no fa iai. Au tau le a fifia mai. Le la uruak. Ana upu fa ia tau. E leo au se tangata sa la fai. A iai so fa uruak. Ai upu fa pea. Ta malulu atu le vea. Ina nei e mai tau mai o le tūlo tiute o au le fai pure ma o au le Palemene no me la valu le tunu o ka so whano noa ai sea to e pua le vao tia ia tātou sa vai e tā poi tu mua la lango me uma ai a tātou sa vai o loa mai per porkiki ele lea mal porkiki leanga lea tātou te tolo fia il tau wha ha tino toto maano ai to filau. Iwa iai aingol maria toa sultasi a tea. Oi sa sila fai ngā. Toto iwi maano. A lea e olo le fua. Le bea? A fai o te tinga foi ma oe langa o olo matua. A lea lava e Tupua i lava. O te tala lava noa. Lea u te whatari. O mai e tala noa ma so le pule. Ina nei a vea le lango mate e to tasi. Ai a whaina o mai le tu malo. Wha malulu atu le tu malo. A malulu atu fo i sunga i whawhenga inga tātou whelai. O lea
o te whaatari tari atu. O mai se whai upu matala. A wae to e se i ale whao. O e longa o longa tūlanga. Pala fo i maa, ai le pala tala upu ina lafo i a tau. Ai le o le fatu na nal tari no, ngano vatu. O mai e tala no. Alar tali, na mai tai pe tesal tali. Na lan me lea. Polo kiki e le lea, wha bevesi e le tunu. Wha sanga mai lo le tu malo i a tau. Mali e whenoa, wha whonga mai e le tu malo. Lea la la vatu i nei langa leu sao noa to whare li o le tu. O lea u te whaateri atu, vai lua, e mamā me uma. Ai manao tate wheloa i tate ofisir whai. Ai a whai ala o mea luma nei, o luma whale nei whai upo le tate o i tu malo. A o lo o whaolo lo ma au pea. Ina ia launga tasia le mea leo tāra sanga me ilto o tō whinau. Ia, a whai ustara lau whionga le whangaftelai. La whale i le tua, a o leo te whaatari. O le whamangalo, e le se mea mea nā le tua. A o alofa nā, o lofa nei ma le ngang whaaloalo. Malo whaftai, lau whionga i le pānmia, te tai malo, ia manatu whoi o whaiwa ese lo pepe le nei tai a fiafi. Ia ono le vaenga fo le saunoanga sa saunoa ia le whionga le Ministerial lango tanga ruengo tute ia a lo tulanga fo o le tu o le pule. Ia le ala le tu atu le no le whionga le Palemene. Ia lea le ngata le Palemene nei o le fa fonga le tu malo. Ia e asa mo lo Tupua i mai le mta upu nei ona manatu le ia le o ta oto langa tonu. Ia la i fale pa ia le tu malo ia ai malo fa ftai le ne fiafi. Mai tau atu o le tu lai mai le sui o Faasaleleaga lua. Ia, sei, saunoa mai. Pea wheolo wawandone tatu tu la whanu tau whawhi. Ia, tu lai ai le nganga mare tumu li whaloalo. Ia, ai whaftai fōi mōlo o wawanoa. Tai tonu fōi whamoe moe o le usunafongo no lei tu malo. Ia, e le o taimi le nei o le nei tu malo pe tai ane. Ia, e au no whataro whatu. Lau a whionga e le whangwhitalai. Ia, mai se fōi le whelau tusi o le whono, le lua sase lua. Ia, mai se fōi le ofisa malu o le whono e le nei aso. Mai tau lava ma le anganga whawhitai. Mai lava le tai au. Ia, se ipa ia mai le nei tau a fiafi. O whalofa foi ma whatalofa e lau a whionga i le taitai o le atunu. Lau a whionga le laule le mali atoa. Lau a whionga le Palemene. Mai se foi lau a whionga i le sui Palemene. Ia mai se foi whionga i Ministerial le kabineta. Ia mai se foi le nai tua le vai Ministerial lango. Apia foi le nei tu. Tua ngai o loa ngai le malo le nei painga. Ia malo le no sai. O whalofa mwhatalofa le nei tau a fiafi. Tapua inga mamalu o sio tu malo pele o lo whafunga mai. Ia tapua i maia ma le manuia. Stalo mai. Ia wafo i le whamoe moe o se leo. Ia wafo i le tula fono tau whaofi. Hapea fo i le tapua inga Samoa Atua. Ia, i whioi, o tō uli, tapa au o tu malo. Ia, talo whalava ma tapua i, ia, maua i fōi le tō fia maalia o le nei taimi. Ia, i lau a whionga i le whangwhitalai. Sa le ia se manatu o loo wanoa le nei. O na o te loa, tō le wanoa i a whionga i whaipole. Limas ful martas. Ona e le nāma le laina. Le ngasi o le nei tū malo. E peitai ane. Ia ua maua le wanoa. Ona o lea ua whafonga Samoa. Me se voi le no whatapua i mai o se tū malo. Ia o le mea moni. Le aise leo le nei tu malo le tu la fono tau whaofi. Le anga o lea e manino le mata le vai le tapua inga tu malo taitasi.
I le mele tu lai mai. Saini lima uma tu malo e lima sifuru. E tai o Faasaleleaga. E lei saini. E lei anga waa fo i le nei taimi. O le tala manino i lau afionga le whangtalai a mesi fo i lau afionga le Palemene. Ya, sao lele lava lau afionga. Ele lava se tapenanga. Sa whapea o aua e muri i aile. Wha moi moi o le nea fiafi. Ya, ai wilea. Ya i a taimi o le atua. Sa o te talo foi, mo sau, anafi, le so, mau al mafanfana. Ya wa ai atu I whaipule, sangi fifia. Ya mai se foi. Ya tia o laila longa I la tou, alofa foi. O le mea moni lava I lau afionga al whangtalai, full valu nei o paeinga. Ai ese ia al ta upo Faasaleleaga. Lea wo o yo o ngaunga. Ai a tia I re toi foi sau whamtalanga I tua. O manino. Faasaleleaga manon wha moe moe na iai. Lea foi lau o mai le nei a fiafi. O lea lava e. Faasaleleaga lava. A tono le ala lea wale ina afe se fina ngalo. E tu malo. E la wafionga le vea. Sa le iai se manatu. O le afe matitalo. Ia peta iane. E ano fai atu. E le taimi o le atua. Le ala wavanoa le afiafile nei. E ui aina le isau noa suisi nia. E ano fai atu. Whaingataa na afe so fina ngalo. Se manatu. Tula whano tau whao filana legi ai le mitu. Ui lea. O whionga lo mtalai. Whaftai mo lo wavanoa. E ia le nei taimi la o whionga. La uli al mare toa. Tu la ia ma le anganga whaalo alu. Tumu foi le lofa. Ioe. Ma whaua. Mai lava ia le anafi, le so. Puale ia te oe. A te a mea watu. Le langona fo le nao vai lua. Fai foi o le nao. Aula unga luenga sa fai le tu malo. Nei mai tau mai e le heisa unga luenga na fai. Ona ia ese fina ngalo. Ma fua se ha. Unga fam sinonga. Le ala lea ila kufionga. Le ala lea ila kufionga. Tolu so tuli. Le fai ngofie. Ona ia. Ma fu. Le lifa le sivaenga le unga fam sinonga. O wai atu. Ele ai se au ngā roketi. Ai mawa e vai ai se tu malo. Ai leo le anganga fo leo lo tu lai mai. Leo le anganga leo pai lua. O tstalo le tua pe ai se a. O fetau i elo taimi maneime. Ui ai lea. Mafan whana lo loto. Ili fe au taha ua. Mai le unga o le wha moe moe. Ese ia. Pai inga umas fulvat. Mea lea. Le toi fo isa o tala i tua. Lau whionga. A ese le whetau i fo i le taimi le nei. Mo ange umalo tu malo e tāpua i mai. Ia ua maua uma vanoa. Le eisi si e whinga luenga. Tai tonu le tāpua i mai. Whea o i ailo whinanga. Ma lia whenoa lo. Sa o lele la wala wa whionga. Le ngata ia fianga. Lo whinanga lo. Upolu lafu ma. Ele nā ma le lai. Vai e mawhatia. Le taimi foli nei. Vai o mawhatia fo. Vai o mawhatia. E aisa o mea o whai. Ave ese lo whinangalo. E aisa por kiki parpala. Le ai. O whionga. Le wha pena se lo. Ngona ia tia. Tumua au le loto maulau. Lala utala le so tuli lo na luga. Tato i tu malo. Fail finangalo. Palemene. Awau. Uma voi na fai unga le tu malo. E ala le fionga ia to filau. Ioe. Le melea. Le fai ngofie. Ngā luenga sa au tong fai.
O whai atu, whai le mea lea. Alolofa mai. Alolofa mai. Tō o le whionga le te whono o tō whia mai. A mai uma malana komiti wai. Tato wō le nā. Tato e la lango le nā. Lea lai. E whātalitali ai le nei tei. A o le whamamafa le whiawhi nei lau whionga. Le la aule le marito lau whionga ta. Lia whinoa lau whinangalo. Lia whinoa. Ta tala lau whaitoa. Se manoa se ta whiloa ia. Te atusa i mo lau whinangalo. E lofa mai. Wha mone mole atu. O ani ma sei mani whale tongu. Leo e si sila mai. Sau fia fia. Sau fia fia. E manatu le file e mua le tumalu. E ve ia le leo va e lua. Fata waa le ne fiafi. Mole e tuai. Fa maluru. Fa mauna longa e lau fionga. Eo e. O le aise tala me whainu whaia. Langa wa e ti ngā. Wa e ti ngā. Ai ui ai loa wa e ti ngā. Whao lolo maau atua. File mua le nganga o le tua. Wa e a whaina i lunga o penga tu whaila. Whape nā fo ili. Le nei ai e le i mawhau whawinga. Mea lea. Maia le nei tau a fiafi. File mua le atua. Lea e te mana o mia. E te mana o mia. Lango uma mea uma. A le nganga le nā. Tau sau fo le matamuli. Sau. Ia iei le nganga. Una le nā. Ese a Faasaleleaga. Ui lea. O le nā. A whai e te le se. Fe au tā ua. Le wha moi moe o Faasaleleaga le nei paenga. I le lumanai. A tonu la whai lea masao. A wani wha le tonu. O lau te talo lea i le nganga i loto. Tumu ni maulalo e lau fionga. Ie lo loto. Whai a o le asisi mea ta te mali e. Le hei po te nganga e fio atu lau fionga. Le tumu au whaloalo. Tumu au whaloalo. Le whae le lea lau fionga. O le tofi na o le. Tute na o le whai pule. Man. Lo fio atu. Le titi pe ai fio atu. A leo e sila mai o tula i atu. Ani whale tonu. Ia le nei tau fiafi. Ta whafe mangalo. Whamangalo mai wa e lua ma le tumalo. A whai wa fia lo finangalo. Whai whainga mani upu. La lea e lo ova noe lo fionga. Lo tula i lea. Oi, whaingatana, whaise manatu. Ona o lei ai lape i ai te talo ai Palemene. Lasi, tō whamari e ia. Ma ia e so tai tumalo. Ai leanga le 5 tasi. Ia le 5 sefuru. Mea uma lava lau fionga Palemene. Uma na te pena ina le tumalo. Tapua i fia. Ai se mea. Talo fo le te fono. O a fo i. Vai ngor te fono o to fia tu nei. Le ai. Tu mua u falo ala. Te loa le lo fa te fono. E pangale te fono fo i. E matuale mana o mia ma te sota. Le ala mo fa se tuanga. Au te tapua ai whaiva te whono me le komiti wa e nei. Ia lo tu la ia tu lea i lau whionga le whawhitalai. Ma lea nganga ma walalo i lau whionga le Palemene. Lauli. E lofa mai awa e lua. Lea whatua au whanau. Whionga le whawhitalai? Ia, o lea. Ia. Nganga lea. Manuia le. Maria whenua Faasaleleaga ua lo pepe whaiwa se whanenia fiafi. Ia se itu atu lewa no le whionga le Ministerial Ta'alonga. Ia, whamalo whawhitai. Ei lau whionga ele whawhitalai mo lewa no. Ua whanongolongo lewa mare mangingo
Mariko ko ai ku sai maringe foi ku aso le kako fongkanga. O le kako kula fongo ku mau o le kula fongo kau fa o fio lo fa peon kalngoi. E peka yang ia ua foi vai se lo pepe vai aku fa fonga anga Samoa. Le fio aku le fio ngar kai kai o malo. Le fio wa sa ngo mai le kofi fili o Faasaleleaga lunga lua. Ia e ku sai male au ke fa moi moi. Na o fio ngar sui mamanu. O ke kula iaku, o a ora kofi o so wa. E ki ngā mea. E ki ngā. Me rei lau o whionga le whonfutalai. O ke kakano aku ma le nganga whanoan. E apea whakaki ea ngem ka upu. Nanga e kakawanga o ia isa whina ngalo le Palemene. Nanga o le whionga le kai kai o le malo. O le Palemene. Ia o ahi o upu. Oi. Ia, au to mai lo fina ngalo, au suma me nei lo fionga suma malu. Fai e fai unga le fo. Ia, nga mako fa pipi. Ma wak fa pengai lo fionga fong futalai. Nga ne fio pa ir kapenet. Ai me so suyo so voi. Me le ma ko ki fa lo ma lo fionga fong futalai. Tai. Ka ko kan ngo ye ka upo ko sai war kula fongo ka fa of. Tai. Ia fa ka ke ia mo se kai mo mai fa tai. Ia fa uma mal sa no nga Faasaleleaga lua na pai atu leo le whonfutalai. Ia langa leo tulai mai le te malo, ia tau atu leo lo tau mwhai atu. Ina nei se ese le tātou whono le hiawhiri nei mai le aunga malwha moe moe le tātou tara noa mta upuri nei. Al mta upuri nei, o umana ta tia le ngatonu. O te le se tia foi le malu o le taitai au. E ana vatu le foresanga. Ala almena tupu. Na wha por kiki rol tātou mtaupu. Le lau tātou o iwa e lua. E le isa i o tau teranoanga umana whai sawa in whai whiau. O te lei loa. Ma le ai whai se tonu na whai. O te lei loa. O loa umalava. Ioi. Ale tau nua na tau upunu le. Mta upunu le tau nunga le lei. O lau whau tau tanga. O lua le ma ngatu loi whaana. Na whina ngalo le nua e o mai e whai loi ma whai upu. Alan men whai, na lua to loa. Le au te whātari. O te leo tapuni e whai toa. Ai sea kumu le awa sot. Hawa upu ma mea ina whai. Na mau fua mai o le wha loa taua na whai petes. O le ala lea. Te o mai lea so ngau kou vai lunga o penga ka whai langi. Sasa le au kau de po. E ke moe lunga ma kui ma ki ngā. Ui o lea. La ta tia whapea. Tonu e se teimi. A leo o whai atu. Bala au umana tu malo na mato wheloi. O mai e whale rin tau. Whaingo fia lea. O le whaafafonga anga. Ma le whaafasila ma le ai e le tunu. E leo la audi. A le taita inga le malo. Ia ma malu matau a loa mwha alolo. Ngia whainga malo. I leo te talo tuai. Ai uana ia mai upu fiufi ma mea e wha alolo ai. E tau e pei fi le mu tatum tau. E le fi le mu. E le fi le mu vai loa. La nganga lea, o umana o te talo wha fia ilunga TV. O mai tātou whelua. Leo te langona, aisea, e re ma whaino o nofo ma ti tipi a se lau lima. Aisea, al Faasaleleaga. Talo whai. E wa koe paia aloka rima. Koe paia aloka maka e loka lima. Koe pua le wao kia ia kia isa la whai. Aisea, la wari ia. Tautua nā tātou wāna nofo. Sa la whai, le o tu waile malo. A whele te tutu wai. A sa la ese lau tau tu. Lia lau whionga le whonfitarai whātātia am tau. Ina nei meane wa sipa le la manga wāl tātou tu la whono. E iai le tae au le Atua. Wa umana o te talo atu le tu malo. Le au te whātali. Tātou whelua. O na maua leo le tonu lei. E lena wa. O te wala aua umar ka peneta langa le upu e whai palmia. Upu nai whai malo umar ka peneta. Yo siau whaaro ma aulea, manuel tātou whiawhi. Malo whawhitai, sau noa lau whionga tei malo, ia manatu foi Faasaleleaga lua. Ua whaangatai i le mta upu lea, langa o le maa tu lau sau noanga. Ia e le fia whaia sau fina ngalo i le vaenga lea. E le fia whaia sau fina ngalo le tātou tu la whonga tau whaofi. Ona o le sai tia le lau wao tae manta vai. O le whautuanga le no foa.
Ia se o upu e whauritonga le a tau a sae so tino so toto. Ai silin so so o tātou anganga. Pao le anganga fo ina o isi tu malo e limas furu alo fatu. Le fo e whaafonga launga le li o le tu ia la vea. Ia o ti nganga. Ai le po pese nu masa fio anga tu louan ngangana. Ia ai whapena se anganga o le mfoa le mta upu nei langa lewa e sao no e telefia sao no le tu la fono. Ia ua masalo wana na e tulai ono le afionga le li pani. Mi ono iele o le manatu. Ia ta oto le mta upu pe ano whaiatu e toi oso malama onu. Al mta upu ia o leu whaamutatu whaamunmore Faasaleleaga lua. Le anga le mwhainta tala lo uawa noa. A leu umana e sao no e telefia sao noa le tātou tu la fono tau whaafi. O le mele a malia lo finangalo. Lao lao I whale o lo iai le awa noa e fisile wha iai le I tu malo. Ia ma o le tamao le tu malo. Ia ma le taitai on malo. Ma le anganga whaaloalo. Whaftai. Ia. Iai. Ulai e tfoi e le te ena. Taitai inga le nufua. Ia. Toi. A marulua tfoi le ufionga te taita. Ia. O le a ta oto ai. I tūlanga wa e finangalo iai. A te talo foi le tua. I le file mune o tā mau ese ese. I whamtalanga e o mai lau fionga. Ia, a tonu e mai e le tua se lau le lei, Faasaleleaga, ma lo le Tupua. A taitele le Tupua. Ia, a peo I tūne nā. Ia, watu ai foi se vai. Ia, ai malama. Whaftai lau fionga le whamtalai mo lo ranoa manuia whontanga le nei asu. Ia fiafi. O lo whaftai sau noa le sui o Faasaleleaga lua, ia ua ta oto I whapeanu ta upu whai el whai unga le whangwhatalai, pia no whai atu. Le po pia se nu ma se a fioanga. O soa malama to e tala noa ia le anganga na, e alofa te le atu foi tu malo e lima sifuru I lau fionga le tamao le tu malo ma le mea o tula I mai. Ia tātou so le pule, tātou tu luma o le atua, ia a foi in fati a tamai, ia o ia e mau aile malu o finangalo. O warso ino le pule tu atu pele avanoa tu sa o tatu tu la fono tau fa ofisisi su is fono e fia saunoa. Ia, lewa mata watu tu la mai sui ole, vai maunga lua, ia o lo taimi nei. Manuel saunoa. Ia. E rei titi le whawhtai le tua nei tu la le fiafi. O le inga mo le whamanu. Ia e tū matila lava le tua. Whawhtai lau fionga le whangwhtalai sai foi mo le avanoa. Nei tu malo. Ia wā fui se sau. Ia e no tua atua ia o tafa I lau fionga le whangwhtalai. E ro le teime le lei nei tātou te malo lo ai. Se toi sa iri mai se malo si tātou fo I mai lea. Whaau tātou ngar wenga. O le ale sa o lo sa wang. Ia lo fionga pe o fo ngata la ngona mamanatu sai foi ma sa wanga nei tu la le fiafi ai a fina ngalo lava lo fionga ia la tam fai atu se sa o nei tu malo fa malo fa stai lo fionga sai foi mo le avanoa ia lo nei suia sai martato tato tu la fono lo fionga le fon vetalai ia watu ase folosanga pupu. Ia, e mori atu ai foi se manatu. Ia, e fia watu tātou tu la fono. Lau fionga le whawhetalai. E le lua o tasi ono. E le paia inga se furu ono le Palemene o Samoa. O le tausanga nāla o fionga sa au mai ai le fionga Ministerial. Ma le matanga luenga tina matamaitai. I le nā vaitau. Ina ia ngā lulua I tu malo. Tu malo uma Palemene. Ia whausia ni o lātou fuafuanga. Whaare tu malo mo ati nai. A whaperitania o le District Development Plan. Lau fionga tu sai ma le ono I le valu masina. Sa whapena ona ngā lulu e le mātou I tu malo nā vaitau. Te minala o fionga lo tā ua ia
Sia mātou I tūmalo o vai maunga sifo numero tasi. O le lua o tasi fitu, pe ona watu ai fois whamtalanga. Ono le waru māsina, sa ngaru rua e ai le mātou komiti le nāwai tau, whaatasi ai ma, sui o nuu ma, sui tamaitai. O whaife au, ea ai mise foi nei ta māma tina, tapa au foi ma, whare Upolu o le mātou I tūmalo, tau ma whai e whausia, ea le fuafuanga lea, e le nāwai tau. Lua awhes fitu whaalau I loa, aloa ia. Ta tia mai le fuafuanga le tūmalo, vai maunga sifo, numero tasi. Mo le lua o tasi fitu, a ngai le lua o lua fitu. Tai tono o lo whaafonga mai fo inisio lātou silafia ia. Lea tūlanga, ia, tono fo I o whaafonga mai fo inisio ta māma nei tina, nisi fo I o whaafea ngainga. Ia, ma tupulanga sa whape naona mātou ngaru rue whaatasi le nāwai tau. E a fuol whamtalanga lau o fionga ono le o mai le paia inga leo o tuanai. Ina wa avatu le olo inga foi o le tātou whainga malo whapea mai. Ea o lea whaonga o tātou fuafuanga whaitu malo. Lea sa whai le paia inga lona se furu maleono. Ea e a mata pe 5 taita inai le tātou whono whaavai I le paia inga leo tuana. O se manatu lau a fionga I fia mori mori atu. Ina wa a mai loma sa ili mai kopi o le mātou fuafuanga lea sa whaai loa, whalau I loa lu o tas fitu tu whaatu loa le mātou komiti. O le whono whaavai le paia inga lewa tuana. Sa mai tauina E nisi sui o le mātou komiti. Nisi o tua a, o mātua, ia, o tapa au, ma whaife au. O whai langi wholaunga. Sa whapea nao na mātou tata noa mo le mātou komiti. Ma whapea mai. Ai ape a tautau fiofi le whaonga ina o le upulea. O le whono whaavai. Lau fionga le whongwhetalai. Sa whai le mātou whai unga le pai inga leo te atu le mātou komiti leo le tūmalo. Ma tā ua ai le komiti o le mātou I tūmalo. O le komiti o le tūmalo vai maunga numero 2. Ai mātou te le I whaonga ina I le whono whaavai. I le mātou ofisa. Ai a o te mi mātou te whsota iai ma le mtanga luenga. Ia ma le tātou malo. O I nāsa mātou whaonga ina I loa le whono whaavai. O vaenga ia o lo tam whai atu ai fo I se langona. Ele nei tu la le fiafi la o fionga le whonwhetalai. E fia tu atu ai au tafa le fionga minister. Nano o le paia inga lenga umatu. Ele mo se avanua e vatu ai langona ia. Lana ele I whaatala noa ina se tu la whono whaapea. O lo mai tauina foi de tātou tu la whono o lewa wholasia. O le whono whaavai, o lātou matawhai ioi, I lau mai tau, o se komiti ngā lui. E pei e tau whtena I lau mai tau I le tūlanga loo iei le teimi nei, ona o lewa sau foi tātou tu la whono. O loo iei le komiti whaafoe, o le steering committee, o loo iei foi le komiti whaatonu, I tu tono tātou mtanga luenga ia, au le whono whaavai, o lātou ia, le lau e hao mai ia, ia manongi tu tono I tu malo e whausia ai fuafuanga, ia ma tau mawhai ai fo ia le plan lea ia whaho mai, ia ai whai atu le komiti whaafoe, ma le komiti whaatonu, ia le whai unga petalia pele ai. O le winga lau whamtalanga lau a fionga. A pe fea lau fionga minister, me se foi tātou whainga malo. Ai pe sui le ta unga, o le whono whaavai, o ati nai o tu malo. Ai pēr ma whai ona tātou whaapea. Whono o ati nai o tu malo, o le komiti o ati nai o tu malo, peo se tua lalo lea, o se tatalo atu foi lea. Ina ia whaingo fia e foi lewa ai mai o nuu mafio anga, ai me se foi ia pulenga.
o ali in fai pule. O lea sa tātou whaalongolongo fo nei tae au. Sa au mai fo i se tasi o sui mamadu. Le fesiri. O wai e pule i le fono whaavai. O wai e pule i le fono whaavai. Ma nino le saunoanga laua fionga le minista. Le sai saunoa. O le ploketi a le tātou malo. Ploketi a le tātou malo. O lea e watu aise tu alalo. Tau wala i lau fionga le fong fitalai. Ia, e fionga foi minista, e me se foi tātou whainga malo. Ona o le mawhai ona, i eise ngai o inga foi le i tu atu. Whaatala noa ili nei mata upo ai lewa i lumo le tātou, lau a fono. Le fono uso le tātou atunu. E mawhai ona teu, i se tūlanga whaafai fia aia. Ona talia, ona whaitaita inga sio mātou no. Ia, e ele mātou whai Upolu. Ia, a tau lore whai Upolu o le mātou le i tū mālo. A fia inu o e tonu. Ia, a tonu o le fono whaavai le, i lau mai tau. I sio mātou i tū mālo. Ia, pero o vaenga ia e watu e se tatalo. Whionga taitai o le tātou mālo, ia me se fori kapeneta. Ia, ai me se le minista. Ia, o loo fito i tonu a ia tātou tūla. Fono. Lau whionga le whonwhetalai. Lau whionga se me fia whamamlama. Ia, Maria whenor whinangalo le vai maunga lua lo saunoa lo iei whau la vea le whionga le minsta. Tūlai mai lau whionga le minsta. O le lava sa tau whaalongolongo, lau a whionga le whongawhetalai le saunoanga le sui malu. Sa tau mai tau lava ono lai ta amilo mai tua le lua fesfugono se ia o mai taimi nei. O le lava tau mai tau watu. O le sa whaaleo mai sa o le vanta pena le la komiti whawai. Ma e leo whapea o watu tula fono le tau fie le tūlanga. Nā lava mawhai o na ola tau e le stala le fono whawai lea po le komiti whawai lea o lana i tūmalo. Ese mea, o le fono whaavai lea, o le au wala tuaile ngā luenga le malo i tu tono le tu malo. E le o whapea o se vaenga o le tu malo lai whai el tono. O i le pūlenga lea, o lo au wala tuaile se leni. Ai a whapea e le tu le fo i ai, pe a whapea o lo tam whaila vau tau, e le si tala i au tau fono whaavai, o nisi foi komiti o lo ta pena o tau, se i vanga nā, e le vatuala i el se leni o le malo. Ona lea lava ta pena malo, o le fono whaavaia, e alu sa o al se leni. O lea fo ua umano whamani noa le board, ma le steering committee. E te leo le se senga ngā ruenga. E le ma whai le board, ngā lato whatonunga, le mata ngā ruenga o ofisa o whatoanga, o le whalema. O isi lava mata ngā ruenga te tele al malo, e ngā lue whatasi lalo ia manuia le whamoe moe. O le ala nalo u talo atu. E le lava le whama malamo ne fufuanga. Awa fo i wisi saunanga fo i fono mai tua bal falo al. Tai sauno lo fiona le minsta. Le manato le tula mai la fiona le sui pan. Bia sai tula mai lo fiona sui pan. Ma ftai no le fasa ino le teme le sui malu. E isi vaenga ta u le na o e saunanga le fiona le sui malu. Asi sila ia i le sa sila sauno e winga e tatu community integrated management plans. Sa amatau sa fausia le lua whemaleono coastal infrastructure management plans, SIM plans. I nā SIM plans lua whemaleono, i lua sufitu, sa toi review wai, sa ilo, le telo mana ongo nu mai tu malo, sa ini fo ia ia le whionga minsta, o ele le nā taimi. Mai tau ai, o le telo ngā luenga, le i whatau nuina. To review le lua fe sufitu. Tu vo ye mana ongo i tu malo. Mai tawina. Le telo ngā ruenga ia. Le whatau nuina. Ala lea nene whana o el tātou hanga e tu lau al mauta. Ai sea, tele paro next. Le o ato so swani i tu malo. Le ala lea lau whionga tu. El finangalo le whionga i Palemene. Whainga malo. Fai se awala, e ngā lue ali tu malo. Le la ua i leiteni, o lea ua tātou community district development plans. Ia, e whatau nuina, manatu o lea utele ni whatau nuina ni seo vaenga. Ia, lea whai ua take ownership a tātou tu malo. Lea vaenga. Ia, e whai uta pena ia, a tātou mtanga luenga.
So ngā lui so tau au. Tātou tu malo mere mo le tole ngang whawhitai. Ia, e lau whiunga sui mamalu. Ia le te pena ina le lei. E o plans a tātou tu malo ma le ngang whawhitai. Maro whawhitai lau whiunga sui pārmia sau. Ia manatu o manino le le sui oro sau nore teimi nei. Tu atu lewa no, ia langa leo te mai tau atu lai. Fou marisa o le whiunga le Ministerial tupe mau. Tu atu lewa no. Lau whiunga le whawhitai. Langa leo sau noa le sui mamalu. Lua fesuru ono sa ta waila to tu malo le vai monga mua I sifo. Ela wa ul vai monga mua fa mole. Lua fena o fai no ai. Sa ve un fai la tu sil mato no ma te tu per mato no. O te le fa longo ni me fa pe ni fo fa vai. Anga lu ta o le tu malo le li o te le. O mena tau watu se langono. Anga lu ta o vai monga mua. Wa o suil vai monga mua. Sa fai no mai lava lua sfurono tau sanga o fai no o tele falong me fa pena lo ter tono matutu malo fa mole ia mal fa lava fa tai malo fa tai lo fiunga minsta ia manatu langa le o tatu o tonu ar tatu malo longa fa fiaf au te rol me fulena na we le fiunga le sui lo sa no nei o melia ia o la fa tati ese tau manga le Palemene mo lana tau maftanga ma mafa o le fiafi le tina le ngang whaloar. Most natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Skipper tuna is the healthier choice for you. It's nutritious tuna flakes, packed in easy open cans. Get hooked on the great taste of Skipper tuna today. O te whasisilatu o toe amatalia nei tau rumanga al whono au whai tula whono. Le toe te liu mai ai le tātou marolonga, ia e ere manatu o mātu I whau te lingo le sua, le pa i Palemene. Ta tonu fo I o maua si whasiri ngā malosi, whau au wai tātou ngā ruenga. Whawhitai le tua lana whawai, marolong sa I usu ngā whono mamalu, le tua. Whatati ese a tātou tau rumanga mo le marolonga, lo sa nor sus fono mo vai maunga lua o te tāpala o fionga sui malu mo le whaua wino lau saunoanga. Ia, whawhitai lau fionga rei. Whonga le mauta. Ia, whawhitai fwoi lau fionga. Nane fwoi ale. Pai lau tusi ma le tātou ofisa sai fwoi mo le whaasiringa malosi mo nei a fiafi. Lau fionga le whongveta lai ono o lea sa mai fwoi le sa sau noa vole a fionga le sui paremia e sa o le leila o fionga tulanga ia pe ona sau noa ira ia le fionga le sui paremia plans ia lenga review ia a pe o le mele sa au tau atu o aunga o aute o lea wha moe moe le napa ia inga e fausia ia fuafuanga whatausanga ai tu malo ona maila ia ilmtanga luenga ona fesoso ani maila ilmtanga luenga e ta pena whaatasi mali tu malo talosanga I vaenga o lo mo mia ai e tu malo soswani ave la talosanga ave I paanga
o tātou tonus, o le mea nā le sa whai, ia, o le nā voi pai ainga, e lua nei plo ke te tele, sa ma whai o nā, whaatino tu tonu si o mātou, tu mālo le nā vai tau, pe o au tūna, le sa iai, ia, o iei voi la suinga nei vai tau, pe o nā, tātou iai, ia, o le wa mai le mālo, tātou tupe, whaatino ai atina, ia, ai pe o vaenga ia, le leia le whamanino, ia, me sa amatai fo, ia, tātou fufuanga ia, o le saunoanga fo i le whiongan ministau, te whamaruru atu. Sia usoa le wharewaimaunga. I tūlanga lea, ia atonu e le manino, i lau whaafonga, ia se whamtalanga sa avatu. O le sa u tā ua le nāpai ainga. Sa tā ua le tū mālo o le sa o malue ai. O vaimaunga si sifo numera tasi. O le tū mālo o loo e a fia wai le no foa le nei pai ainga. Sa tau le nā vai tau, vai maunga sa sai. Ia peo me ia le leia le whamanino atu pea, ia mo le sira fia. Ia nei tātou whtenai, le maota. Ia lau whionga minister, ele iei se anganga, a lo nei sui, peo le whamtalanga o le sa o fo i ei tua, ma wha ngaso solo mai ai. Ona o le teimi le sa, o le mātou wawhai unga na whai, i le lua orua tasi, out of respect, i lātou sa lātou iai, le te mina whausia, i le fuafuanga lea, ma whalau i loa, i le lua o tasi fitu. Lea out of respect, langa iei nisi, o, tu o le malo, mea nasa whai mai ei loa ia, sui al mato komiti. Ia, mana ia le tonu lea. A o le vā tātou ma le mtanga luenga, le vā tātou ma le malo, e whao ngā o le fono whaavai, vai maunga numera lua. Ele iei se manatu, na o tonu lava si o mātou lio. Le sa mātou whao ngai nai, le komiti o le tū malo, vai maunga numera lua. Ele iei se anganga i le tūlanga lea, au le tū alalo o lo tū atu i lau a whiongan minister. Pe ma whai ona tātou, foi tanga iei lau a whionga, me se foi tātou malo, ia tātou mtanga luenga. Pe ma whai ona sui ia le ingoa. Pe ona watu ai foi se whataita inga. Le ina o se tua lalo ai pule lava lau a whionga ma tātou malo. I le upulea, fono whaavai. Ai pe mawhai ona whaapea. Fono a tina o i tū malo, po komiti a tina o i tū malo. Pe o se tua lalo lea, ai leo iei se anganga te te atu ai foi lau a whionga, o lea le me fina ngalo ai lau a whionga ma tātou malo. Ia, whapena ona whai. Ia, ai, whamalo whawhtai lau a whionga. Ele whonga whatalai, sai foi male. Whionga whatalai. Ia, se tuatua lewa nol te malo, maria whenol sui lo sao no. Ua le, ina ngalo sui lewa mori mai, ua tele. Le mafuanga na lai o na whai ngoa, e polo keti ne le whono whaavai. Ona sa mai o i o le lei po le ali ngoa tau na whai no ei. Ai sea, patoa wha lua lea, o na wha o ngare upu lea, whono whaavai. Tato whono whaavai mo mua, na o mai lea tunu e whautu tō tasi. A matanga le nā, ma le tasiva o na sifuru. Tasi, o na lua tātou tū tō tasi. O le whono whaavai mua le nā, na whaia tātou Constitution le. O le maula al whātua tua i le atua sa mo o tasi ina o tapena na tā upu nei. Le wa sau no sawa. Sa mai wha maunga, e tātou whalangolango i atunu i wafa. A tātou e mai tauna tātou tarusanga i mana o ngā i tū malo. Ni liu lor tō whātou nunga na tā upu nei, whai e tātou. A le sa tātou ve vesi e fo. Wha whena whai. E topu, e taunu. Na loto tele le whai ngā malo, whai a taunu. A le whangana lo na lua la lulu. Whono whawai. O le whatu. Ina i ati nae nuu mai tu malo. O whono whawai lima sutasi. O le amatanga fauna. Ina i ati nae umai tu malo. O le whono whawai na amata ina le Palemene. Ma le whauwhauina o tātou whawai. A leo tātou wonei. E whai whono whawai. Ai tu malo uma. E lima sutasi o le tunu. Mai wo manatu e tau an wha malama lim taupu nei.
Lea ngo ina fotua i mai ele ngoa lea ua mafua ai o na fina ngalo le whainga malo. Fono wha avai an tato wa mata ina whailitu tōtasi. Ma le fono wha avai lalini. Le lau tato woilo. Lea matanga fau le mo le lumanai. Ina ia ua tū le malo le fono wha avai mua mua. Le lau ua wha tū ne le fono wha avai. E ati ina e umai lima su tasi tu malo. O sia usoso ni atu lea. Nei la va usoso ni mai le fionga le rifai pule a leo o vai atu. O le mafuanga le na o ina na sa waile ingoa. Fono wha vai ai tu malo. It's a local government. Hana o tō whaafonga iei. Wa tātou wha vai te o tō le malo saina. E se al federal government. E se local government. Ale ko ke vai provinces ese. E ati na ea le tu malo ia molato. Ya, o mea uma tātou te anga ia la e whai eisi tu malo. A le anganga na o manatu langa o lea e te. Na nau mai lava le tūlanga lea leo o tua lalo atu. O le mafuanga na reino na manatu. Wha ingol tātou ati nai. Fono wha vai, fono wha aloalo. Malo whaftai sau noa lau whionga taitai ore. Malo ia masalo manino le vala lea peo na mamamlama le whionga taitai malo. Wha walu sau noa ngai lau whionga suima. Ia, whaftai lau whionga. Whaftai mo le saunoanga manino e lau whionga taitai o le tātou malo. Ia, la le toi eise manatu e toi watu i lea tā upu. Ia, lau whionga le whongpetalai. O le maitau ina fwoi tu sai mar tātou. I le ngai o inga o lewa ia i le nei vai tau mo le tātou whono whaavai o i tū malo. Mai le lapa ia inga pe sa o le mtawha i o i lava o whono whaavai. Ia o le whausia ia o fuafuanga o ati na e tono nuu mafio anga taitasi tono le tū malo. O le nei pai a inga lau whionga re whompetalai. O lewa maitau ina ua iaia nisi o ngā luenga whaupopo. A tonu e le leifo ia lea tūlanga. O lewa manino mai fo i se whaalau i loa fo i minister se tūlou, minister wa onga manganu. O lea la au mai i whono whaavai komiti o a onga ia ma le one government grants. La whaanga i oi mai la lo le o le tātou whono whaavai. Lau whionga tutonu sio mātou tū malo e wha ia a onga whataitai o lo iai. Tolu a onga tūlanga lua. O tutonu fo e nei tū malo o lo tū ai le kodisi o le tū malo, le kodisi o Vaimonga. Ia, o lo iai fo i mat kodisi o Samoa, ia whapea fo i le tātou University awa, tono nei tu malo. O la o watu foi tātou whainga malo, a me se foi le a whionga minister. O lenga luenga, o le ala whea ngai foi ma le whono whaavai, o se ngā luenga tele. O la o mai tau i le tātou ta iala le iai mo komiti foi o sui o le whono whaavai. Ia, o lo o maua le lātou tutongi. Ia e maua e le fono i le masina, e tasi le fono i le masina. O lau talo atu ono tūlanga ia lewa o iei ngā luenga whaupopo, e iei voi taitonunga. E iei voi nisi o tātou mtanga luenga, nisi o whalaputputonga. O lea whao ngā le channel lea, ia mawhai ei ona o atu tono nuu mawhioanga. Ia ai meise to tono i tū malo. Pe o ngā luenga ia la whea ngai ma le komiti. E nisi sui sa sau noa, e si tongia ale ofisa. Au lau lo nei sui, o te talo atu, e te tau o na si i le tongia ale komiti, o sui o le fono whaavai. O ila tauia, o le ngafa fo i maringa luenga. Lau whionga mai tauina fo i le tātou tāpenanga, a wā fo i le tātou o kalame leo whaanga solo fo i le back to school. O sui ia ia o le tātou komiti. Whaatasi ma sui o le malo, sui o nuu, ia ma sui tamaitai. O la tau ia, o lo o e ao mai ia whaamaumaunga. Ina mawhai ei o na whaatino le tātou whaamoe lea. O lau tu a lalo o lau whionga minister, ia se toi tanga i ane, ina ia si i tia, e mawhai ana si i lunga le totongi po le alauni. Ia o te iloa, o le tasi le masina le fono al komiti.
O la lope lua tolu fafono il masina. Ia pe fea e tai lua ia vai aso mamoa se lanto taui. Ile komiti alia ia ai mai se foi. Ile tai fono. Au fionga so soani un tau. Ia, o lo e whau la vea mai le minsta la o fionga sui mamalu la atua tu leva no le minsta. Ia, whamalo whaftai le sui malu foi le whailo le tūlanga. Mo le sila fia e lau fionga o tiu te lava ia sa whatino komiti o aonga. Ai mo le sila fia e li whapena e ini tongi. Sa ngā lue lava ia tomiti a aonga, ili latu loto whitirifu. A wal tau tua ino a aonga le whanau. Ia alta penanga ngai ta pena tuai. Ile o whapea fo tele singa luenga whatino. I te tono fono whaavai le OTT crunch le se umasau no tuai la fionga le li parmia. O ia li i minista. A le whamoe moe aia. O tato ngā lue whatasi a wale anga iluma. E se taimi. Tuai ilo foi le komiti po le si lima tau sanga. A le taimi nei. Nā hua uman ta pena. Whamalu lua tuai le tūlanga. Umanau titilo ia il komiti. O le tele rawa ngā luenga. O le manau mio ngā lue whatasi a wase manu ia le tūmalo. Mal mau poponga foi le fatino ino me le tu malo. Mal falo Salo mama le manga tu sai o le manga le fionga de minsta. Mana tu le mai le fionga de minsta o ia tu le va. Tai la mo la no la fionga. Ele fonga fetalai. Ele se anga fa pe. Para blave il sa no sui. Ai fa po tu fa mon mole. O ta o sui fa pe o nga amata. Ia male bai manga college. Ia male NUS. Wa onga o mai ia. Lai ave sa o la tupe. Ia onga nei. Ele o anga ia tupe ele o one government grants lea. Il fon fa vai. Na o onga la vale malo. O lai alu fon fa vai. A onga amata ile ai. La sa o la ba onga amata. No winga la ele se anga luenga tele. A to fon fa vai fa yo le one government grant. Baptai. Malo sa no do fionga vista nga ia manatu o manino le vai nga le sa o e sa no nga lo fionga suma man ia fai mai sa no nga to 5 minuto ia malo faftai mole sa no nga foi lo fionga minista wa nga manganu e a tonu se la fai tau o le tulanga foi le o polisi o vai maunga ona e ai foi ia komiti o lo fanga yo e anga isa o la tupe ya la to o ia o le ia sa no anga lo fionga minista o fito i tonu ai tato le tato tu la fono ia pa malo faftai e o le sa o tala no atu ona o le lalo le ploketi al tato malo per tu langa na le sa o tala no ai e se awale mafaena si tia ono nga luenga le la fatino ia ele fono faavai ia ai mo sida fe sa o le leilo sa noanga e lua foi ia au nga foi tulanga lua sio manto komiti ia o le sa ave ai foi lo sui ma komiti wa au te minai sa o foi nai ia e ali vai pule le la to sa ia ai le se tutongi ia o te milan nei a fa pela se mai lalo le fono faavai ia o le ploketi le tanto malo o ina le la nga lulu mai e komiti wa au mo le ma le manuia ia o le whanau. Ia, la o fionga le whonga le mauta. Ia, tari tonu o lava lea, nisi o vaenga. O le sa sauno ai foi to te leo o sui. Ia, ua manino mama lama i foi lau nei tangata. Ia, whaftai tele lau fionga mo le avanoa, anga leile tua, mo wa pere, so i fua lau le lei lau fionga. Ai nane foi le fionga taitai o tatou malo, no fua minista, kapeneta, minista lango ia nei foi tu ia foi le sui taitai ia masui mamaru uma ia o le fono uso o tatou atu no famanuia le tua tawarumanga o lo toe faftai malo faftai tai saunoa le fionga le sui maru le vai maunga lua ia te le foi lo sau o finangalo falia tu sol tatou tu la fono tau faofi lo tala pele avano nisi sui e fia saunoa ia le o mauatu le o foni mal sao o le sui o ale pata i lalo i tupa i lalo ia manuia sao no ia atar fatu i la fionga le fonga le fono aftai mo lo wa no ia mo mona o fatu lo le pau o le malu le nei tu la o le fiafi e fio la o fionga le di Palemene sui Palemene kapeneta maru kapeneta ma
fio fionga minsta lango. Ia, le sua le sunga le taitai o le tua ngai. E pa ia man mamalu o sui su fono le Palemene. Wha ululunga o mtanga ruenga. Ma wha la po pitonga tu maoti. Ia, lau tō whare tō tō. Lolua sa se lua. Mamalu o tupu mai e o lo whaia le whaiva o le tau tua ino le tātou whanusu. A lo whaafitai, a lo le tau tua. Ia, whātara whātu le tapua inga a whawhianga inga i lo tu malo. Sua le sunga le tō ina whaatonu ma le wharitua. Fio le fionga i le sea, ia ma lo wharitua. A fio fionga i pātele, tātou mtanga luenga. Ia, lau sunga ti a kono ma lo wharitua. Pea le ipikopo ma le wharitua. Lau whaafonga tāpuai. O ta māma tina mātua o si o tātou. Tūmalo. Tātou tūmalo o ali patar whale i lalo. Ia lango malo si tū la fono. E lango ele ni tūmalo tū la fono. Ona olona mafuanga. E tangai. I se le lei e ono tangata lau tene. Ma ia ola fia tangata uma. Ma e ule alofa o le atua i le nei a soilona mātanga o fie. Pata se ei me whalana nuai o. E la whalafo o inga. Ma le masaunuanga o le nei aso. O ina ni tu la o po ia e malo fa stai au le faia se tala i tu la fono ia moli fa malo ma fa stai la ofionga il minsta tu so tu la fono malo ia se o le tu langa le ma le aunga ma le autu o le tatou tu la fono le te vai atua uia ma to nei va vai atu le wingo tu la fono. Ia o whainga manino a ina ia mawhai ona so longa le leilo le whaatino ina o le tātou whanga ino tupe ia male to e tali atu ile i whanga ino tupe o polo keti. O le tūlanga i le lau fionga i le tuua le tua lalo i lau fionga i le i minsta. O le tua lalo mua lau fionga o le tātou vaenga fo i lea o le whaatulangana o le a ma le pi. O le tua lalo mua lau fionga pe atu sai ma lau fina ngalo o le a. Mo le sira fia lau fionga. E te le vaenga tupe le whaonga i te mi lea i tātou wafono whaavai. Ai se sila lau fionga. E na o le lima se lau le tupe le ave i le taitai fono o le a. O tala fia ngai. Patua wha awai o leo te mātau i le ia inga la au mai. A wha pe wha le tonu wha ngā ino le tupe. Ia e la vea la te teifono a. Ia e la vea tuai ma te teifono pi. I o le mafu angana e leina batu le tua lalo. Si tangtanga i la wafionga po fe tau i mtal whea ngai te leo se leni le wha ngā. Ia ma le alauni le wha ngā e tātou. E teifono. O le manunga nā lau fionga. O le tūlanga i le anga i lumo le tātou poloketi. Pea na whai atu le leo le nei tu malo. E lango ina man malo si tātou wha moe. Ia se au na mana o mia i le anga i lumo le leio. O si o tātou tu malo e le na o mātou nei tau talatu. Ai e le lei mo le ati nae. O tangata soifua uma o le tumalo. O le isi tu langa lau fionga i le. Ta wala tu lau fionga le fongfitalai. O le tu langa e pe o na maua i le tātou fontanga i le. Tai au na leila. E ua whai lava si tele o tātou o kalame o tātou komiti fo ia i le tātou i le tātou sanga i taimi. Stei mo leo whatu la i ele tu lang. O te ioe mata tonu e eino na mafuanga la o fionga.
Ta wala tu lau fionga. Si tangtanga i le tūlanga lea o le whainga o tātou alauni. O alauni o le tātou nā o le taitai whono, mani sui taitai whono o lo whaatino peo ia alauni. A o le au whai ato o tātou komiti. O tātou komiti taitas. E le o maua ni alauni. Talu lava nā amata mai le tausanga umawai. O whaatūlanga mai a tūlanga ia. E le ai lava se mea o tupu. Talu ai o na ese ia whamatalanga e tu ina mai di komiti. O tele lau komiti. Le elo na mafua ai, le mafua anga le wadi ali mai. O tele li poti e le o whaatino ina. Ia pe o talo atu nā tau ala tu lau fionga le whongfitalai. A o se tūlanga i le whaatino ina o le tūlanga i le tātou se leni ma me whai. Ia, si le fia lau fionga i le Minister. Ia, o lo ieina ia to alia i le neitu malo. Ia, o le tau whamtala le tūlanga, na ua si le fia lau fionga. Ia, ia ise au ngā mo le anga i luma. O le tuatua i lau fionga i whaau teu tanga tatau. Sei tangtanga i nei vaenga ia e lapea i le. Whaatu tūlangana o nei vaenga ia. Nea solonga le lei, o wale anga i luma. O le whamatalanga ia le nei tūmalu. Ia, i re tau whamatala le tūlanga le iai. O au neina o sau tutonu al Palemene le lua a whil pae inga taluai. Sa o teimi whatoa tūlai mai le fast. Sa iena ia whainga na tūlai mai teimi lea. Walu le i tele o mtanga luenga le malu. E lea mana ia. I te mua whatoa tūlai mai i le nofoa le fast. A e latu e whaasino sino e se fōlinga o tangata e tautuaina oe. Ia, wali liu mai nei waitau. Ia, le aua taluai nai wheesesea inga i le tau whamatala nā tūlanga. Ia wato e solonga le leima. Ia la ua solonga le le. Ia ua ese fo ia le tūlanga le wala i e le whastepu wala i. Ia tūlanga nā o le taitununga nā waitau. Ai ole winga le tala. E o mai la le taimini. Wa iei la le swinga. Wai, o le ua. Wa iei se vai fo le tutotas. Ai to e watu fo ila le taimini. Ia wa to e wa fo tūlangana. Wa savalia tu le mtanga luenga. E se le mana i o fōlinga o whaali mai hao. Tu sa mai le amatanga whatu atau e fo tono le Palemene. Ia, o la ta talo le sa whai i le vai tau. Ai whatu atula i mai. I le walauina. O lau te talo ana whai tonu so sem tanga luenga e mau te wheilua. E uru whale mai lo i tonu o whale ne. Ta lai whafou se vai whapati. Ai sa ua oer tanga tau tua i le tunu. Ia pe o la ta itana tua lalo i le. Ia mal mamalu o tātou. Au whainga luenga, kua mtanga luenga ese. Se i tau tuanga ma o tau. E le o lau tau tua. E vai ma lima e ai a sio tātou Palemene. Ioi, pe o le tūlanga nā e leina ina atu. Ai, o tūlanga o le fiafi, ia. E le te leani mana o ngon neitu malola o fionga e fonga fetalai. I e ana i vaenga ia e nana tuatua i lau o fionga. O le tu malole nei na afia tele i le mea fo i leo le tsunami. O umalale ia tele o luu iuta. E o mai teimili nei. Sa whapea fo i ai so soani mai le lapa e inga taluai. Se i o mea lo no foi tangata. E matua i le anga whai a wala. O lo no foi a tangata. O la ta itala na whaftai le o umana tal noi le fionga i Minister. Ai atunu e ise teini. O na maua leo so na wanoa e fio tuai se itanga i tūlanga ia pe o na o leo te tā ua. E amata tuai nai nuu ia se o tu malo o tu whaalalafa. E tau i loto pu e. Ia tūlanga nai ai. Ia ni te iwau se ese ma tūlanga o tātou tūlafonu. Ai au ngā fo te mine e watuina i vahenga ia. Wa le tau te tala noa i tūlanga tau tupe.
Ona ele lava se leni e mai fon whaavai. E whaatino e tūlanga ia. E o mafuanga le leni a watu lau fionga i fong fitalai. Ia, whai welo whaamtalanga. Ia ngan le mai le tua, mauni o manatu. Whamanuia le tua i le fionga i taitai o le tātou malo, ia mare. Malu le. Ka peneta, ia aiale, fono usua Samoa. Ia, whaafitai molo awanoa. Aro, sau no le sui o ale patai tu pai lalo. Alo whaafitai lo fina ngalo whaaria fo le tātou tulafono tau whaofi. Ai le tua se awanoa i se isi sui e fia sau no tu sar tātou tulafono tau whaofi. Ia ono sosoani atu le no fōr tūlanga lea i whalanginga. Ona o leo mau atu. Ia o le alawala aso solo le tele o sau noanga le whalanginga lea. O le taitai fono A, ma le taitai fono P. Ia moro tau sila fia, ele o iai whalanginga i o taitai fono whawai tono o tātou tūlafono tau whaofi. O lo iai lava taitai fono, pole soa taitai fono. O mele talo tuaile no foa, ia whaonga mai pea ia le whaupunga ma whalanginga o taitai fono lo iai. Ia a vese le vaenga lo taitai fono a ma le pi, pe e wha e whauringa mai iai. Ia o le atau iai se whatūlanganga o ai e maualunga o le vaenga le nā. Oi o lea, ia, alo o te tala tu pea lea wanoa, mo se isi sui e fia sao noa le tātou tūlafono tau whaofi, ma le nganga whaaloalo. Ia, leo mau atu, leo atu lai mari sui o Faleata tolu, ia, o lau taimi nei, manu ia lau sao noa. Ia, o te whata alofa i lau fionga al fono, a loo le on sai, a loo le whatau teinga al tātou fono, mai lava le aswana nafi. Atu lou maota Samoa. Au whionga le Palemene. Ministerial longo. Ia, pe fo i nei tū le sua le taitai mani. Nei vaiang whai whionga sui taitai. Ia, wa pe fo i a whionga safwa pito mana pito. A talo fo i ma whamanuia i sui fōua whatau toina. Whionga ia, talenga mutpua. Ia, ele o sese o le uso tuofi. E ria lo e mai, e lava ua, se meu tau iai, ia, e lia vese ka ua me whalainga. Alo fo ele tuofine, ia, tunfono, lea, ia, o lea o leva o maha inga ruenga yasoi. Alo, manu ia lo tule mai. Ia, tu malo, ia, o taltonu e fia atu. Ia, o taltonu rau tu malolo. Ta pena le mo ta au fo nga ruenga ma o nga whanau. Ia, ai, ia, whai se manatu ile. Tu la fono. Ole, haftai lau whionga le mista mo tu la fono. Sa, whaali fina ngalo nei tu. Tu langa whanatinati o le tatu tu la fono. Ia, e moni. Tele tu la fono, mai tu langa whanatinati. Tatu tal noina. E tai i lo los fulu tau sanga nei walu los utasi Palemene. Atua amai lea se tu la fono Atua lava. Ona mitanga luenga fo. E reappeal la se tu la fono. Su iai ngua mitanga luenga. E le whatau waa tu la fono. E ala lea, ala whaina o le o te aia whatia. O le tu la fono. Te tau na whai tu la fono. Tau na esu la fono. Melea. Tanga luenga lea. E ui. Ina o te te e nisio vaianga tu la fono. Ala o ai la whamtalanga. Al tu la fono aia e whafoi ai tupe ia. Tau na whai. Vai ai taimil nei. Al tolu am tanga luenga al malole iai. E over selau milionga. Ana tala le tupe le tau sanga. Tanga luenga waonga. Tanga luenga whanmai. Ea man tanga luenga tupe. Tono winga. Lefto a wha i tanga luenga e. Se dia se lau miliona se tupe avi e na malo i se tau sanga. E le lai titi la. E le lai titi. Mea se tau. Tala whea ngai. Whai se tūla whono le whatonu tonu ai. Whaonga ina o tupe al malo. Tūlanga lea. Tele
le tulafono e ui lava na mai le tulafono le o tene faasolo faatino ngā ia o le foi le mautinoa e lo sui o ini tupe faatino ai fo ele vaven tala no wa le pe ua sa no ngal minister stesi time so fa malu ya you like no winga on left to moin vanga tupe to tong ye ya fa tulanga isi tulanga ole mtanga lo awa pau ya va no ya mai tulafono le o CEO o board e ko yesto steering committee mtanga ta fenga lo nga ye la lole o le PMU il termine pauna a o tele mtanga lo ela ave yai ia ma local governance ia ile tinama tamaitai ma suyunu tal fengai le ofionga se me fi fam la mai le se sui ya malia sui Faleata tolo lo tu lai mai minista tu atu la mano lo ofionga le minista ia faftai tele mo le avano ma ne fo so no nga sui mal o le o ia ta uale tu la fono e fam maluinga ya yulai e sa o lele lava no fingalo mo le sila fia pa sia tu la fono ona fa atino le o fufuanga al malo ta pena al paketi a umon ta pena al paketi ona su ele la ufanga wenga e o ti ya yulai wa amata toale le pulenga le ta ua a mo sila fia ta mine o lo fa atino o fon fa vai ilalo o le fa ka wo man ta pena ina le ka peneta lala na lo so atu ma fa lo faftai malo sa no lo fionga le minista tu atu le no fa wa sa no ngai Faleata tolo sorry kau ta pena le tupe mo vai ngai aftai ua suile ngo o le mtanga luenga o tinam tamaita sa o langa Palemene tau sanga tele ya ai mana ia le ngo le utu wai ainga ai tu fia tala noa va ngor tu la fono le e wa mai momua ia le ola nga ni sui e komiti fatun la le tu tele vo stala ia wa komiti fatino ia mar komiti fa foi ia pe nga kau fa mam na mai al paul me le ki kilo ia komiki fucking al fa ruang fa o fongo ka usang oile il masinga a fa kasing fongo i kongo lo masinga ele ka kia longa komiki ya ula van steering committee ale alu kopi ya uile ya akia ku ngai ya chocho ole pe ona uta u le aso tato fa tan nanga la sunfu ole au ngale na una ya ile malo ia tu watu i tu malo le pule mal faitalia male ya tawe e chilo i lava ya tinae tala fe ngai tonu malato o se fainga paanga au te mo mua i fale i o tu malo wa le o ma u isi tu malo pe ko e sui fale ale i fale pe sia pe mam lama o fale tu malo o fale o asetan malo ina wa vela tu si le mistawa o ngata luai fia fa nga se va ngole a ngai vai tele fa yele fale o le tu malo ava tu le tu si eten le talien ya le la fa aftaia la finau komiti fai pe a tonu e to sa stai milta to fai
E leu sa, lau, anu lato. Anu. Ai o le vaenga lea e fia o esi whamtalanga. Ana ia sa noa ngat palmia. Tana noa, whasoa. E me taunu whai. E mari tula fono. E ai masi sao. Leise input. Ai tu malo. Whiwhiringa komiti ne. Pese el mato fono. Taluai waluatu le te fono. Alang komiti. Ala for komiti ele fainu. Ele manino tu la fono. Ele manino tu la fono. E pule le tai fono. Ele komiti. E fili le tai fono. Lang komiti. A feo ye ele. Pule nga malu alim fai pule. Fai fai nga paanga lea e. Fai ngalo ye. O fionga se me fi fama mlam. Ia, Maria Fenor suyo Faleata tonu le foi fai sau malolonga lo tu lai mai minsta tu atu le no. Tai mo le avanoa. Fa malu lo fo ile sui malu. Ona le fai ma. Pasala ve la usaunoanga. O le ua e ta ua ia falelisi. Ma o le sile ai tu malo e sel matango fiel tu lai mai le taimi o tona. Le alava mati o mai mato vai atu ala tatia mai le falelisi. I au tafole. Falele fon fa vai au tafole le aonga. Vi ele atua i le ata mai vo il to ina nei. Ai o le fisiringi o isi fon fa vai. Ia o lo iai le tu langa o lo tapena il mtanga luenga. Ona iai nisi o tu malo. Sa fa atino lo la tonga luenga. Fau fale luno fanua o fai pule sa tu lai mai. Ina ua tu lai mai le paia inga nemu fai ina. O le ala na ua mai sa o la totusi. E sa ni to e o atus fon fa vai faulia. I fanua ia ma ele ia o lo fausia ia fon fa vai. Ia o le ta pena il mtanga luenga. Le ala ua me il fon fa vai si tu langa e toi ngalulu e fa atino ele la to fa fo. Alo ngalulu e mtanga luenga fa atino tiu tem fai. A me se fo il tu la fonu. E ala le toi mai inu o aseta. Iam to e pei mail se lenio le fainga malo. O le lua o le komiti. Ia le fo sa no le fionga le sui malu. O le komiti. Ia sa o le lava. O na lava e tu watu. E faita lia. Le tai fono e tofi e lan komiti. A e so a lava le pule. E so a lava le pule ma ona nu. Io e. E o matou. O lo tofi lava matai ta ua isi nu. I tono mato komiti. E whape nā fo i olo i ai tonu ma le sui o nuu, i le pune nuu, ma le sui tamaita. Ma o nā, o lo whao ngā malo e ui mai ai le leo o tato whainga nu. Ia e ese foi, o ta maa ia matina, ma whanau, o sui umo le tu malo, pauna se tu alalo, e leo whapeo tau fiofia i se ainga po se si a whainga. Whainga wha vai tō fia ina o komiti, le ai. Nā lava tu watu le manoa i le tai fono. E tofi elang komiti. Ai fua lava i e tangata alo e ton. Pau popo e malpule nuu, malsuta mai tai o sui nu. E ona atoa leo le fono whawai. Malwhalo alo. Malo whaftai lo whiunga le mista, manatu manino le vaenga. Ia, whiunga le mista, sa ia le tato nunga si. Tau mai ale, ia whaftai fu, ia honga fu ili. Tali mai. E toe whasao, e toe sosoni, e toe fu ili whiunga le mista. Ma naia. Ha, ma naia. Whafonga mai le tunu whasoa. E o le tau tano tu la fono. Tau whiunga mista. E leo tono tu la fono le melea. O hinga la whamtalanga. O le kei fongo ala e iron hai talia. Leo sa ngok ni so suyo ni tu. Ai fiwe so kei fongo. Fiwe kofi au. Fiwe o iai. Ai sea. Le wino ni malo si anga tono tu la fono. E leo iai fa so i leo whiunga. Mai maa ue pean fa pea mai. Suyo komiti. Fatonu, Famalu atu fongetalai sa kati atu e pule ngali fai pule. Mai maue. O lo toi tu lai mai minsta, fau la ver minsta la ufionga sui malu tu lai mai sa no. Ona le mau atu tala sui. O lai mana o savali atu tai fono ya teia, manu. Ai fa ngata. Savali le sunga le fai pule manu e o ile fale fon fa vai. E fa ngofia ina so le pule. Wa pe ono mau atu disi foi o tama.
O le whapea mai, wa fiu e whaatali fono, le taitai fono. E alu atu i o fono la mana o ei. A se whainga le leila. Tara no le lei. Sa vali la o fionga ma le tato no pe whapea o le whainga na te mana oi. So le pule. Ma le whalolo. Aro whaftai. Salo manino le vai. Waila ye le wei. Arung Fa wa sa noanga vai mo to. Arung jonga le la. Si ya fai pule si i kau langi. Si malu. Ale ko fa longo. Sa vali ye. Ile fai ngi fai fa vai i upole ngu ngai. A fai fa vai ar ko ngu upor ko ele. O upole fi angangi fai kongo. Ma ko lim fai pule mo ko ngu. Sa vali mai i. Ele fongo lim fai pule. Sa we fai kala. Le amia ko ngu le amia le pule. Fionga le Pala ia fio mai kele me fai inga pa loka ko Maria Fenor finangalo Faleata tolu lo fa ula ver tai tai malo tu le vanor tai tai malo fio parlia apa tu ina ia maua le file mua le whafonga mai ele tunu. Atu inga saunoanga ni, ele maua sta to. Ai se ali mai I le te I whainga whaavai al malo. Ele wa fe ni mer pule nga maruari, fai pule tu mau, fono le tonu, fai to upu whanu. Am ta upu re whal malo, eu tau whina ngalo mali. Awa tofilo le malo, te fono. Ui tau te anga iei. Pe a whai, tau te whia manui al mele tatau whai atu ai. Awa whini ni ai upu. E tau mai tau mai sa moe le awa, whainga whaavai al malo. A ngai pule mamaruari, fai pule. Le kau ke kau whai fufuru mel ngā. E kongo nga lenga ko pisa ngi malmelen Faasaleleaga. O le momori mai e Faleaga ma fau le pule mamaruari im fai pule. E le o alo I el malo fai nganu. Di im fai pule. E le ngona la na. E te mana e tu lau niu I lunga lau fia tangata. E te le vai le mea nga I el mea soa lau pule el manui o le tu malo. Mea malo. Fai ngā vai el malo. E al mea la vale le fonsa no mai le sien le la. Ya, o manatu. Taun wha mamalama, la ngau I le loatu ai pel wha loa tau lea. E le awa whainga wha vai ala malo. Pure mamalu harim whai pule. Hale utato vai. No isi whai pule no wha ingalan tēnei. Whau whono wha vai lunga o latu whanua. Al mela utupu. Wama muso e atu whono wha vai ae. Toi whai me lunga o latu whanua. Whono wha vai alo tu malo. Ti ngana tua ia leanga. O lau whanua, tala e au tupe. Lan mela I. Sao loto. O le alme kupu ia ke kaya o kere koe fai pule. O ai fai pule uma mai whao ngan mele langon mea nu. E peo le ngangan nala o fionga le whangstelai. E iai e whalele, iai e mai tau. Langa o le sau al whaolo a tau o lea. O le lea mana ia. E fono whaavae, ma whainga whaavae le malo. Pule mamaru ari fai pule. Lai whaafonga le pule mamaru ari fai pule. Ana lea mana ia. E watu tangata o isi nuu pule to fono whaavae. Alan mela iei. Lai filo I foava, ma ilo I fo tangata le nuu. E tau a vea fono whaavae. Siau toi whaamana matu le mana ngang whaaloar. Malo whaftai rau fionga le. Tau malo, ia, manatu fo leu a whaafonga mai ia. Po whea tosi lau ti, ia le malo si o le pule anga lim whai pule. Ia ma le fono whaavae winga le tura fono nei. Tula mai rau fionga whalea tōna whaol saunga. Al mea mua. Ele fia tangasa se tangata. Ele fia tangata se tangata. Yoi. Ale whao mga ia nga sa ngua ngafi. Ia whamuinga. E fionga tu fia. O soat pule. O soat pule. O leo tala no atu I. O mea ia kala ngoi kai whamsingonga mkala ngoi. Ka kofongo. Mea ia kula fongo I mea ko. Kula fongo le I. Feo ia il pule. Arifai pule kula fongo. Feo ia. Ese mea. A fai kaulu nga whawhiko kula fongo. Whamai ako mga asfile. Tau no whamanino lea tūlanga. Whamalmore lau a fionga. Ia. Olo tula mai ministerial tula fono tula melo fionga ministerial tat foi tauli. Ai sila nel tula fono. Nai manino ana ia Atua tonu tula fono le governance. Wali mfai pule no suita mai ta. Nai manino pau alta penanga. O le si Atua mai tula fono. Tu Atua tonu ele i torkea. O na lava e fa malu le tula fono. Ia li mata mai tai. O le tu malo. Ele o fa pela o isi swinga e lau fingalo. Pau lea fai malu o faiva. Fai malia mai o faiva le.
Fe mare atu, ma fa alu. Ya, o le la ku fa mam la ma tu Tula mai la fonga te tai malo. La fono le fa mam la ma te mini, wana le pu lenga la vole authority. Le si tu la fono le muli mai, o tu la fono le Village Fono Act. Tauni ai, le la mai. Mai tonu ana mele te atunga luai. Te ngana na tu fa ta si enu tanga ruenga le utaua. O le tanga ruenga o ainga. Pui ela me tonu le to te atunga lumai. Nana no vai atu. E to mali. Whenga wha vai wa watu le malo whiri. Whiri te te whono na. Le mātou te tāra sanga tuai. O ifo e so le pule male. A tato ol tu langa to whātu tu mamau. I re whātu la whono, tu la whono Samoa. That's common sense. Awa mana e while muro tu malo, alwe wha while muro tu malo. Le whono tu alalo le fionga tupu fia. E lewa o ia le la ngā ruenga whai whātasi manu le lewa. Aya, e le tau whātu la whono a tau a hoa i atu. He longa tu le pule mawadua, li mwhai pule niftoa whai lea. Tu la whono le muri ma le Village Fono Act. Tiri ai me le tau tsau no mai. E pui ai le pule mawadua, li mwhai pule. Malo whaftai o whionga te tai malo, ia. Dai, tula e mai le, taluai. Tua tula wanoa vai maunga. Mono whiwhiri au le, tai te whono. Whai whono nu. A pēr mai le, ali e nu uma. Yala, o la kou i e komiki. Lau mai lo mai ngā. Ia, mangai, amai. E sa tala. O lea la sa iel tai tonu ngai whape ngā tau sangi. Ewi lea. Ia, lau se ese. Lau se e lora i kai whongo. Ia. Mali ea. O alu atu. Tā whai le. Lau tusi lea ho i sa ngo ia ili. Ia le whionga Ministerial. O la tu loa. Lo taimi. Sa ngo mai loa leo le tai te whono. Ia, whafkai la le pule wai whio mai. Anga ia wai whio mai o le sui makua whio molo whi ngalo hui mi mea. Ala amaka kako interview. Amaka amaka ko le sunga le ia ka urole swafo le si. Tano. Ngala sa ta fia ilo. O fa malie lo le ia. Wai la whionga te whono mal malo komiti. O sau au lo tali fa lo fintar tu wala wat. Nanga ile si video to. Ai, mo fa lo ile sa ko interview e faia. Ki e ko finanga. Ai o to, o mengen fai puli. Ia, se ko ho fo yen ko lo le tingan me. O ma fi fide tu malo. Ale la mai sa o ile so ne o fa tai ile tu le o mai sa o ai. Ile tu la fono la tala na faia. Ole mea moni. O tau. Ele faia o tau sei unga o matou. O tau na le fautua i lunga i kapeneta. I filifili le la tau. Lona winga. O la fali, to e taalo o tau. E lunga la isa vangoa mako ki malo e. Te ala lea. Amia kola o aven mako kausanga i kai. Namsino. Vai ka kaunga isa me mo ki sulu iai. Te ale mau e matou le. Ia te te whono. Ia lea whafonga Samoa. Ole man. Ia, whafonga. Tulai mai la whionga le Ministerial whawila vea. Malie Faleata tolu. Tua tula wano le Ministerial Samoa. Whailo le tūlanga. Le lavala o manino e le interview. Ma le fo o manino. Sa avela na tusi e tau fia i le poroketi. Ai mo le sila fia. Aua nei taia whaatasi le tai whono. Malau whaipuli. E se laval mtanga luenga. E se fai pule le tu lai mai ai. No fa tu foi awal le taia fatas. No tu fa pe ai o tu lava fai pule. Tai fono ia le ai. Na lava uman fa ilo atu. O le Palemene o tato uma fai pule le mai ai. Al tai fono. Nga luenga le tanga luenga le lo fatino. E tofi la ma tu tai fono. E ma fai ona fai no fie ona fai el nga luenga. Malelei, ma mautu wai, malelei e manuia i tu malo. Ia, si tu alalo na watu i lau a whionga, ma le whalo alo. Malo whaftai, ia, onsai mai ile, onsai tai si maa Faleata tolu lo tu lai marita tai malo. Ia oi. E re tu au no ina mtau pulea. No ta pa le panel na whaia le interview.
O le ale tusi ale ala na avatu I tonu I. Ta si ala ino le upu. O a o le fai pule, tofi au fata te whana. Au whianga le whangwhtelai. O mana fai ngā whaavae o atu e tāra sanga le leila wala o mea. Alaha mele fai. Mele ta o le atui whainga whaavae le malo leo fai atu. Nā leo pole tō tai i le runga o whamtalanga. Upenga u whaafonga I lalangi. Hoi nge ka maiki. Hoi nge ka maiki laura lango. Ala me tupul mena. Le mena ta o le fau malo I whainga al malo. Le tau whai whapulpula atu nei. Ha le wangina le fiafil nei. E te mana o la tūr whina ngalo le malo. E whai me ko ke maa ngau ai. Mena ta o le fau malo. This is treason. Pure treason. E tau fō atu nei. O lau tau te I whainga whaavai. O le whai atu le malo. Whai interview. Ho le leie. Tu lau lava. E la lau lava na o le atu nu. O lau la lango e ringa kako loa. Ma fau faunga na le tua lalo atu. O mai lalo. O mai lalo militino ma le atu no. Au atau te ma fau o kou iao. Ala le lau whianga le whangwhtelai. Le wo whai atu. Kuku mai lalo. O mai lalo kako whianga I lalo I. Au whianga le whangwhtelai. Sao mo rau whianga te tai. Ia. O manei ian whato e sel sui Faasaleleaga I kere mga ia. E kere sau lalo. Malia le sui mamalu. Ese mea. Malia sui mamalu o Faleata. Ese mea. Kou whaoso Faasaleleaga whai upu wanei. O ile mol melea. O I fola whai se mele lei moli kumalola. O kong whaosoa. Kou a maila kungu e whaleanga mpapor kia mea. Wala. E o mai ko filau le mwhai upu ia kia umal Palemene kari melea. O kou ia. O kongi whai mele pekesa, wala, oe ko kasi, kele upu. Lalau sa ngonga whai. Se I longa sui le meo soe le life couple, mia lauri. Wangi. Can you do it? Ia nga, malo lo le leila ia. E pe umi. Ia o lau atala nana. E uma leo langa le nei, o e feta vale ia I. Uma. Uma patina, ma lepe me te aviai. Bawa sina noa. Ia, se on sai mea le sui o salenga se I whai atu ngā ruenga no fōa. Ia e sosoani atu fōri tātou ngā ruenga le nei a fiafi. Sa ia iare manatu no fōa. Ia e solonga le lei tātou ngā ruenga. E sosoani atu Faleata tolu. Langa lewa e se e le vaenga o le filifili o teitai fono. A lewa umana e saunoa. Na e la tua na e fio tua molo fina ngalo le interview ina oi o le ala tonu le pe o langa langa I mota a faila e te sau no I tai fono ia ese la wala na mau I tai fono I sa interview langa la fa fonga Samoa a fai o lo fina ngalo le na e fio tua ma e I lo fina ngalo au tasi le tauna interview oi le ala tonu ana ma le ano liu le langa langa I mota ma le ala tau tu lalo ma ia le fio ngar tai o malo fa pele Ministerial o tu la fon so soni atu no fo alo ese ia male vaenga sa no se si vanga e manui ai le ma so fina ngalo ngai langa lewa e tau tino e tele fina ngalo interview oi ala wa sa no manino al tem de le fo la fa mau hen sa tato mot lo no winga e ese la le vaenga na fili ai oi le ala wa mai tali mtanga luenga ele interview na oi ono o lo lava fina ngalo melea fa tu atu no fo se ese lo fina ngalo male vaenga ai sa no se si vaenga ia se on sai mai lava lo ia fa la vea la fionga ile ali pa le sui parmia tu la mai fionga sui parmia aftai ai le fiafi male even fa on se Palemene na ngalwen fa ileso e volongona o tua sofa pene e o mai ai le la langi ale alo mana ia tatu fono o fono talai e ai le mea te whaalongo so ai so ia alo nei le malanga malo tala awala ia pe fai foi fono Palemene ma talu sanga fionga fai pule ile tu langa o me fie Faasaleleaga
O le fesili ne masani o te whaalongo ai. Sa uno e teite ure tuanga i nga vaita. Au a mea fai pule nei fai. Eu ai tono le Palemene, tal sanga i computer, me va pena. O le tala le nā. O a mea fai pule nei fai. O le winga tonu leo le tātou miliona. Miliona, le ati nā le atunu. O le ngā aluenga le nā, al malo. I le se ngā aluenga le nā fai pule. O le fai pule, tu lou. Tātou Palemene. Me le sau no el teitei fono, ngā aluenga le nā malo. Aisa, ai alofa. Ai alofa i fai pule. Te fai pule. Ya, wapi wa vele le fai o le awala, le fai o le talingalu, le fai o le au. E le to sau ai Palemene. O nao, o la fonga ia sa ia ina vai tau. O fai pule le lei o la tu finangalo. E o na ia ina fiafi. Peitai, o leo wa lua ngia, ya, mai li tape nanga sa ia la tau sanga, la tau sanga. Sa, a private entity. Ia ona na le paulo le mea sa mawhain vai ai. I le ini tangata whai ngā luenga le malo i tu tonu i tu malo. Le sa vai lewa no e whaatua la tu private entity. I nei whai ngā lu tu soso tau au. Tele le sona. I risi tu malo e. Umar palota, tu faltusi. I an sau noe. Tofi mai tangata e. Mai fono le Palemene, pai te wai. Mai le fono whawai ma le komiti. O atu la so e whai talo mua. Nei ma se ta pena mai se talo mua lau whiong whautala. Eisa, o loo iai whaatasi titania. Ma le saito. La foi le lewa. A vei lewa noa le. Tei te fono. Tofi mai i la tau. Ue la lango wha moi o le malo. Le winga lea. E leo seisi tu. Ai ono loua whausia le fina ngalo le teleo. Whai pule. Le latu lea mta whai oio. Whai o le awala o le whai o le. Lea e whai oio na le malo. Whai whale aonga, whai mea uma, whai lea tinae. Eo, ati hae te mau ainga. Ngā luenga lana malo. Eo, e leo te ngā luenga lana whai tu lou. Le tua lalo au mai, ngā luenga malo. E leo te whai whai se ilunga e. Sili mai se sili awala. Awa ole nei, o loo wha sol solo. Ai se au wha le tonu a tātou awala. I peo se tam whai atu lea, ni na nau tele mai le te fono, ma le tūla fono. Ia au ia. Ia e. Fatino ngā ruanga le whionga Palemene ma le whainga maha. Whionga le. Maro whaftai lo whionga i le sui Palemene. Ia, o le ma watu tūla i mai Faleata tasi o le ase se me fi whasao po se me fi whamamalama. Fi whamamalama ina ia manino. E a ngā ilan sao no. Mai na whionga i le di Palemene. E a ngā ilan sao no anga ngā i whea leo. O leo te vatso whamatalanga. Nei te ua whamau maunga al Palemene. Ia sao no anga al Palemene. O lea anga i mai ia lea i pūne. Le ai, e te tau ngai. Malia le sui. O mātou ia na whaosoa. Na whaosoa ia. Mena le manu ia. Whawhonga mai o mātou tu maro. E le eise me whapena whai e le chapipi. Mau te whaosoa le tumalo le Faasaleleaga me le o te talo tuai finanga malie pe fa na ve se ia fa ko fa momong malie le sui le o le finanga ele o anga ila la sa no anga ile sui le sa no ni le te talo tu Palemene ina ia wa le fa mo talo tu le fionga fa pule fo ia sina i futu tau ti file mo al me le te talo tuai pe fa na ve se langa le la fa mau nei fa pena mato fa oso ina le tumalo Faasaleleaga le sa matou whapenana whai le ia tau to mai whai ele sa whai unga whangwhitalai tu mai lau whionga le Palemene Io e le tau alo swafa lau whionga le tupia whanguina e ati lo tila upenga te whai lai o whena whai ele whono lea o aisa i ele whono ana na o le whamau maunga na ana o lava Faasaleleaga whai mai lato Faasaleleaga mai sesi mea he tali o mena le tau fai soala pule a fena fai ele fono fai oi petesa e na lai no tau o mele o le mela le tau fa lo tau ma fa o so le tu no e to fa maria le lava sa o la upu fai fer fono na nai le ma fu le pisa fai tai petesa
Ma ono whanga tu tonu na sa tātou ia. Ia, maria sui o leo wa whai atu whai unga no whoa. Maria maile a fo le sui o Faleata tolu, whau ma mai lau sao noanga o mai alu tai. Ai, ngai whonga whono. O le atu raftai teli. Ha maro, on sa il tātou, ano. Ha maro lu, atu esi atu pea whai ua. Le tau tamali, is whamtalanga, lau whawhonganga. Ha maro lu, nai tu, lau whionga Palemene, ma nai tu. Ea taimi tātou tamu whai e whaali o tātou manatu. Ia, si de fo ia, tātou tala e whaupunga, e le tau on tātou whaia. E whamaro lu o tuai, mwhatu esi atu, nai tu, au tailo whionga Ministerial mo le tulafono, ia o lava fo ilea, taunga, whaftai. Malo whaftai, tai sao noa se upua le atunu, a tafi manino ale vai mai atu maunga. Se ilama au le alia, malo whaftai, lau whato whala inga. Nene yaso, malo sao noa, Faleata tolu. Ia, o lo mau alawa le avanoa, se sui e sao noa, a warta tu tulafono tau whaofi. Ia, o lea ua maa watu, o lea ua tula i maila fionga i le sui Ministerial, ia o whamasnonga, mtulanga tau whamasnonga. Sa nganga tō, sao noa ia. Whaftai atu i lau fionga le konga whtalai moro ua manoa. Manatu o leo wa mai au tātou mua ispili le alofa ma le anga le leo le atua nei asu. E whaelangona i o pa ia ma mamalu o Samoa la le to e o yeis whamtalanga le sui usfono. O pa ia e le avea ma mamalu e le vaea. O le maa whatua ngalu wa umauna ta oto e leifo i se poto na tito i furia. Au nei a fiafi. E mumoli atu le ngang whamalo ma le ngang whaftai la ua fionga i le pongo whtalai. Mo le whafoifoina o le tātou whonu. Mo le atu foila ngang whaftai la ua fionga i le Palemene, sui Palemene, le ngata i leo Ministerial, sui Ministerial. Mo le atu foila ngang whaftai le sui taitai o le tuangai, ma sui malu uma o le tātou Palemene nei a fiafi. Peta iana ia sa nofonofo ama whalongolongo nei sui usfono au. Pe whaasoa i fo le tō wha ma le whautanga le tātou mauta nei. A wā le tātou tū la whono o lau vivilu ina ia whanati a wā se manuia o lo tātou atunu. O lo o tali mau mai. E i o tātou whaiva lo filima ma le whaasoa soa ina o tamawa ingo Samoa. O le taimi whapene ana pō la wa fionga le whongwhitalai. E matautia le mea no wo iai lo utu malo. E tāle sifulu ana pō, au tala noa le mātou vaenga. Tātou malo o lo se i wha uma tai au tu whanga o tātou se leni. E tai ani. O te o mai lo whale vai ane le pau o le manu. Wa matua mumu a tolo umua ulu malo wala whau i kisi alo matua, vali lo ngutu alo matua lo utu malo. O le saua le olo matua e tala lana se leni kisi lo mau. Kisi lo wala whau. E lo manatu. Walava le tau mai e te au. Le malie a to toa lo utu malo. I fuafuanga whaata oto a tatu whainga malo. Le ala foi la leo le whalongolongo atu tatu tu la fono lea. O te whapea tuai la wafionga le Ministerial ngai al tu la fono. Wa matua lango ina nei sui usfono ma le matou tu malo sa ngang toru. Le tu la fono wa whaata oto nei lau a fono a wase manui o Samoa. Matina e o tātou tu malo. Mo le sila fia la wafionga le whongwhitalai. O lo unu le si malo tu malo le si tu malo e tau ni eli. Ai sila la wa fionga le whongwhitalai ma le malu le mauta. O le maketi i funga lai e tumutumu i tangata o lo tu malo. Ati na e se o mai le aso. O le mea lea e matua se lau pasenge langolango ino le tu la fong.
Ai tau na whātātia atu la wawhenga le ministao eli. E ei le mātua tina e wa uma na whātātia matala noa ina o lo utu malo. A o le taimi e whaalau tele ina i wale lava ele o lo utu malo sa ngangturu. Alo whangia wha matu umai se lua se lau po o lunga atu fo. Se ele o le malo. Ina ia whaalau tele le tina o lo utu malo manua maua lo ua vanoa. A le tūlanga o le tātou tūlafono le fiafi nei, ia nau o whai atu whaleo ina se langona fo nei tū malo. Ua lango ina le tūlanga o le tātou tūlafono tau whaofi o atina e o tū malo. Malo ua nganga whaaloalo. Whamanuia tele le atua nei a fiafi, la ua fionga i le fong fitalai o le maota, ia e mai se fo i la ua fionga i le Palemene o le taitai o le malo. Ia masui usifono malu uma le tātou maota nei a fiafi se ufua mai a manuia. Malo whaafitai sa nganga tolu, tele u whaamanuianga le po ana po, malo whaafitai, tu sa e saunoanga matango fie, ia olo o whaafongafonga mai se o i tū malo, malo tā pena, olo maua lawa lewa noi se isi sui, fia saunoa tu la fono tau whaofi, olo umamia nei, marangang whaaloa. Fionga, ia o le mana tu atu o le wa fōu marisa o le fionga al minister langolango, na tānga ruenga whātoanga, whainga whaiva, pa lauli tolu, tulai mai sa unor tulafon. Paftai lau fionga i le pongfitalai, mula wanoa le nei tu malo, se e moli fo i sao, a oni langona, ia awa le tulafono, o lea ua i luma o le lau afono o le Palemene. O talitonu foi ua vela le fala. Ua alua foi le nei asu. Ai mamoli atu whaafitai lau fionga i lau lava pale. Le whaafoeina o le tatu fontanga. Ia o te talitonu. La le tue o osa matu whaamtalanga. Ipa ia mama malu. O le whaafonga ma le Tupua inga Samoa. Lava matutoe, to o sa whaapea. O na o lato pai pa ia ma malu o le atunu. A wape mato te o iai, pele ai. Ia e le mawhai o na mato whaapopo pe to ese. Ia ni iota o le. Pa ia ma malu o Samoa. Ale nei fiafi. Ia, e toe whaafelo i atu. O ia mama malu o le whanu uso Samoa. I lau fionga le taitai o le malo. Lau fionga le sui Palemene. Ministerial kapeneta. Ai tainane minister langolango. Le fionga le sui taitai o le tuangai. Sui mamalu o le nai tu. O le mota nei. Pia pai foi se leo, se Tupua inga. Paululunga, mtanga luenga le malo, mfala putonga, tu maoti le malo. Suya pulenga o mtanga luenga mpulenga. O mfayo no tatu fatasi le neia fiafi. E moli mawina foi. Ia fa ua wina o felafo inga tu saio le tu lafono uai. Te lau lau afono nei. Ai fai se manatu. O fionga le fong talai. Na o lo fia pa ila vai lo tu malo. Pa ia wa fa sina masali lo mayava. Leva ya sa fale te taua. Ia maupu ya oe palau di o le pule. Pa malo Tupua. Ai fa pa yatu. I te pa ia le nofo o whawhiangai ngā fia i te tonu o le tu malo. Ia a tainane tupu mai. Le whalu Upolu. Ia male loa loa o le tu malo. Whale tua matausi. Sao au. E mua o na mamoli atu le nganga whaatai le fionga le minister. Sa tapena ina mai le tulafono le nei.
Ia mai se fo il mtanga luenga. Lo fisilio pulenga. Vaenga whapofautua tula fono. Ia a tainane i lato uma sa whapea o na ngā lulu e tā pena mai le tātou tula fono. O na mai tau atu e leo se ngā luenga whaingofie. Mori fwoi whaftai la fionga i le taitai o le malo. Fionga i le li Palemene. Sui Palemene ma le kapeneta. I le nei tā penanga. O mafuai o na tātou fono. Ia awale tula fono. E le au ese fwoi se tau fio palaudi. Talitonu alawa mai le whatuatuanga o le tumalo. Mamoli e lo latu sui so matou manatu. E tu sai o le tula fono le nei. E mua. Te iau pa i le tula fono. E iai vaenga tau o le tula fono. E pei fwoi o na laudi li wina le teimi o sola o le nei asu. Tūlanga tā ua le tūla whono le nei. O te whaftai, ua whai le tūla whono le nei, a ua mātou pale mai, me se le nei sui e whau mai tonu o le Palemene. Ai ua vea whai au mataitai whono, o le mātou whono whawai. Ina ia mawhai, o na whaatūla whono ina, tai ala, le lima taitai ina ai, le polkalame le poloketi. Ai mai se le whao ngā tatawino tupe al malo. Tūlanga mua. O te whaftai le tūla whono. O na ua e le tō whā. E iai le malo si anga o le mtanga luenga, pole pūlenga. E tau fia ai le whao ngā ino. O tupe mai te tonu o le polkalame. Pe ai ni tūlanga o mai tauina ua le tonu ai mata iala o le poloketi. E le nā tia i whatua la vai. Tau whianga whongtalai man mamalu o le Palemene. O le isi nei tū malo o le tonu o le luas fulfitu leo lo tō laulau. E le amaya le lipoti. Ka malu rua tuai lo whianga Ministerial. Mai se whai le mtanga luenga. Ai o leo ngā leo le tūla whono leo. Na ia wawe, o na whaise whaai unga le pūlenga. Ina ia aua ne i te le se a whaina, o se, mai se lava tūlanga. I le whaau ngā ina tatau, o tupe ale malo. I le tūlai mai, i le whaatūlanga ina mai o le tatou poloketi. E mamoli al whaftai. I le tātou malo, tai o le malo ma le kapeneta. Ona o awa noa fau ia o whaopopo i lunga o le tātou au whai ngā luenga. E le ngata e lua awa noa. Ai o awa noa e te le tongi. Whaopopo i awa noa tuai sa iai. O te whaftai a fwoi o leo si. La tātou se leni. Pe a whapea e o atu i le talo le tupe. O le tausanga lua ono lua fitu. O leo la mwhai o na au le 2 miliona. Mo ngai o i tu malo. E le nei tu malo. Ia lava se leni e tua ia iatina. Au leo ua iei le tūla whono. E di mataita ina ai le whaatūla ngana. O le whao ngā tatau o se leni. Ua whao matu mai e le malo. E atina e ai tū malo. O te whaftai a fōi le malo. O no tūlanga ia ua iai. Ua whaase e mai i whono whawai. A tātou sui anu ma sui ta maita.
Se vaenga tāua lea. Ono taritonu. Ole au lava o le fono whaavai, te tonu e tūmalo. Ina ia mawhai, ona tapu vai tasi ai au o nanga malo. O loo whaapea ona whaamatuu atu I tua I tūmalo. O te whaafitai fo I le whai unga. O lea ua mawhai ona whai. I mea ia o komiti o aonga. Taritonu wa te le whaama maa venga. I mātua. Ia e meise a inga. Ona o lea ua sui ia whainga whaavai. E whaasua ai se leni. O loo whaapea ona whaamatuu atu e le malo. Whasoa no ai I aonga. Ano ia tūlanga tā ua o le tūlafono le nei e le mawhai ona wā ili atu. Ai se manatu. O te whawhetai ai le tūlafono ne le salo tea nei e le mamau atu nei. Ia le upule o le fono whaavai. Pia whaifo I se tautalanga leanga sa au tā pena iai a lana le sa tausau noa iai sui mamalu I se teime le I mawai atu nei. Ai whawhetai. O lea ua whaatūlafono ina I le vaenga tolu. I dona vaenga mua I te tonu o le tūlafono. Pei on sau noa la fionga I le li Palemene. O le fono whaavai lea sa mua. O le fono whaavai a Samoa. O le fono whaavai lea. Sa whina wina ai. O tātou saolotonga mai pūlenga whaakolone. O le fono whaavai foi lea. Sa wha tūlanga mai ai. I pele pesite. Sa mafu ai le tātou tūtotas. Ma tātou wanga ai mai ai. Tu atu leo le ono sfulu tolu tausanga. Sa iei le fono whaavai lea. Al fesili. O ai sa iei le fono whaavai lea. O sa utali iei. O le fono whaavai lea Samoa Atua. Sa iei to uli o le atunu. Sa iei a inga. Sa iai tu mua mapule. Sa iai whaawhiangainga. I lātou uma. Sa o lātou tūwhatas. E whina wina. Le tātou mau ina I o tātou sa o loto mai pūlenga whaakolone. E le whaingo fie. Ai o te taritonu. O mea tā ua sa iai te tonu ole. O le fono whaavai le nei. Nā lai ona mau popo le mau o le atunu. Ono le loto nu. O le loto ngā tas. Sa sofo I le pule. Ma sa mau le whaatutua. Vaenga ia. O le ano Faleata. O le fono whaavai lea Samoa. O mo ngā ua whatau nuu I le tūlafono le nei. Ona o lea ua mai le upule o le fono whaavai. Whaavai ai le polo ketire nei tonu I tūmalo. Mai le fono whaavai a Samoa. I fono whaavai I tūmalo I 5 futas lea ua tatu iai. O le tatalo a Palaudi. Lau fionga talai ma le mamalu al mot. Ono sfultolu tausanga talu ono tātou tūtotas. O maua le tātou tūtotas. Ono le fono whaavai a Samoa. O le ua o le taimi o tātou e ati na e ratunu.
Atina e tu malo. Atina e ainga. Atina e kalesia. Leo wa iyo tātou whono whaavai tonu i tu malo. Au lau talo. Au mai le tō whaa. Ma le wha utautanga. Au mai le wha tutua. Ma au mai le loto ngā tasitasi o le whono whaavai le atunu. Sa whau ai lo tātou malo. Ma lo tātou tūtua tasi. E ano whale ai le. Whono whaavai ai tu malo. O leo wai ai uma. Tūlanga i lao te lenga. O pa ia mama malu o le tu malo. I to tonu o whono whaavai ne. O lau whoi mai tau. I lau tūlai mai i le tofi whaipule o le tu malo. O leo ngā leo whono whaavai ia. O toi mau popo ai tu malo. Tele tu malo, pe o le nei tu malo. O atu ai polkiki moa ia whainu. A ua le toe o mai. Sea toe o mai e toe soa le pule whaali tu malo. Le ala ua amata i le taimire nei. O le mato i tu malo. Na umalo le whai ngā whiliwhilinga le atunu. Umalo a polkiki. Taimire nei. O whono whaavai umatangata. Lango umale tu malo. A au toe mai tau fo ile. Whai unga le malo. I tai whono so whaatas. E rea ia se senga. Ma le tō whana whau ai le. Le whono whaavai a Samoa. Lea Samoa ai le au so whaatasi o le malo. Paule se senga e te lele model sa amata i tātou le politiko model sa whai le whono whaavai a mata le atunu. Ina ia maua le tātou sa o tonga mai pūlenga koloni. Le model le waiai o le whono whaavai e atina. O le moli pōle nā autoutua āma o mātou mātua. O le wheau le nā o lai fusia i te tonu o le whono whaavai. A Samoa. O le wheau foile nā. E tātou te whaau au. E tātou whono whaavai le nei. O le au ngāla le nā o le tūla whono le nei lau. Te tiro iai. Wa o i. E whaatonu tonu wholau ai. Ngā luenga le malo. Au le sini au tu. I ati naai tu malo. E peo sa mātou manatu le alau whionga le whungtalai. Nā no mātou sosoani atu. E nei a fiafu. Moli atu lo mātou sao i le tūla whono le nei. Ae. Le tū malo le nei. E lango le tūla whono. Whatailo sa mātou leo. O mawoi sa manatu. Walo whatu i lau whionga. E leo a o se fōma. A leo te tilo atu. Pea wa tau ngase le nufoa. A pera malo lon sa. Le whaingofie. Le whaingofie o whaiva. Saimi o si le tai. Saimi whau o malu le tai. Ai wha malo i lau whionga. Wha malo vai lau whionga i le i Palemene. Sui Palemene. Ministerial cabinet. A mecha lau sunga le filufi. Lo whionga le minister. E eile tūla whono le nei. Pa malo ta pena. Ia, le tū malo. Ia. Pa malo ta pua. Toi au tai au. Ona mai aloa lea. Ona tufaina le tatu. Back to school. O leo wa inei lo tatu i tū malo i tū mua nei. Ia o tai au ona wha mai a lea. Ia, e mo i ele i engia u kisi pei o le sui lea sa umatu nei. Ia au te iloa i fōlinga o lo tū malo. Lea nganga whaafitai i le tua. Whaamanuianga ua maua. E le se whaamanuianga sa mau so.
E pe ole nganga le na lo fiong fung talai. Fa manuia mai le tua le ne fiafi. Stay mi tatou te fai wai. Fa malo voi faftai. Tau fionga i. Pulasilio tanga luenga ma fala potpotonga le malo. O tatou mafuta le ne fiafi. Fa malo foi lo fionga le foi lutus. O le fono awao. Ma lo so atau ma le mamalu i lo ofisa. Ia ai ni manuia tutoe. Ia mai ma le nei sui. Ia manuia fontanga. Ma lo faftai sa no palau di tolu. Lo fionga minsta lango mtanga luenga fatoanga mfainga faiva. Lo sao ta ua foi e tu salta tu la fono tau faofi. Ia lo mawalava minute mo sei sui e fia sao noa. Tu atu leva noa. Ia matai watu fatutu ngatan maot. Ia o e manatu no foa. Ia o fa ngase ne yaso mai lava de taiao. Se o mai fole nei taimi o le fiafi. Na e lo le manatu no foa. Ia o le si uile o ngā luenga ne yaso. A lo le on sa. No le au tau no mai tatu taimi manava e fa marulu atua i sau noanga tatu maota. A maua isi tatu wa vanoa le tatu wa sofono e so ai e fa wai au tau sau noanga. Ai u faftai le on sa ili ne yaso malo le usofono. Mo di foi fa malo i sui mamalu sa sau noa le ne yaso. A lo ta pena. A lo sau noa. Wa ni ngā ruenga mwhai on tatu whai le ne yaso. Ia whai lea ma vi inga o le tātou atua. Mana tua o tatau o na tātou whaisa tātou malolonga. Wa nisi ngā luenga o tatoi, tāro sia le lofa o le atua i le aso a tai au. Whaftai atu tau Tapua inga ma whaurulunga o mtanga luenga, whalapo tonga tu maoti o le tātou malo, o lo tātou whatasi pēr i taiminei. Whaonga ngase lava o no le tapo i o whaiva o lau Palemene ma le malo, whamalo atu le onsai. Samoa ma lau whafonga Tapua i mai, malo whaftai mo lau tatalo ma le Tapua inga, ua manui ai whaiva o lau Palemene le nei aso. Lo whangia le atua i a whai ngā malo longa le nei a fiafi. Anga le lei le li i le afio atu, le tātou maota le nei a fiafi. A tātou te lei toropo, o te tārsanga atu le suis fono mo palau li lua, se e saunia se te tālo e whaiwa le tātou fono. Tātou tālo. O api le uli whaiwa o lo Palemene le nei aso mai lawa le tai au si o mai le nei Tupua. Whapeina foi fe au ma whaiwa sa fe ngai ma lo watunu. I pānoa ese i le uta ma le tai o sa e ma sifu. Ngā ruenga i le malo, company, ma business, e kāre sia, ma le tau wāti na e tono nu mafioanga mai. Mātou te le i tuua o le nei mamalu, mātou te awhi atu lava e whafo i atu le vi inga o le whawhetai o le whamanu ma le whanitanga i la ufio. O lo ngang pa ia sa whai ma malosi whatupu malosi, au alo whaiva lau Palemene le nei aso. O lo ngang pa ia sa e taito rua ma e fiso soani e te whamanatu e te whangangana ina. Wana ne ai le nei aso i whaiva whatino, so i mamaru ne. Ai ale whafonga Tapua i o Samoa. I leo so mātou malosi e leo so mātou iloa o mātou taritonu. Le alofa siri ese leo la o fio e aui ma ta ui ai o watunu o Samoa. Whawhetai le Tapua inga, na yo mātou a inga o mātua, o i tū mālo o nuu ma le atunu. A o aro whaiva le Palemene le nei aso mai lava le tai au, se o le nei fiafi. Siri le mātou whawhetai no Iesu Keriso lo mātou lima lo mātou whaola o le na tau o lunga ni ngā luenga le lei umai lunga le sa tauro, ia ma ngalo i mātou le whanau o sala. A ta ape le nei mamalu le fola wala. O mua ma muli lo wanganga he manui ai.
Taunu manuia I ainga o le viinga e fo iatu I lo suafa. O mātou te talo mo lo file mu. Ia tu mau le file mu o la o fio ilunga o te tai. I mātou o filifilia o rupe na wha ia mai le fuifui e lo o tunu. E fili tānganga le tō wha e lau li liu leuta. Wa se manuia o Samoa. Aua nei ai filoa fina ngalo ma o mātou manatu e le li o le lalo langi mana au. Ia fetutu na imuniao ma toe sa sa le fafao. Wa le manuia o Samoa o lo whaatari tari mai. A tau te talo anga le lei le fonga fitalai. Anga le lei le tai o le malo ma le whainga malo. Anga le lei sui ma malu uma o le nei mauta. Malu mai le po ma ona whainga ta. Tō whawhalo wa tunu uma o mātou malolo. A ia fuina I mātou li afu lau telo lo walofa tunua la whai whaiva. Fou mai mo le aso fou ataia. Tā pasa ina e lo wanganga e manuia ai. Wha pale mai lo walofa. Wha mangalo I o mātou si se ma o mātou leang. Awa o mai la o fio I o mātou loa le tā ua o le ola wha mangalo atu. Ia wha mangalo ina mai o mātou si se. Wha manuia le tā pua inga Samoa. Ma i o na ao se i o iona I. Yesu whaola wala toi te talo. Amen. Malo whaftai lo fionga le Ministerial lango. Tu sa o tātou tau sanga mo lia. O te whasisi latu wa torpo nei tau rumanga ar whono au whai tula whono se iau lia le aso whono atai au. I le tula iwa tau sfono. Natural Samoa water, the taste of nature. Unwind your busy day with a cup of royalty. Royalty, complete satisfaction with every sip.